Já, komið sæl, kæra áhorfendur. Við erum mættir hérna, Ingvar Þór Jónsson heiti ég og með mér er Björn Eva Karlsson og við ætlum að lýsa hérna Green Diamond Invitational. Heldur betur spennandi viðregnir framundan á glæsilegu hraðskakmóti sem að haldið hérna í, tilkomum miklu húsi á Kríunesi. Bara heimahúsi hérna. Já. Við erum hérna. Það er forstjóri fyrirtækis. Nánast í kjallaranum. Já. Þetta er forstjóri fyrirtækisins Sigurður Bragi Guðmundsson sem að átta hús hérna á Kríunesi og við erum í kjallaranum og keppendur á efstu hæð. Við erum með 10 af sterkustu skákmönnum landsins. Já. Á þessum móti. Mjög sterkur keppendalisti og þar er farabrótið náttúrulega fyrirvændi Íslandsmeistarinn en stiga þessar skákmann landsins, Vigni Vatnar Stefánsson. Heldur betur. Sem að flestir eiga nú von á ætti að sigra en hann er einmitt með lægsta stuðlinn á lengjunni sem er sérstaklega ásamt Green Diamond einn af styttrarari mótsins. Einmitt, Green Diamond Kaldi og David Jones. David Jones sem við erum bara að stilla hérna falla upp sem að er að styrkja mótsaldið. Vignir er sá sem að menn telja líklegast, langlíklegastan held ég. En hann mun fá harða samkeppni frá öðrum sterkum meisturum í dag. Já, við erum með stórmeistara af mörgum kynslóðum. Heltust reyndar tveir úr lestinni hérna á lokakaflanum en við erum samt með tvær góðsannir í íslensku skáklífi. Jóhann Hjartarson og Helgi Ólafsson. Það eru menn sem að gefa ekkert eftir þó þau séu að nálgast 70-aldurinn. Nei, Jóhann er einmitt talinn næstíklegasti sigurvegari mótsins en hann er ríkjandi Íslandsmeistari í hraðskák. Það er rétt. Átti frábært Íslandsmót í hraðskák núna í desember síðastliðnum þar sem hann, sýndi. Ég fékk hann ekki 12 og 13. Alveg ótrúlegur árangur sko. Minnir að Vignir hafa fengið 11 og 13 en það bara döði ekki til. Já, en Jóhann verður alveg örugglega harður í dag. Já. En svo erum við með fleiri stórmeistara. Já, við erum með, tvo svona sem eru svona nærri minni kynslóð. Það er Helgi Áss Grétarsson og Hannes Lífar Stefánsson. Heldur betur. Sem eru svona, í metnir, í 4. og 5. sæti eftir, svo í stríði með hans, gamle kallunum. Já, einmitt. Helgi Áss, og hann er fæddur 77, Hannes Lífar 72. Við erum með fleiri stórmeistara. Bragi Þorfinnsson er meðal keppenda ásamt bróður sínum með alþjóðlega meistaranum Birni Þorfinnsssyni. Já. Svo er Íslandsmeistarinn hérna meðal neðstu keppenda á stigum. Íslandsmeistarinn í kappskák Hilmi Freyr Heimisson alþjóðlega meistari. Og svo erum við með 2 grjótharða fítimeistara, Örn Leó og Magnús Örn, sem eru menn sem eru alltaf mjög harðir í hraðskák og geta unnið hvert sem er á góðum degi. Já, Örn Leó komst í undanúrslit ekki alls fyrir lengur og svo kallari legkokkmótari sem að Vigni Vatnar hélt. Magnús Örn komst í undanúrslit á öðru móti sem að Chess After Dark hélt. Kannski rétt að minnast á það, Chess After Dark er náttúrulega mótshaldarinn. Að sjálfsögðu, já. En þetta eru allt saman, þetta er hópur af frábærum skákmönnum með mismunandi eiginleika en þetta eru allt grjótharðir hraðskákmenn. Við eigum framundan frábæran dag þar sem þessi menn mætast. Þetta er algjör veisla. Já, við skal fara yfir hvernig fyrirkomulagið er að þetta er svo 10 keppendur og við byrjum á að það teflarinn allir við alla. Það kallast það einsku round robin. Einmitt. 9 umferðir og að þeim 9 umferðar loknum að þá fáum við 4 efstu og þau fara í svona Final Four, 4 fræknu og svo fáum við úrslit. Og það er skemmtilegt fyrirkomulag á úrslitunum að menn geta valið sér andstæðinga. Þeir sem eru efstur byrjar að velja andstæðing þannig að menn geta ráðið rauninni andstæðingunum í undanúrslitunum. Svo fara þeir í úrslit. Og heyrist að það sé svona verið að opna móti hjá okkur. Já, og mér sýnist við vera að byrja þér á fyrsta borði. Það er Vigni Vatnar með hvítt. Já, hér er greinilega búið að leika svona heiðursleiknum á fyrsta borði. Já. Daníel 2, Daníel 4. Það var að Sigurður Bragi sem að lék fyrsta leikinn fyrir Vigni Vatnar gegn Jóhanni Hjartarsyni. Við fáum í rauninni bara aðalviðræðum strax. Ótrúlegt við þetta. Þetta er alveg magnað. En sko málið er það að Vigni Vatnar og Jóhann eru taldir meðal sigurstranglegustu, í rauninni sigurstranglegustu keppendurnir. Þeir mæta strax í fyrstu umferð. Samt sem áður, það eru 9 umferðir í mótinu, getur allt gerst.
þannig að þessi skák þó hún sé telt hérna strax, hún er ekki að fara að ráða neinum úrslitum strax. Nei. En þetta er samt gæti orðið svona. Þetta mun setja tónin hérna. Já, setja tónin, gæti verið preview af einhverju sem fáum eftir. Einmitt. Akkurat. Hver veit. En glöggir ánægt að taka kannski eftir því Ingvar að við erum hérna með aukt sæti á milli okkar. Já. Og við eigum von á góðum gestum hérna til okkar á eftir. Já, leynigestur svona. Já, leynigestur á eftir, já. Annarlegar sperrligossi sem verður gaman að fá. En já, nú skákin bara komin af stað í alvöru. D4 var fyrsti leikurinn en nú, já, hann verður hafið tablið. Vignir hefur hvítt. Og það er bók og undirskvörn, já. Bók og undirskvörn. Jóhann vel skólaður og reyndur í hérna. Þessum bók og undirskvörn, umsöndarsku. Einmitt. Þeir teflaði þetta hratt, Vignir hrókar og ef maður rétt þá er talið mjög sterkt hérna fyrir hvítan að leika snemma A3 en Vignir velur hérna en að leika hérna drottning D3 sem stiður við E4 framrásuna og riddarinn fyrir jafnvel á D2 reitin. Svartur og 8 föndra hérna svolítið á svörtu reitunum. Já, en við ætlum að fá hérna fyrsta gestin til okkar, Ingvar, og meðan við erum að fylgjast með fyrstu leikjunum hérna og við ætlum að bjóða velkomin Sigurður Bragi Guðmundsson, forstjóri Green Diamond. Gjörðu svo vel, Sigurður Bragi, fáið sæti hérna fjárhundur. Velkomin til okkar. Takk fyrir. Gjörðu svo vel. Þetta er komið að stað. Já, hvernig líst þér á þetta? Ég segi eins og Jón Gnarr, ég hef séð þessa stöð áður. Já, einmitt. Þetta er ekki allt sem þú þekkst, strákar. Sigurður Bragi, við meðan til með svona fyrir hönd skákhreyfingarinnar þakka þér fyrir þetta framtak að styðja við að halda svona glæsilegan viðburð með sterkustu skákmönnum landsins. Nú þakka þér fyrir, ánægjan er mín. Þetta er þetta fyrirtæki Green Diamond sem að þú leiðir og ef þú myndir kannski segja okkur svona í örfáum orðum hvað stendur Green Diamond fyrir? Hvað gerir þetta fyrirtæki? Green Diamond er með skóverksmiðju í Kína. Þannig er að það er búið til 10 miljardar para skóm á ári í heiminum. Þar af uppundir helmingur í svoköldu Guangdong svæði í Kína. Við erum staddir í Guangdong í Jungsang og öll þessi frægu brönd eins og Timberland, Coleman, Clarks, Echo, þeir eiga enga verksmiðjur, þeir hins vegar bara láta hanna fyrir sig skófatna og síðan láta kínversk fyrirtæki bjóða í hvað getur boðið best og þá sendum við okkar vöru þangað. Við erum að framleiða sóla, bæði innsóla og átsóla. Innsóla erum við framleiða eiginlega flesta innsóla fyrir Timberland og síðan erum við með átsóla sem með þessa Green Diamond tækni sem svona anti-slip, anti-slip með demöntum í svona til þess að menn renni síður. Þannig að þetta er okkar business. Já. Og hvað kemur til að Green Diamond styrkir skákviðburða að þessu tagi? Já, sonur minn Birkir Karl hefur verið viðlóðandi skák mjög lengi og þannig að ég hef fylgst með skákmótum og hérna mér hefur fundist mætti gera meira fyrir skákíþróttina og vildi leggja mitt lóð á vogaskálarnar og það verður senst og sér, ég nefndi þessa hugmyndu Birki og þeir sem þekkja Birki vita það maður má ekki missa svona orð út úr sér þá er það orðið viðburður sko. Já. Þetta kannski á skápmót, nei, gefið tökum við þetta skápmót. Já, næsta sem hann færi bara tékkin. Já. Það er svoleiðis. Já. Þetta er algjörlega frábært framtak og við bara, eins og ég segi, fyrir hönd skákhreyfingarinnar þökkum fyrir þetta að koma þessum móti. Já. Nú þakka ykkur kærlega fyrir. Skemmtilega aðstæða henni í heimahúsið. Já. Algjörlega frábært. Og ég vil líka þakka ykkur sem komið að, ég gerði mér ekki grein fyrir hvað þetta er mikil vinna í svona beinni útsendingu. Ég meina þið voru hérna fram á kvöld í gærkvöldi og svo núna, þetta er mikið umstang og ég ætla bara að þakka ykkur öllu fyrir frábært framtak og góða vinnu. Já, okkar ánægjan. Já, kæra áhorfendur, við þökkum Sigurði Braga kærlega fyrir komuna. Hann leiðir Green Diamond sem að styrkir þetta mót glæsilega og styður við þessa frábæra veislu sem framundan er. En við erum að fylgjast með skák Vignis og Jóhanns og Ingvar, hvað er að gerast þetta? Já, er það að hugsa svona mikið eða hvað er að gerast? A5? Já, það verður sem að Vignis er búin að hugsa sig í nánast 1 mínútu hérna og já, maður kannski bara spyr sig, er tæknin eitthvað að stríða okkur eða er Vignir í þungum þöngum hérna? Við erum náttúrulega með tímamörkin 4+2 Já. Í stað
Nei, byrju, það annar góður gestur. Hver mættur hér? Margir að veltaði fyrir sér hver þessi margumtalaði leynigestur er. Það er Leifur Þorsteinsson og Chess After Dark mættu til ykkar. Velkomin Leifur, gaman að sjá þig. Takk. Gaman að vera komin hérna til ykkar. Hvernig líst þér á þetta? Herri, þetta nú held ég bara með, þó ég segi sjálf frá flottustu móti sem hafa verið haldin á Íslandi. Ég svo ánægður með umgjöruna hérna og svo mikið af góðu fólki sem búið að vera snúast í kringum þetta og bara leiðilegt að þetta sé invitational því að umgjörun hérna og fylgjast með því sem er búið að stilla upp er bara, ég hef aldrei séð svona. Frábært. Þarna sjáum við á í nærmynd og staðan uppfærð. Já. Vignir kom með rittarna sinna á E7 og... Tæknin eitthvað strýtt okkur hana. Já, við björgum því, en hvað er Vignir að gera? Hann er að vinna skiptaminn hann að Jóhanni sýnist mér. Samt, sko, já. Og Jóhann er að gefast upp. Það er annars skiptaminn í hafið og... Já, tveirskiptamunur. Takk. Já. Og Jóhann gefst upp, Vignir byrjar að krafti. Já, kannski ekki skemmtilegt að byrja á að fá svart á Vigni í fyrsta skák. Nei, Hanna kemur þetta? Vignir tók sér sæti og sagði Jóhann, já, þetta er besti skákmaður Íslands sem ég er að mæta hérna. Vignir sagði, já, rólu, ég er nú næst bestur. Já, gagkvæm virðing, já, einmitt. Að Jóhann er náttúrulega á þeim stalli að menn beygja sig og bukta fyrir honum, menn bera mikla virðingu fyrir honum og öllum hans afrekum. Vorum við ekki með aðra skákarna? Já, við skulum sjá hvort við getum skiptið yfir í aðra skák hérna. Vignir byrjar að krafti, hann er búinn að vera duglegur að æfa sig upp á síðkastið. Við eigum að hafa Helga og Hannes á öðru borði, þeir eru ennþá að tefla. Ok, Helgi Ólafsson hvítt, Hannes Lífar svart. Og spurningin er þessi, hvað gerist núna ef að hvítur hirðir þetta peð á Bjarni Sjö sem hann gerir? Já. Alltaf onni á Rónja B2 á móti. Sjáum tíman, já, Helgi með mjög byrja tíma. Ég ætlaði að minnast að það, já, við erum að tefla hérna 4-2. Það er svona, almennt séð eru hraðskamót með 3+2. Já. Sem er svona aðeins hraðara, mínútan skiptir svolítið máli. Hún svona hægir tempóið aðeins. Hún gerir það. Já, 4-2 gefur mönnum smá meira sigurum. Og Helgi er búinn að vinna peð núna. Það fer hann að peða þar, en... Spurning hvort að Hannes hafi einhverja pressu á F2-peð. Hann má ekki færa drottninguna í sóknuna því að hrókurinn á E8 er uppnámið, þannig að fer með hann á B8 tvöfaldar. Hann hefur smá bæti fyrir peðið, það ekki einhver. Jú. Hvað finnst þér, Leifur? Já, hrókurinn upp á annarri ritaröðinni, það er alltaf eitthvað. Og ef hann getur fært drottninguna og sett smá pressu á F2. Einmitt. En... Já, Helgi reynir að loka búðinni þarna á síluninu, þá tapar hann peðinu A3. Þetta var kannski... Einmitt. Er Helgi kannski reyna bara að sleppa út í jafntefli núna? Já, þetta virðist vera í jafnvægi. Biskup D5 býður uppskipt á Það biskup. er reyna að skipta bara upp á öllu. En þetta er áhugavert það sem þú nefndi Ingvar með tíman. Helgi með betri tíma, hann er með mínútu betri tíma á klukkunni og það er það sem að mér finnst ofta einkenna þessa, skulum við segja, eldri kynslóð skákmanna. Jóhann, Helgi, Hannes og fleiri eru mjög oft með betri tíma og nú er Hannes endar í þeirri stöðu að vera með Já, þeir eru ágjörlega sami verri tíma, já þeir eru bara sami í jafntefli, já, ok, biskup D5 jafnteflisboð. En þeir eru ótrúlega góður í þessu að halda góðu tímatempói á klukkunni, Jóhann og Helgi sérstaklega finnst mér. Og þannig erum við með, sáum við hérna Hilmi Frey og Helga Ás, fjær okkur að kljást. Og við höfum orðað í undirbúningi mótsins að það væri gaman að vera að fá menn eins og Helga Ás að borðinu hérna vegna þess að það er svona maður sem kemur alltaf með mikla orku að skákborðinu. Ertu ekki sammála því, Ingvar? Jú, algjörlega sko. Og þetta er stað. Jú, þetta er stað. Þau eru bara 17. leik Já, og báður eiginlega við það að falla. Já. Þeir hafa telt mjög flókna byrjun og þeir eru báðir mjög tæpar á tíma og Hilmir var að drepa hann á B6. Hilmir hvítt. Já, ég held að það var að vinna manni, það var skákinu 1-2 hana. Hann drap á D4, fórnaði drottningunni og drap tilbaka og nú er Hilmir að drepa á A7, þetta er mjög áhugaverð staða. Mér sýnist Helgi kannski geta drepið og hrókað til þess að stoppa hvítan í að fá sér drottningu. Og hens og hróknum á A8, er þetta ekki betra svartan? Hann er peði yfir og peðið á A7 er ekki að fara langt allavega. Hann leikur kannski C5 núna og fyrir svo með hrókin á þetta. Með tempo hérna. Setur rittarinn á B5. Já. Nei, menna hrókur A8 er að koma. Hrókur A8 að verra leika, annars far hvítur sér drottningu. Ég hugsa að Helgi sé að taka þessa skák, sko. Já, B6 getur leikur núna. Og svo bara að vinna þetta peð. Já, F6, B6, peði fellur. Þetta er... Og Hilmir með engan tíma.
Ég veit að margir sem hefur trúið Hilmi, hann kemist áfram í 4 manna úrslit og auðvitað ein skák er svo sem segir ekki neitt, en ég veit að voru margir að leika sér á lengjunni að setja á Hilmi. Sko Helgi er 2 peðum yfir og engin sérstök pressa þannig, mér finnst Hvítur vera með smá sprikl bara núna. Já, best að falla sprikl, Hvítur er sjálfu veikur í borðinu. Já, og Helgi leikur svona momentum, leikur Kongur FC, H5 og stórmeistaraleikir, fyrirbyggjandi aðgerðir. Sko nú Þetta er svolítið klukkubarningur núna. Já, nú er þetta bara spurningum tíman og Hrókurinn er komin að aðræður hann að Leifur hrifin af því. Já, ég veit það. Og Biskup D5, þetta klára dæmi. Hann hóttar ekki bara til að bara getur, það er mát, hann er bara getur. Takk fyrir þokkar. Já, ekki alveg mát, en svona. Já, ég meina Hrókur D tilbaka. Hrókur tilbaka. Já, það er bara mát. Það er enda mát. Þetta var rétt hjá mér, Ólafur. Þetta er glæsileg byrjun hjá Helga Ás og hann kannski setur smá strik í reikningina því að eins og Ingvar sagði, ég veit að voru margir sem voru spenntir á lengjunni fyrir Hilmi Freyr, ríkjandi Íslandsmeistari í kappskák. Já. Ef öllum skákum er lokið þá væri forvitnilegt að skoða byrjunna á þessari. Ef að kannski reyna að fara tilbaka. Já. Ég veit að þetta var Evans Bragð, ég þótti sjá það, Evans Bragð gegn ítölskuleik og ég man nú eftir því bara frá því að ég var barn þegar Helgi Ás var að kljást við Evans Bragð. Já. Og hann er góður í því að éta peð og hanga á því og verjast. Þetta er einanskaplega sem að Kasparov gerir líka frægt á sínum tíma. Var það ekki einvið móti svona short, hefur maður rétt. Mitt og móti Anand. Já. Aðalega móti Anand. Þetta er ekki intuitífu leikur. Nei. Þetta er ekki á innsæðin. Þetta er svona leikur og veist hvað þetta gera. Já. Það nota ekki mikið tíma og þetta er greinlega gamla reynslan að glíma þetta afbreiði virðist vera að gefa gott hérna. Þetta er allt sem að þekkt, við sjáum að tíminn í Helga er ennþá yfir 3 mínútum þarna en hugsa sig aðeins þarna, en já, svartur Biskup Parrik, við getur alltaf tekið á hann með aftur svo sem. Hugmyndin er það bara að fara sig á C6 með Ég er rauninni drottning D7 er bara til þess að valda F7-reitin og ef að drottningin hefði farið á E7 fyrir framan kónginn þá kemur oft Biskup A3 til að ángra drottninguna. Þess vegna er drottning D7 nákvæmari. Helgi er alveg með þetta upp á 10 sko. Já, og hann nær þannig að Biskup E7 setur riddarann af því annars er Biskup hans bara fallinn. Hilmir reyndi að tróða þessum inn á undan að taka á F5 en það kom reyndar þetta bara C3. Þetta var kannski akkurat það sem kom inn í skákina og hérna má hann ekki taka C3 út af Biskup D4 væntanlega. Það fellur. Þannig að Helgi hefur náð að leysa stöðuna svolítið taktist þarna. Og svo drottning D4 er mjög smekkleg taktík til þess að skipta upp á drottningum og vinna 1 peð til viðbótar. Þannig að við sáum restina með skilst að önnurum fyrir sig jafnvel bara að byrja hjá okkur. Já. Þar ætlum við að vera með Björn og Vigni. Þeir eru klárir í bátana, ekki satt? Tæknimenn, já. Björn Þorfinsson hvítt, Vigni Vatnar svart og Ingvar Þór, það er ákveðin saga svona bak við þessa 2. Já, og hún er svolítið fallið, eða ekki? Já, sko hún er hefst eiginlega, líklega árið 2008 líklega. 2008, þegar Vignir er svona 5 ára. Já, það er 2003, já, það passar. Þá er Vignir að tefla á, ef ég maður rétt, sumarmóti Fjölnis og Björn Þorfinsson er meðal áhorfenda og sér hennar litla pjakk. Já. Og þykir sjá einhverja hæfileika og tekur hann svona undir sinn vendavæng það er þess bara verið rétt og Vignir sótti fjölmarga engatíma hjá Birni í framhaldinu og the rest is history sko. The rest is history. Herru, já, Björn fyrir þarna í London systemið í staðin fyrir það sem hann tefla venjulega sem er kallum oft Pyramidan eða Trompowski. Vignir kom í veg fyrir það með öðrum leik sínum H6 sem er nú kannski svona smá sprellleikur. Já, sprell sko. Smá sprellleikur að stoppa það sem að Bjössi vildi gera en drottning Bjössi setur press á B-töpið, Leifur á hvítur á valdapið eða fórnaði? Fyrst hann leikur valdleiknum þá á hann að gera það. Þér var bjarga skori nú snörin hérna á ögur stundu. En það er nú reyndar alveg möguleiki að leika bæði riddara C3 og jafnvel riddari. Já, ég veit að Birkir hefði leikið riddari C3 sko. Já. En ok, Björn teflir þetta varfærnislega valdapeði með drottning C1 en hugmyndin er biskupinn fyrir á D3 og riddarinn á D2 og hann rókar og hvítastaðan nokkuð traust. Ég veit að Vignir hefur enga trú á því sem að Bjössi er að gera þannig að þetta er svona smá sálræn barátta hérna á milli þeirra. Ætli Bjössi hafi trú á því samt, sjálfur? Bjössi hefur alltaf trú á öllu sem hann gerir.
En sko þeir teldu skák núna nýlega á Íslandsmótinu í kappskák sem haldið var í Garðabæ og þar var Björn með hvítt og Vignir vann Björn svona frekar auðveldlega eftir smá svona mistök hjá Birni í svipari stöðu. Ég veit það að Bjössi vill hefna fyrir það sko. Það er alveg pottitt. Biskup D7 er hókurinn að leiðin á C8 og það er press eftir C-línunni. Þetta verður allt saman sést áður. Vignir er bara að fara að hróka stutt. Já, þetta er nokkuð svona þekkt stöðutýpa. Já, það sem manni finnst alltaf óþægilegt fyrir hvítan í svona stöðum er að hafa drottningun á C1 í skotlínu hróksins á C8. Já. Maður fer að sjá fyrir sér ýmsa möguleika fyrir svartan til að nýta sér það. Eins og er Svo er hún líka bara fyrir hrókunum svolítið sko. Já. Hún er ekki vel staðsett þarna sko. Hérna gæti Vignir til dæmis dreipið á D4 og þá verður hvítur að skjóta inn í að taka á C6 og hérna getur við nýtt leppurinn sem við tölum Einmitt, hann að sjá þess að taktík. Hann gerir það og Bjössi verður að taka á C6 og þá hugsa ég að hann taki með biskup. Já. Hvítur leikur reitur á D4 og hann vil skipta upp á hvítur biskup og leikur biskup B5. Já, einmitt. Og það er nú staða sem ætti að vera svörtum nokkuð í haga. Allavega getum við sagt að svartur sé búin að jafna. Hann drepur þetta svona. Hann drepur. Hvað er með í pókarinu? Bara biskup E3? Biskup E3, já. Heldur það lúmst. Já, og biskup C5 og þá getur hann tekið með peðinu. Eða hvað? Það er samt ekkert alveg ljóst. Nei. Þetta er svona típist. Já, þetta er Bjössi. Það er svona, maður kemur, Vignir kemur og segir, herri, þú mátt ekki gera þetta út af þessu. En Björn leitar alltaf leið til að gera eitthvað samt, sko. Það er skemmtilegur þessu leiti. Þannig að hann kann vel við að augra örlögunum einhvern veginn. Já, líður vel í tvísýnu. Já, hann er gaman að því sko. Fer út fyrir boxi, tekur sénsanna líka. Já, og ekki bara í skák heldur í lífinu sjálfur. Já, veistu það? Já, veist það. Nýjasta hérna, það sem hann að brasa er að fara Kaíró. Til Kaíró? Já, einmitt. Félag okkur Ómar Salama. Akkurat. Sem einhvers konar svona fararstjóri eða skemmtanastjóri og menn hafa verið að skjóta á hana hvort það Hátt í Bjössi. Skipulagður maður eins og hann eigi að vera í þessu hlutverki. Já, mér skilst að hann sem nú með gott fólk sé eftir hans og tröst í... Mér skilst að máur hans, Júli hefði. Já. Við sjáum skipulagning. Þannig að hann geti bara einbeitt sér að því að gera það sem hann gerir best. Það er að vera skemmtilegur. Já. Ég er að treysta það að Júli hefði sé mjög skipulagður. Því að Bjössi er frábæri að hann fara að vera í sín hlutverki sem er að vera skemmtilegur sko. En ok, ég sem svona frakkapervert. Frönskuður. Þú ert það bara. Þá var ég mjög hrifinn að ná að skipta upp á hvíturöldubiskupum með þessi peð þarna sem er eiginlega svona svipa og í franskuður. Já, það sem áttu við Ingvar er að hvítur er með sín aðalpeð á svörtum reitum og ef hann missir hvíturöldubiskupin þá missir hann tökin á hvíturreitunum. Og þú hefur mjög gaman að ég hnoða mönnunum á hvíturreiti í framhaldinu. Allt rétt. Við þekkjumst aðeins við Ingvar. Hann leikur drottning D1, hann ætlar að drefa með rittara á D3 og það er nú þekkt í þessum struktúr að rittarinn stendur vel á D3 reitnum. Losnar undan hrókslínunni. Já, drottningin komin undan hróknum og það var svolítið erfitt til drottninguna í skotlínunni. Sjáum tíman hjá keppendum, hann er mjög jafn. Björn hann er lunginn hraðskákmaður, hann heldur góðu tempói. Rittarinn er oft stendur vel hérna á D3 í þessum þetta er kallað Karlsbad peðastruktúr. Heldur betur. Hann hefur tök á ýmsum reitum, C5 reitnum, hann hefur auga með B4 reitnum, en nú þarf hann að fara eitthvað. Já, nú breytti Vignir svolítið stöðutípuna með að taka með peði, fær núna þennan D5 reit, en það er kannski aðeins að lifa af einhverja hótanir á Kongsvæng. Hann þarf aðeins að hafa í huga ef hann fær rittarinn af F6 reitnum, þá getur Björn fórnað á H6 og það er uppnað með peði á F7 reitnum. D5, allan að setja drottningun á D5? Annarkvort drottning D5 eða jafnvel drottning E8 og undirbúa peð á B5. Finnst mér. Af því að F7 reiturinn er kannski veikastu punkturinn í augnablikinu. Ég segi drottning D5 og kjölfari B5. Já. Stríða Birni. Björn vill ekki uppskipta drottningum. Er í einhverjum heimi að hóta H6? Ég hugsa að það hvarflar alveg að Birni Þorfinnsen á fórnamanni. En ég er ekkert endilega... Nú vantar kannski eitt trókið viðbót til að geta fara að henda einhverjum mönnum í Vignir sko. Þetta gæti... Já ok, Vignir leikur H5 og mannaður ekki þetta. Björn er komin á afturfætina núna sko. Er G5 of groddarlegt hérna? Býtu. Gunnar 5, hvert Hann er hlýtur að biskupinn? spá í því sko, af því að Hann hugsa núna sko. biskupur eru að fara F5 og þá F6.
Er þetta ekki bara að kalla af? Spurningin Hann gerir þetta, þess vegna tók hann sér tíma þannig að það þurfti að bara vera alveg vissum að Björn fengi ekki spil. Spurningin Biskup G3, H4, svartur að opna kóngstöðuna mikið eða hvítur bara að tapa manni fyrir ekki neitt? Mér finnst eins og var með fórnina H6 á hann. Þessi taktík sprettur upp frá H5. Hann hefur ekki verið búinn að sjá hana þá. Það var bara innsæðisleikur. Nei, hann hörfaði bara með og svo góður leikur gefur af sér taktíska möguleika. Þetta er dronning F4 skemmtilegur leikur. Já, hótar óvöldum hrók á B1 og Biskup á F4 og þetta minnir okkur á þessa þjóðansputareglu Leifur. Loose pieces drop, óvaldaði menn falla. Að vera með kallarinn sína valda, það er ágætis þjóðansputaregla fyrir það sem verður. Já, og Vigni, hann tekur ekki þáttaninu bullshiti, hann bara dreipur, kemur tilbaka, hann er hrókiður. Hann er hrókiður. Að Vignir að byrja þetta móta miklu krafti og hann er svolítið að sína það sem að menn áttu vona á að hann sé líklegastur til þess að leiða þetta mót. Björn hótar hrók og G3, það er auðvitað að stoppa það. Það setur bara kónginn á hálínu núna. Það er aðeins að passa sig, kóngur F8 og drottning B4, það er smá sprikl, ok. Hann fer með kónginn á H7, hann er alveg öruggur þar. Nú þarf Vignir að gera það sem við segjum á slæmri íslensku að konsolidera, að koma í veg fyrir mótspilið og stýra þessu í vinningsstöðu. Björn er enn að sprikla. Já. Dronning D5 kannski bara. Já, það er pirrandi leikur, bjóð uppskiptin. Hann getur hýrt eitt eða A6. Komið nokkuð peð þarna. Já, hann er enn á lífi. Já, dronning D5, ekki A6, H4 leðilegur. Já, mitt rétt. Það ætti nú alveg að hafast nokkuð öðvöldlega hjá Bjössa, nei, fyrir ekki hjá Vigni, en hann er að sprinkla. Hann gerir það. Skarplega aðtöð hjá Ingvari. Nú, við erum í annari umferð mótsins og við teflum hérna eins og við tölum aðan 9 umferðir. Við munum taka pásur á milli umferða, við tökum pásu eftir 3 umferðir og gefum keppendum smá tíma til að jafna sig. Er hvíta drottningin af hérna? Já, hún virðist vera það. Á hvítur eitthvað sprikl? Sé það ekki, nei, Björn gefst upp. Já. Þetta var góð sigur hjá Vigni, hann er að sína sinn styrk. Ég sá hvort að Hannes og Hilmir séu að tefla. Já, þeir eru það. Staðan virðist vera í svona jafnvægi þannig. Það er Hannes sem er með verri tíma sem er kannski ólíkt honum. Hann er oft góður á klukkunni. Hvað finnst þér þetta Leifur? Hvort stendur betur? Ég er alltaf hrifinn af push. Peðasókninni, en hvítur virðist hafa rýmið. Já. Og er með eitt frípeð þarna, ef hann getur ítt í, sem stendur með fleiri peðum. Einmitt. Hilmir, og hann kemur fyrir og fyrir. Já, býr til eitthvað. Smá desperation og tappi. Býttu nú við. Vantar eitthvað inn á borðið eða? Býttu, er ekki eitthvað... Það getur að vanta eitthvað. Er eitthvað miskilningur í gangi? Já, hann var bara með tapa líklega og var bara að reyna eitthvað. Ok, en... Ég átti mikið alveg að hvað honum gekk til þarna með hrókur A2. Það er eitthvað glott á Hilmi, hann hlýtur að hafa bara rugglast eitthvað með hrókur A2, sko. Hannes hlýtur að klára þetta, ein drottning er ekki að fara að ángra hann með kóng mikið. Nei. Þannig að Hannes virðist að vinna Íslandsmeistarann hér í annar umferð. Hann fær drottninguna, nei ekki einu sinni, ég sá hann að G2 í hillingum. En drottningin getur ekki heft sig þannig vitt. Er þá ekki Íslandsmeistarinn að byrja með 0 af 2? Er það ekki... Sýnist það? Nokkuð óvænt. Þetta var þessi strempið fyrir hann að... Já, vinna svolítið því, hann ætla að byrja kannski að erfið prógram með hann og... Já, ég meina hann fær Helga Ás og Hannes í fyrstu en það er allir góðir hér í dag. Já, nokkulega. Það er engin gefins vinningar í dag. Það er allir góðir. Já, vandinn ef hann ætlar að koma sér í topp 4 er að hann þarf að standa sig ansi vel í næstu 7 skákum. Já, algjörlega. Krefjandi. Það getur orðið jafnt, ég hugsa stefnir það að Vigni getur orðið svona mögulega í sérflokki. 8 fiskur. Já, svo kallar 8 fiskur. Já. Kóngurinn felur sig væntanlega á B2 og það er ekkert mótspil eftir. Og Hilmir er búinn að gefast upp. Já. Þannig að Hannes tók þessa. Það spyrir hvort við séum með eitthvað skák í gangi að þá.
sjáum hvað getum bóðið okkur upp á. Magnússon og Jóhann lokið, Jóhann var það. Já, Örn Leó vinnur Helga Ás. Já. Örn Leó svona, getur unnið alla, eins og við tölum. Bragi Þorfinnsson og Helga Ólafsson, þetta alveg sviptingar í þessu. Já, ok. Það okkur að ekki mikla trú að Braga Þorfinns. Nei, það var eitthvað að minna. Það var... Hvað setti lengi hann á okkar mann? Það var 50 í Stuðul, að vinna mótið náttúrulega. Já, Bragi að láta finna fyrir sér hérna í byrjun. Já. Tekur stórmeistarinn Helga Ólafsson. Og já, við bíðum spenntir eftir 3. umferð sem næsta dagskrá og við erum með... Voruð þið búin að smakka þessa David Jones stöðlustrákar? Við vorum að tala þetta aðan. Það er rosalegar. Ég alveg veikur fyrir hérna sérstaklega þessu hérna með jarðarberjum og lakkrís og líka hérna Fizzy Bottle, þetta sem eins og bláa nammið, þetta flöskurnar. Ég sjúkur í þetta sko. Já. Þeir slengdu jarðarberjunum og lakkrísnum bara saman í eina. Það var auðvitað rosalegt hjá þeim. Já. Það var svona. Þetta líkist hérna namminu, þið veitir kringlóttanammin sem svona eins og friðarmerki, prísmerki. Agalega gott. Já. Þetta er gott, virkilega gott. Bragðbættu dölur frá David Jones. Ég hljómar eins og alveg aðdáandi sko. Ég er aðdáandi, þetta er ekki Þetta er ósvikin gleði. En hvað er pistasíu? Ég er hérna á þeim. Pistasíu? Já. Svo gömul sál, Ingvar. Já, veistu það? Já. Þeir eru reynda með pistasíu sko. Já, þið voru með það hérna. Gætur þetta komið með hana eftir? Já. Daginn. En við erum með frábæra styrktaraðala hérna á mótinu fyrir utan David Jones. Þá er þetta Kaldi sem stendur á bak á mótið og Lengjan að ónefndum Green Diamond Green sem Diamond styrkir þetta glæsilega og það eru Chess After Dark menn sem að leiða hópinn hér í dag. Green Diamond, þeir eru svona svolítið eins og hérna í Spaugstofunni, þú veist, maðurinn á bak við tjöldin sko. Já. Þú veist, gæinn sem er að snúa hérna Nákvæmlega. Hvað heitir hurðin sem hún gengur sem fyrir svona hringi og svo svona gæði fyrir ofan sem að snýra henni alltaf sko. Ég var að hugsa nákvæmlega samanlega. Já, ég var bara nákvæmlega. Já, þetta er rétt. Þetta er meira en að segja, ég meina svona mót kostar heilmikla vinnu og fjármagn og það er bara virkilega virðingavert að Green Diamond að styðja við þennan viðburð sem að við erum búin að segja að það verður leynigestur á eftir en við erum ekki búin að Leifur er að þykjast að vera leynigestur. Það er kannski Leifur, Kannski ekki. kannski einhver annar, kannski koma einhverjir aðrir, hver veit. Já. Ég þótti nú að heyrast nokkur andvörp þegar ég kynnti minn sem leynigestur. Var það Leifur bara eftir að. En heyri, já, styttist í 3. umferð. Við ætlum að kíkja þar að hvað, Helga Ólafsson, Magnús Örn, er það ekki alveg? Jú, við vorum að dreifa álæginu. Við vorum að gæla við það að fá Helga Ólafsson upp, sko, svo við tölum aðeins þessar 2 keppendur fyrir viðrugna. Helgi Ólafsson er þekkt nafn í skáksögunum á Íslandi heldur betur, stórmeistari, einn af bestu skákmönnum sögunar á landinu. Hann er núverandi landsliðsþjálfari, fyrrverandi skólastjóri og hefur lagt mikið af mörkum sem skákþjálfari. Mikill reynslubolt í faginu. Magnús Örn kemur inn í þetta mót sem svona maður sem getur hrist upp í hlutunum. Það búast kannski ekki margir við því að hann vinni mótið en á að möguleika með svarta móti Helga Ólafsson. Hvað finnst ykkur? Já. Hann á möguleika. Hann er rútínulegur skákmaður og Já. með trausta beranir. Hann vann í fyrstu ferð, þannig að hann er komin á blað. Einmitt. Hann er svona maður sem er svona, hvað maður segja, prinsip skákmaður. Hann teflir aðalatriðin í byrjunum, hann stendur og fellur með þeim. Hann er ekkert að gutla í einhverjum svona hliðaratriðum með einhverjum vafasömum leikjum. Hann er svona frekar klassískur skákmaður eins og maður segir. Ég ætla að spá því að við fáum að sjá svokallaða broddgallaratriði. Já, ég held að sé eiginlega alveg örugt. Já. Tek undir það. Helgi teflir enska leikinn eða eitthvað slíkt og Magnús fer í broddgaltinn og við fáum kannski þunga stöðubaráttu með mikill undiröldu. Já. Já, mín 2 sett eru kannski þau bara að Magnús hann er þetta fílhraustur og þvílíkt duglegur í ræktinni sko. Já, Hann er þetta er eftir að við séum fyrir B6. Ég held að við höfum bara giskað rétt á þetta. Nei, hann leikir þetta E3 og þá kemur hann í veg fyrir Áhugavert. Ætlar Helgi þá að leika D5 núna? Er það prinsipleikurinn í stöðunni eða hvað? Já, ok. Já, maður spyr sig sko. Kannski er þetta að sé 3 fyrst? Ok. G6, það er svona tvöföld skásetning biskupanna hjá Magnúsi. Er þetta broddgölturinn sem að
Þið spáðu það? Ekki beint. Nei, hann hefur komið veg fyrir að það leik E3 og þá er svona hætta við. Já, Helgi nú bara að stilla peðan á D5 og þá svolítið að ég er búinn að koma veg fyrir kannski uppsendingu sem að Magnús vildi komast í. Já. Og það svona, hann setur smá spurningamerki við biskupinn á B7 og Magnús reynir að lífga hann við með E6. Hann er að vonast eftir að Helgi drepi, hann drepi þá með DP og biskupinn er orðinn frjáls. Spurningin er hvort að Helgi geti haldið biskupinn minni lokuðu með biskup G5. Já, reynir það. Já. Þá gengur ekki að taka peði á D5. Þannig að Magnús þarf að leysa þetta vandamál, hann gæti lent í smá klemmu með hennar biskup. Já, hann má oft fórna þessu peði á D5 líka fyrir hvítan. Helgi raunin að bjóða upp á það því að Magnús gæti leiki G5 og tekið síðan á D5 en það opnast það eða hvítum í hag. Skaut hann inn H6, hann gæti stundum átt G5 en því að skipta, það var kannski svolítið strategísk áhætta tengt því líka. Veikir svolítið kóngstanginn. Þeir tefla þetta frekar hratt, biskupinn hörfur F1, þá D5 peði vel valdað. Ágætis tempa hjá Magnúsi, maður hefur kannski verið reddast við það að hann væri svolítið hægur af þeim, kannski svona teflir ekki mikið. Fín manúvering á riddaranum, hann á C5. Hann er reyndar teflir á netinu svolítið. Hann gerir það, já. En Leifur, væri ekki trættu við að hvítur leiki B4 og stöggið þessum riddara, er það ekki til að hafa ágjörð af? Það er enda að væri óþægilegt. Ég sé ekki hvert ég færi þá. En Magnús virðist ekki jafn hræddur og ég, veistu hvað því? Nei, einmitt, hann leikur hrókur í A8. Já, hvernig svarar hann B4? Þarf hann að skjóta í G5 eða hvað? Helgi er eitthvað smeykur í lengur skálinn, hann leikur okkur síðan. Það sem hann er ekkert að eyða miklu tíma, hann bara svona leikur praktísku leik, er ekki að eyða tíma í B4 sem er kannski kritískur og lenda þá kannski tímar ekki, bara leikur sólið leik. Helgi er svona mjög praktískur skákmaður á mörgu leyti, hann reynir að halda góðu tempo og er ekkert að eyða óþarfa tíma í að flækja hlutina. Sko, D6 verður það veiking. Fyrir svartan? Já. Já, þar er, þú veist, ef við náum að lenda rittar á D4 og C6 í einhvern tilvikum. En það er samt svolítið í það, en það gæti verið mikilvægt fyrir svartan að halda peðan á D7 til að valda reyti. Allavega leikaði ekki nema hann þurfa að gera það. Já. Drottningi E7. Svolítið klaufuleik kallaður svörtum, en hann er kannski svona komin yfir að versta, eða hvað? Spurningin er sko hvort að Helgi geti stemt að því að komast inn eftir C-línunni, til dæmis C7 reyturinn óvaldaður í framhaldinu. Þannig að eftir mögulega B4 framrás og geta hann fara inn með hrókin. En já, Helgi er ekki að velja kannski kritísku leiðirnar hérna. Hrókur í A8 hjá Magnúsi. Hann er allavega komin yfir að versta út úr byrjunni, held ég. Algjörlega. Spurningin er sko hvort að Helgi vilji fara að gera eitthvað eða bíða áfram og sjá hvað Magnús ætlar að gera. Hann heldur ennþá betri tíma en Helgi. Ég held að Helgi sé að bíða eftir að Magnús leiki einhverjum peðum af því að allir peðsleiki svarts búa til veikleika. G5 veikir F5 reytin, D6 veikir C6 reytin. A5 veikir B5 reytin, svo framvegis. Já, það er erfitt að benda á einhverja gagnlega leiki fyrir ákveðan leikur þetta er D4. D4, nú er hann að bjóða í rauninni svörtum að leika G5 og eldast í D5 peða en ég held að það veri vanhugsað út af F5 reitnum sem að hvíta rittarinn kemst á. Já. Líka af því að það er svo ég var að hugsa að ef hann myndur leika rittar F5, drótning E5 taka G7 þá er eitthvað onni á E8 á móti en rittarinn kemst líka út á H5. Já, nei reyndar, getur þú H4 Nú er erfitt að finna leik fyrir svartan. Hann má ekki hafa drottninguna. Veit ekki hvert hann ætti að fara með hana. Kannski drótning E5. Já, maður má fara E5. Já, maður fara E5. Það getur komið biskup G3 reyndar. Þau eru F8, smá klaufulegt en heldur þessu alveg Nú hótar hann kannski bara að drepa D5. Nú hótar hann að drepa D5, já, hann er að losa svo leppun og þá fer Helgi með rittarinn á B5 hótar peðinu á A7 og heldur það valdi á D5 peðinu. Ég myndi kjósa hvítt hérna ef ég þyrfti að velja en það er samt ekkert eitthvað augljóst hvernig hvítur á að halda áfram. Nei, alls ekki, ef ég leik A6 og já, ok, hann fer þarna, já. Ok, hann hóta peðinu á A6 og hróknum á C8 og hann valda rittarinn svona. En nú fannum við spilur þetta rittar 1-4. Alltaf vaknar biskupur á B7 til lífsins. Þá er hún í á D6 og hún í á B2.
En takk eftir því að ef að riddarinn á F6 hreyfir sig, þá kemur biskup 1-7 og svarta drottningin inn í loku. Já, ég mista því. Það er rosalega ógæslegt. Það þýðir að Extra ógæslegt, sko. Það þýðir að riddarinn á C5 má ekki fara mikið út á peðinu á A6, þannig að svartur er ennþá svolítið bundinn. Hann fer samt á E4. Línu hægir. En hann getur drepið þetta, hann má getur drepið með riddar, hann verður að drepið með biskup. Hann getur biskup A6 og kannski er Helgi akkúrat að ná að snúa á hann þarna. Akkúrat, hann gerir það. Þetta er orðið hálf vafasamt fyrir Magnús, sýnist mér. Hann er átt að segja því núna, hann drefði með biskup. Já, hann hefur vantilega ætlaður með riddarinn séð vesuleik sem hann björn bent á. Og nú er Helgi með þetta alveg undir kontról og það er að versta sem að menn lendi í er að hafa svarta Helga Ólafsson þar sem hann stýrir ferðinni og það er kallað að lenda á veggnum. That's why we call him the wall. Akkurat. Já, allt í einu er þetta orðið ansi álitlegt. Þetta er skrýmsla riddari. Já, það er ekkert mótspill, drottningin aðgerðalaus og F8 og spurningin er bara hvernig Helgi stýrir þessu í örugga höfn. Hann gæti að taka F6 þar hún á D7 og H5. Eitt plan er líka að leika A4, B4, A5 og búið til frípið á A-línunni sem virðist vera erfitt að stoppa, labbar alla leið. Já, ég held sjóður bara unnið tafl hjá Helga og... Tökum eftir því líka sem vorum að tala um áðan með klukkuna, Helgi með 2 mínútur á klukkuna. Já, þetta Helgi að meina bara vinna mannin og leika F3. Ég sé engar hættulegar, Drottning B2, það er smá sprekli því. Eftir að G4, drottning G2 mát og eftir að byrja drottning F2 skák. Hann þarf aðeins að reikna það virðist þér í lagi fyrir hvítan en hann þarf að gefa sér smá tími í það. Já, hann sér enga ástæðu til þess, bara sólid. Skynseminn sko. Er bara peðið yfir, er ekkert að rugga, en hann getur drottning F5, finnur alltaf í smá spil. Hótar að drepa H2, getur hann leikið G3. Þessi var skemmtilegur. Ok, G3. Vestalagi, kannski H4 til að halda hún að sprikla. Já, drottning F5, drottning F3. Helgi er ekki ánægð með þetta, að hleypa hann allt í einu eitthvað smá mótspil. Þetta er óþægilegt. Biskup B2 leikur sér mát. Já. Og C3 kannski F4, ok. Já, leysi vandamálinn í augnablikinu allavega. Björn Þórsson myndi leika H4 hérna á svipðunni. Spontantið. Já. Bomba á það. En sko það líkilættir fyrir hvítan, hann valdar C5-reitin, þannig er ekki drottning C5 skák. Magnús getur ekki nota hrókin sem í stöðunni. Ég ætla að mynda að benda hann sama slettur í svartana hrókurinn alveg úr spilinu. Líklega er hann ekki með nógu mönnum til að halda nógu miklu vandræðum. Nei, en ætti hann að leika eins og bara biskup B7 og hóta að fara með drottninguna skálíðuna. Hann leikur hrókur C8. Bara sé hann sko að missa C5. Bim hægir, hann tekur. Og drottning D6, hann missa tökin. Og riddarinn hún í hrókurinn kom inn við akkur tókar. Það tók ekki D6. Drottning drepa kóng, þetta er vendingar. Nei, ok, fáum réttu leikina hérna. Hann kan bara tekið á D6 bara. Já. Tjaldi. En enga síður virðist Magnús vera að snúa þessu við. Helgi bara við vorum að tala um þetta, hann valda C5-reitin og hann fer með hrókin í burtu. Fann smá sprikl. En þetta er alltaf búið samt. Þetta er alls ekki búið. Helgi kom með kóngin á stað og hann valdar allar inngöngulegði fyrir svartan. Biskupinn er góður, þetta er... mun hann láta standa til að taka reiti. Já, ég meina þetta er ekkert verra á hvítan en það. Hann er bara með frípeðana. Já, ég meina kóngurinn er að koma og riddarinn valdar allt. Já. Kóngur F3 og reyndar, ok, kóngur finnur 4, heldur hann kontróla en þá? Já, hann kemur kóngur F3, ok. Teka G3 riddar E6. Riddar E6 og... Tjaldi og svo biskup C6 fjall. Tekur hrókin, biskup C6, D7 búið. Helgi er að vinna þetta. Helgi er að snúa svo aftur eftir, já. Snirtilegt. Það voru seiflur hérna, Magnús gátt klárlega þetta með þetta D6 eftir að hann átti að halda drottningunum af sér, en fór í endur það og þar náði Helgi bara aftur tökum. Það voru þessi tök á stöðunni sem Helgi hafði eftir byrjunina sem skilaði honum þessu þó hann hafi tapað skiptamun. Helgi segur. Sjá hvort það sé eitthvað í gangi, er Jóhann og Björn, nei, Björn vann Jóhann, samkvæmt þessu. Ok, við þurfum að fá skýring á þessu, við erum ekki. Það er eins og vant einhverja leiki hérna. Já, fáum kannski betri skýring að klikkað eitthvað vill að þessu hjá okkur, en ok. Bragi vinnur Hilmi er með 0-3. Vá. Og býtum við, var þetta eitthvað slys, já hann leikur sér mátina. Hilmir er dagsform Davíð 5, það er bara hálsur. Þetta er svakalega blöndir. Hilmir er ekki vaknaður sko. Nei.
Hann er eitthvað kærlaus, nú er hann bara, já þetta er orðið ansi erfitt. Örn Leó Hannes enn í gangi eða hvað? Sýnst tíminn vera... Byrjuðu sýnist Örn Leó að vera að taka þá skák? Voru að klára, já. Og Það var Örn Leó... hann er að vinna þetta. Þetta er unnið tafla hvítan. Já, Svartur er fallin líka, já, ég var vilt á klukkuna. Örn Leó byrjar að krafti og Vignir Helgi... Veitu, hún er það í gangi? En Vignir er að taka Nei, hann þetta. var að vinna hana. Æjæ. Menn eru svolítið að leika af sér hérna. Já, það gerist í hraðskák, það gerist. Helgi er ekki sáttur við þetta, hann leik hann að kongur D5 og fara á sér riddari E3. Væntalega... Ef hann hefði ekki gert þetta, já, ætla ég að spyrja, er hann ekki bara með betra? Peginn komið lengra. Gæti leiki, segjum kongur B5. Vignir á samt jafntefli að vill, sko, skákar á D6, skákar á C4. Já. Kongur má ekki fara neitt, þá missir hann valdið að svarta Sem riddarann. það þyrfti líklega að gera því að Svartabæk komast á stað og stendur kongur svo illa. Þannig að Vignir slapp vel hann og komið 3-3 en... Já. Já, við ætlum að taka hvað? Stutta tíminda pásu núna eftir 3 fyrir? Já, við ætlum að gera Komum svo það. með umferði 4-6. Og góðan gest. Já, það pása til 10 mínútur yfir 1. Sjáumst þá, ekki fara langt.
Já, komið sælir aftur kæra áhorfendur og verið velkomin aftur í þessa útsendingu frá Green Diamond Invitational hraðaskákmót þar sem 10 af sterkustu skákmönnum landsins mætast. Ingvar og Leifur, fyrstu þrjár umferðirnar voru skemmtilegar og væntanlega eitthvað annað eins framundan. Já, kannski svona, já, Vignir með 3 vinninga, máttu kannski búast við því. Kannski kom flestir við opna skjöldu að Hilmir sem er 0 vinninga, sammála því. Jú, sammála því. En við erum að sjá hérna smá innslag af því sem að fór fram á meðan að hléð var í gangi á milli skáka. Og hérna sjáum við keppendur. Helgi að segja Alexander Sindana, Björn og Vignir ræða skákina. Menn að væta kverkarnar og ræða málin. Já, búið upp á Verund í blíðskapaviðrinu. Hrikalega flotta veitingar hérna. Keppendur njóta vel. Hafið orðaði á þann að þetta gerist ekki betra. Sólin skín og menn eru kátir. Frábært veður. Þannig að sjáum við á Magnús, Jóhann, Helgi Ás, Sigurður Bragi og Hannes Lívar. Góða atleti. Frábæra veitingar. Já, hann sjáum við Ingvar Þór. Já, gæða sér á kjúklingum síndist mér. Nælaði sér kjúklingabita. Ég hætti því að hann var svo stór, ég hætti eitthvað aðeins minna. Og keppendur eru klárir í 4. umferð og hann sjáum við á Vigni Vatnar til vinstri, Hannes Lívar til hægri, Hannes með hvítt. Og ég venti þess að við fáum að sjá skákina þeirra á skjánum innan skams. Sikilegin. Sikilega Vörn og Vignir eru að tefla þetta afbrigði með riddara F6 sem hann er búinn að vera að markaðsetja, skulum við segja, á vefsíðunni sinni vignivatnar.is. Já, og svo hrifnast afbrigði því ég teldi þetta mótorum að vanna næstu því, hann hérna tók þetta upp. Já, ég menn nefnilega eftir því, þú varst að þú breið út fagnaðarerindið með þetta afbrigði, löngu áður en að Vignir fór eitthvað að tala um það. Já, ég En sko mitt mat á þessu afbrigði, Ingvar, er að hvíti þarf að taka slaginn í 3. leik með að leika E5. Þetta gefur ekkert fyrir hvítan. Rétt að ránt. Já, ég sammála því. Já, þessi stöðu með E5 og svo hvíti tvípið hann og séþrú en svona heldur gott rými. Gott rými, já, einmitt. Það er svolítið að taka slaginn þar held ég. Það eru til aggressívlínur hérna með eitthvað svona riddari E5-leikjum Já, einmitt. En svart er oft þokkalegur í gang. Við ætlum að þakka Leif Þorsteinsinni kærlega fyrir kominu Leifur. Alltaf gaman að hafa þig. Já, miklu frekar. En við erum að fá hérna alveg reynigest. Vá. Við erum að fá 3 gesti núna á stuttum tíma. Já. Það er spennandi að sjá. Það er bara gest per umferð nánast. Nánast, sko. Já, komið sælis. Hvernig hefur þið hér? Einhvern amatör skákmann. Það er Hjörvar Steinn Gretarsson mættur til okkar, einn af sterkustu skákmönnum íslenska skáksögu. Velkomin Hjörvar. Já, takk fyrir það. Gaman að hafa þig. Það er gott intro. Fílíkt intro, Betra en ég fekk síðast. Það var bara eitthvað. Það var hraðskákmeistari í 2002 hérna. Þetta er betra. Hjörvar, vindum okkur beint í þetta. Hannes hvítt, Vignir svart, Vignir að tefla, riddari F6 í Sikilega Vörn, þetta hliðarafbrigði, hvernig líst þér á stöðuna? Ég held að þetta hendi Vigni mjög vel gegn Hannesi. Með aktífari stöðu, betri peðastruktúr. Já. Hannes tekur á sig hann að 3-peð. Já, líka Hannes hafa til að einfalda þegar hlutinni fara að vera flóknir, sko. Ok. Svo að taka þarna, ég er ekki alveg viss það vendir að vera besti leikurinn, örugglega D5 sennilega betri. En hvernig á svartur að bregðast þig? Á hann að fara í uppskut á drottningum eða þarf hann að valda bjösupið sitt eða hvað? Þetta, sko, ef ég veri Vignir, þá myndi ég leika drottning C8, halda köllunum inn á borðinu, hróku D8 næst, riddari A5. Já. Ég held að þetta sé mjög erfitt að tefla þetta fyrir hvítan til lengri tíma. Þessi peð á sílunni, 3-peð á sílunni, er þetta veikleiki sem er að fara að valda Hannesi hausverk í framtíðinni? Já, líka gleymist það í hraðskák, þá viltu hafa eitthvað plan og það er erfitt að hafa plan þegar þú ert með 3-peð, sko. Góða punktur. Það er svona pínus og eiga 3 börn, sko, þú ert eiginlega bara reyna átt að eitthvað börnin velja, sko. Þannig að ég held að allavega staðan núna er þannig að ég myndi taka svartan tímalust, sko. Já. Og þetta besta planning gegn Hannesi allavega í hraðskák hefur alltaf verið að koma honum í tímarak
og þá byrja oft hlutinir að gerast sko. En ef að þú gefur honum svona típiska Hannes, svona þessar típisku stöðu sem við þekkjum að sem að fer einhvern veginn að pressa svona linnulaust, þá á maður ekki breyk og því hvort það sé hraðskák eða kappskák. Svona autopilot stöðu Já, þetta hins vegar ekki slík staða sko. Ég ætla samt að koma því að framfæri, ég búinn að vinna við skákskýringar í 20 ár en þetta í fyrsta sinn sem að ég heyri skákmann bera þrípið saman við 3 börn. Það áhugaverð samlíking. Drottning E2 hjá Hannesi og Vignir tímabundi peð undir en hann að vinna peð tilbaka á síða 3. Þetta var mjög góður leikur hjá Hannesi. Í staðinn fyrir að vera einhvern veginn að reyna að finna út úr því hvort hann geti haldið í 3 peð. Bara leika drottning E2, rókur eftir D1 næst, drottning B5. Þetta rétt hjá Hannesi að tefla þetta svona í staðinn fyrir að reyna að halda í peðin. En það sem að Hannes hins vegar eigi erfiðleikum með að reikna út alla taktíkinni, svo drottning C4 núna væntanlega besti leikurinn. Valda biskupuna F4 og hóta biskupnum C3 á móti og þarna sjáum við þá í mynd þeir sita hérna í glæslegri stofu á Kríunesi 1 heimili Sigurðar Braga fóstura Green Diamond og Hannes aðeins að velta fyrir sér hvernig hann ætlar að bregðast við eftir drottning F5 þetta eins og Hjörvar bendir á kannski sterkasta hlið Hannes ekki beint svona flóknir útreikningar heldur staða sem að flæðir það sem að eitthvað plan í gangi. Það enda spurning með drottning B7. Það kannski verður spáðið því. Já, drottning B7, rókur eftir C8, biskup C7. Þannig að það geta telt þetta aðeins hvassar. Sjáum að stórmeistarinn Hjörvar Steinn bara með útrenninga á hreinu. Þú ekkert vilja vera með bara? Nei, ég er pínu svona eins og Gary Neville sko. Gary Neville? Já, bara góð bandið. Já, maður tók við Valencia og skeiti á þak og núna er bara best að halda sig við lýsingar held ég. Þykast þeir alltaf hreinu bara? Eina ástæðan fyrir ég mætti hérna, ég fekk bara svona útburðarbréf frá heimum sem eiga fasteigna mína. Þannig að ég hafði ekki mikið val. Að mæta hér og djóka eða vera heimilislaus eða búa mögulega á bílastæðinni í Ísvöllinni það var eiginlega það sem ég það er kannski mestar á að gera Já, þú ert alltaf velkominn á geimsluloftið í skáksambandinu Hjörvar minn eða vantar eitthvað samastað Ég skráði þar á annars að láta vita Já, það er nauðsynlegt íta við manni en þetta mun á öllu líkindum enda sig til þessi skák Jafntefli? Já, ég held það. Ok, ég meina Vignir er með 2, rúmlega 2 mínútur á klukkunni, Hannes rúmlega 1. Staðan já, ég meina það er jafnt á liðum en... Þetta er bara svona típisk staða sem allt í hennu skiptist upp á öllu og hvorur getur í rauninni kreist fram vinning. Já, Svartur þarf svolítið að þennja sig á Kóngsvang og ætlar að reyna að vinna þetta og þá náttúrulega veikir að kóngin. Þú átt við að sé að fara að skiptast upp á peðanum á drottningavægnum og ESU-peði fellur og þetta endar með 3-3 og jafntefli. Það er mjög líklegt að það gerist og svona það hefur verið pínu galli á Hannesi að hann hefur ekki alveg náð að kreista þessar stöður eins og hann gat kannski áður af því að það er það mikið tímapressa og hann náða til að einfalda í stað þess að fara í tímarhæki gegn sérstaklega svona sterkur skákmann eins og Vigni sem auðvitað bara hrikalega erfitt að tefla hraðskáki við. 1-5, Vignir allan að reyna eitthvað. Já, ekki Vignir að fara að reyna að vinna allar þessar skákir í dag? Jú. Hrókur D1, ok, hvernig höldum við áfram hérna? Verandi Svartur, ætla að vinna, segir það? Já, ég get alveg reynd D4. Það getur reynd D4, já. Það er kannski ekki. Já, H6 er sniður, E4 er núna orðin hótur í rauninni. 13, já. 13 og G5 kannski hefur ákveðið svara, en spilgjum við hvort við hefum það máttleika E3 eitthvað slíkt. Við vorum að tala það áðan fyrir hlið Hjörvar að þessi svona eldri kynslóða skákmönnum Jóhann, Helgi Ólafsson, Hannes Lívar þeir eru dálítið duglegir að halda góðu svona tímatempói á klukkunni og eru mjög oft með betri tímamóti kannski óreyndari skákmönnum en nú sjáum við Hannes með verri tíma. Og það er reynda bara mjög góð ástæði fyrir því ef við hugsaum aðeins út í að þeir allast upp við að tefla 5-0 en þeir höfðu ekkert val. Það var ekki viðbótartími. Ekki viðbótartími, þannig að þú þurftir í rauninni bara að tefla hratt eða varst bara döður á klukkunni. Nú myndi ég halda, þetta búður, mjög sennilegt að þetta endi sig jafntefli. En ég er að hrósa Hannesi, hann er nú
að gera samt flest allt rétt í þessari stöðu og hins vegar á móti Vignir greinlega þekkir takmarkanir hans að ráðilla líka Já en að halda köllunum inn á Hættu tíma hórsöldur líka Já Ég myndi halda samt að Róku Dísu núna einmitt ætti að vera Svona eiginlega þingar hann í kaupin á endanum Reyndar býta 8 Róku B3 Kaupin kominn í staðinn fyrir Róku D7 ekki Riddarinn orðinn frekar Já, byrju, já Kannski Róku D skákur út í B en það er samt eitthvað voða Það eitthvað pínum tæft Já, þá var hann hjá E5 þannig að hann hefði sennilega Alright, já Það getur sýnt fram að Riddar aldrei kanti sé svona ofta ekkert alltaf góður Skarplega aðtáði Hjörvari og kannski bara hefði Hjörvar átt fullt erindi til að vera með en Hrókur ég aðtáði á Vigni og Valdar E5-peðið Ég er bara hér til að geta sagt ég hefði ekki að vera með það er miklu engin á þetta það er miklu öðuldara Hrókur C7, Valdar C-peðið og Riddarinn fer á B1 hann er svona pínulítið klunnulegur en kannski er hann að sleppa út hann er líka sko hann leika F4, Riddar C3 Vignir er líka hrigilega góður í að leika svona leikjum sem eru sennilega bara ekkert sérstaklega góðir svona ákveðin svona flott heit en þeir samt fá mann til að hugsa Já. Það er alveg hrigalega erfitt í svona hraðskákum mann heldur alltaf einhvern veginn pressunni á manni Já 2717 þetta er að jafna sig þar að nú sjáum við að Hannes er komin nýr í hvað 10 sekundur H5, já einmitt, Riddar C3, A3 Vignir með örlítið betri tíma og það með, hann er alltaf svo hapið Vignir er harður þegar að Líkur E3 og gaffalja, þetta er svona alveg típist Þetta er, já Viki teflir bara upp á svona gafla í jöfnum stöðum eins og mátti Helga og sagði er ekki Hannes gefur þetta bara, já, þetta er bara kall í hafið í rauninni Já, ég er nú reyndar Hann er búinn að gefa Jú, nei, það er ekki neitt í Ef við sjá kannski þá hvort að Helgi Ás og Jóhann séu að það tefla, nei Helgi Ás vann það Já, mátar Jóhann móti Jóhanni Já. Er eitthvað í gangi hjá okkur? Helgi Ólafsson, Hilmir verður eiginlega að vinna Helgi og Hilmir og hann er ekki að gera það Nei Fráskák, bestafalli Á þessi ekki verið eitthvað góður Það er bara eiginlega til að koma staði, Ólafur Sumarkaldi, einn af styrktaraðilum mótsins Kaldi Hilmir í jafntefli, þannig að hann er komin heldur betur með baki upp í vegg Örli og Bragi þegar hann báði byrja vel, er með 2 vinninga í öðru sæti, þannig að þetta er mikilvæg skák. Svo sem vinnur þessa skák, hann getur komið sér í ansi gott færi. Mér sýnist Bragi verið að reyna að pressa til sigurs með þetta frípeð á Elínu sem að Örli hefur búin að skorða kyrfilega með hróknum. Frípeð, en... Ég verð að segja það með Örli og ég hef alltaf byrjuð... Það er bara hann í T6 Kalli hafið. Hann sér það ekki. Nei, Riddar að gangi ekki aftur á bak. Já, hann gerði það núna, hann draf biskupinn. Örli að vera að taka þetta. Ég ætla að segja að sko, mér finnst... Hvað? Hrókur D er dronningi E4. Ok. Ég ætla bara ekkert að segja neitt það sem ég ætla að segja. Skiptast bara á afleikjum hérna. Ég ætla að hrósa þeim en ég ætla bara að taka það tilbaka. Það er hrósa þeim að taka tilbaka. Og 3 tilbaka. Þá detta þeir nú kannski bara í 2,5 sem er nú samt alveg þokkalegt. Já. Hvernig fór ég Magnúsi? Erni? Helgi Ás komin í 2 vinninga þá. Ég heldur þetta með Helga í þessu móti og ég ætla að vona að það vegi þungt. Björn Þorfinnsson laði Magnús Ögg. Hvernig fór það komið 3 vinninga. Við erum að gera ráð fyrir jafntefli hérna hjá Braga og Artillega. Er hann að fara að reyna að vinna þetta? Nei, getur það ekki. Er þetta þráskák? Ég er nú vilja sjá hann taka á F4. Já, sýnist þeir bara að vera sem í hana. Já, það er ekki. Þeir eru þá báðið með 2,5 þannig að þeir eru alveg... Já. Þeir eru alveg í baráttunni. Grend þarna en vantarlega við Hilmir þurft að sættast á jafntefli. Á móti Helga, já. Já, það er jafntefli. Þannig að Hilmir er með hálfan af 4 sem er ekki góð byrjun. Helgi komin í 2 vinninga. Já. Þannig að Vignir með 4, Björn með 3, Bragi og Örn, Leo með 2,5, Helgi með 2, Ásand Helga Ásreddar. Hvað segir þú Hjörvar? Þú heldur með Helga? Já, ég verði að gera það. Já, Ólafssoni þar að segja. Já, ég er svolítið. Já, svolítið. Já. Ég Greta sem eigum ekkert sameiginlegt nema föðunafnið. Já, einmitt. Helgi Ólafsson var nýlega útnefndur heiðursfélagi Skáksambandsins eftir glæsilegan starfsferil.
þú kannski nota tækifærið Hjörvar, segir okkur eldsnögt svona frá ykkar samstarfi. Já, það bara búið að vera mjög bröðsugt frá byrjun sem eru ástæðan fyrir því að það hefur gengið svona vel. Já, ég meina hvernig þá? Hvernig er bröðsugt? Nei, við áttum mjög vel saman bara frá fyrsta degi og hann einhvern veginn, hann hefur einstaka hæfileika að geta einhvern veginn lært fljótt inn á sína nemendur, hvað virkar og hvað virkar ekki. Sem dæmi þá reyndan í áraraðir að kenna mig Caro-Kann. Okay. Og svo tapaði ég í einhverju skákinu á einhverju heimsmeistaramóti og kendi honum að sjálfsögðu að ég tapaði þráttur að byrjun að hefnast hrikalega vel. Já. Og þá endaði svo umræða en hann í rauninni bara bar íslenskt skáklíf á tíma, myndi ég segja, sérstaklega þegar ég er að koma upp. Alltaf búinn og búinn að taka mig enga tíma og hjálpa mér og hann er bara ástæðan fyrir því að ég var stórmeistari á endanum. Það var alveg komið tíma og hann yrði heiðursfélagi og fyrir það Íslensk skáklíf stendur og fellur alltaf með einhverjum 4-5 einstaklingum á hverju tíma fyrir sig og þeir eru nú gott dæmi það. Þannig að ég held að við þurfum nýjan Helga núna og sýnist þú reyndar stefni að verða eitt slíkur Björn Ívar, þannig að það er bara jákvætt. En ég held að ég vona að hann haldi samt áfram og haldi áfram að kenna krökkum og það er bara svo gaman einhvern veginn að stúdera skák með Helga. Já, það er, þeir sem hafa ekki upplifað, þeir veit ekki hvað við erum að tala um, en það er bara upplifun, sko. Já. Og að líka krydda kennsluna með þessum sögum og öllu því sem hann veit, sko. Þetta er upplifun, sko. Já, minni, það er ótrúlegt, sko. Ég leiði stundum eins og maður væri að stúdera með gervigreind hérna fyrir 15 árum, sko. Maður gæti leita einhvern veginn í öllum fræðum, sko. Við bíðum spenntir eftir 5. umferð mótsins og þar höfum við hug á að fylgjast með Birni Þorfinnsssyni og Helga Ás Grétarsyni sem eru byrjaðir. Björn í öðru sæti með 3 vinninga og Helgi Ás er svona í grendi toppinn með 2 vinninga. Ég er nefnilega með Þeir eru komnir á stað. Ég er nefnilega stefni á að byrja aftur að tefla leið og Björn Þorfinnsson hættir að tefla þessa byrjun. Ok. Þetta var svona postmodernist tvítrygging. 2048 er ansi líklegt, sko. Þetta er þess að þinn frægi píramídi sem að Björn er að beita hér og planið í þessum stöðum þegar að svartur hrókast upp er að ýta H-peðinu upp á H4 og jafnvel á H5. Þannig að mér sýnist Björn er að bíða eftir að Helgi hróki. Það er mjög einföld lausn við því vandamáli, það er að hrók er ekki stutt, snemma. Það er eiginlega líka daginn og legg kokk, sko. Helgi veit alveg tilbúin í að það er meira að minna. Já, þetta er mjög takmörkuð byrjun en hins vegar fyrir þá sem vilja kynna sér hana þá getið þið flett upp chess.com aðgangi Bjarnar og það er alveg upplifun sumar glanskákirnar hana. Já, ég meina þegar þetta virkar þá er þetta glæsilegt en kannski þegar svartur er með svörin og hreinu þá hittir þetta ekki mark. Tugi hraðskáka einhvern annan á árið en ég fannst líka bara áberandi þegar ég var komið mest að tefla hraðskákir að það gekk langbest hjá mér að tefla C4 í fyrsta leik fyrir hvítan. Og það var bara mjög einföld ástæða fyrir því að maður gat farið bara á algjöran autopilot einhvern veginn og það skiptir ótrúlega miklu máli, miklu meira heldur en nokkuð tíman að vera nákvæmur í byrjunni. Þannig að ég held að þetta sé alveg rökrétt afstæða hjá Birni að tefla þetta til hlítar, sko. Það Þú átt að við að vera að tefla stöðu þar sem maður getur látið leikina bara fljóta og haldið tímatempóinu gangandi bara í byrjuninu, þurfur ekki að vera að hugsa mikið. Strax komið hálfa mínútu í forskot, það munar minna og það er mjög erfitt. Tíma núna ekki að hann í alvöru spáði biskupin G6, það getur ekki verið. Alveg pottþétt, sko. Biskupin 4. Hann misti biskupin. Hann ætlaði á G6, ég get lofa ykkur. En við sáum að svartur var að hóta leikarittari B4, það hefur verið stórt ef að hvítur hefur tapað hvíta biskupnum á D3. En ég reyndar, hvað hefði gest þetta biskupur upp í G6? Drepi kongur F8. Já, ég var ekki bara hvernig hvítur alltaf þetta áfram. Já, þegar vanda einmitt. Bjössi hefði alveg verið líklega til að leika því og byrja svo að hugsa. Já, einmitt. Fá 2P kongurinn F8. Já, mögulega þetta koma riddarinn með H4 einhvern veginn. Já, það er frekar langsótt. En þetta er samt bara fín staða fyrir hvítan, Já, það er komið gott tíma, sko. Það er ekki þannig aðeins að það er svolítið gert að hafa lendi í einhver tíma ekki í hraðskák og kannski verða menn værukjær með 4-2, þannig að ég getur svolítið að hugsa en það er ekki mikið sigrum. Ég samt upplifði það stundum með Helga að hann reynir sjálfviljugur að koma sér í erfiða stöðu
Og tímaregn. Má kannski svona líka þetta aldrei við feril hans hjá borginni sko. Hann ætlaði að koma sér í eitthvað erfitt og sér að finna einhverju að lausna því sko. Hún líður einhvern veginn best með bakið upp vegg. Shots fired! Nei, þetta var svo mikið illa meint, þetta er bara mjög einkennandi fyrir Helga. Hann er baráttur maður sko. Er hann ekki að ná núna bara góðu biskup bara? Jú, ég held að þetta lítur mjög vel út fyrir. Hann getur reynda að leggja biskup D3, það ekki? Já, Riddari B4 skák. Já. Ok, já. Sleppur með það að þið Riddarinn á DS blokkaði skákirnar á það. Já, en þetta er samt mjög góð lýsing hjá Hjörvari á skákstíl Helga. Hann líður best þegar hann er undir smá pressu en nær svona einhverju gagnsókn og mennirnir svona spretta fram úr skotgróðunum hjá honum. Já, biskup D3, Riddari B4 og kemur líka drottning A4 skák, þannig að biskup D3 er bara fýtt hér. Það kann, já. En ég er samt alveg, Svartur er samt með fínt tök á stöðunum, myndi ég. Hvað ætlar að segja, skal Björn að bakka? Já, það er ekki alveg hans stíl. Nei. Hann drepur á B6. Ok. Já. Og við sjáum það leikaborðinu hérna. Helgi Hauksson drepur tilbaka með AP-inu. Ég skil samt ekki alveg hvað er hann hræddur við eftir biskup D3. Já. Mér langar að hafa orðaði hérna að þeir sem hafa ekki upplifað að tefla skák við Helga Ás Grétarsson kannski sjá það núna að hann hallar sér svona vel yfir borðið. Hjörvar, þú hefur telt eitthvað skáki við Helga. Þetta er, allavega upplifði ég það þannig þegar ég hef telt við Helga að maður skynjar ákveðna orku frá honum. Hann svona er svona intense þegar hann er að tefla. Það er líka mjög fyndið sko að hann kendi mér eignarétt í lögfræðinni. Já. En virðir hann ekki í við skákborðið sko. Það er friðhelgi einkalíf segir eitthvað einhver mýta í hans augum við skákborðið. Hann er líka ekkert smá stór maður. Við skulum bara hafa orð á því. Hann er hávaxinn og mikill maður og þegar hann hallar sér yfir borðið og með þessa keppnishörku og maður svona skynjar djúpan andardrátt og einbeitingu frá honum. Þetta er ákveðin upplifun að sitja á móti honum. Ég get lofa ykkur því, Bjössi barinn að fá fram E6. Hann er bara eina sem hann er búinn að hugsa núna. Biskupur E6, já. En hrókur ég á þetta. Helgi er skynsamur, hann er ekki að gefa beinni færi á því að beita einhverjum brellum hérna. En þú veist að besta og það sem að Björn hefur átt dálítið erfitt með sem ég ætla að rósa honum fyrir núna er að þú veist, ef hann hrókarar þá er það bara með betri stöðu, bara mjög einfalt, bara með betra tafl, mögulega á hann, þú veist, já, einmitt síðan sá að leika C4 og síðan D5 og hann er bara með þvílík tök á stöðunni. Þetta hefur einmitt verið það sem hefur verið svo erfitt fyrir Bjössa að hætta einhvern veginn að reyna að krysta fram einhverju sókn og segja bara, þú veist, ég er komið betra, ég þarf ekki að leggja svona mikið á stöðuna. Fara í pósan og grænda það af því að hann er líka mjög góður í endatöflum. Hann bara einhvern veginn næri ekki alveg að nýta styrkleika sína rétt stundum. Ertu að segja það að Björn Þorfinnsson er loksins að taka ákveðið þroskastökk núna að nálgast 50-aldur? Já, ég ætla bara að vona að Kristín sé ekki að hlusta á þetta því að hún er ekki sammála. En já, ég myndi segja að það er eitthvað að gerast þarna. En núna hefði hann alltaf átt að drepa fyrst á F4 og leika D5. En hann er samt strax byrjar að hugsa að leika D5. Okay. Hann eftir að dreyma með FP, hann eftir að dreyma með FP, það væri hann á. Það sem að Hjörvar á við Fyrst hann er ekki búinn að dreypa strax, þá... Hann er að dreyma. Nei, ok. Það er skynsamur. Það er eitthvað að gerast. Það sem ég held að Hjörvar átt við að drepa með FP-un hefði þýtt að Björn hefði fengið mögulega einhverja sókn á F-línunni en að drepa með HP-unu inn á miðborðið, skynsamlegra. Þetta er algjör drauma staða ef hann er að hann var lengur B3 núna sko eina sem það er að passa er biskup á G7, hann getur leiðilegu síðan mér já, þetta er þetta fyllilegur líka Hrókur Æðin að koma hótar það B2-tönur núna með Riddari D7 nú var ég til að B3 er ekki bara búið nei, á Riddari C5 Riddari C5 bjargar þessu drottning E3 samt og hún er E7 já, ég reyndar held að þetta sé bara mjög slæmt af því að hann þarf að fara með biskupi þá á E8, þetta er D7, tekið já, þetta er bara þetta er bara unnið tafl Helgi er í smá vandræðum núna, drottning E3 hann kemur með þetta sem ég Hjörvar að tala peð á E7 getur verið að falla og þá DSS peðið veikt í framhaldinu svo er reynda mjög og sko þekkjandi Björn, hann á eftir að leika biskup B1 eftir biskup D7? Já, hann á eftir að reyna að halda þessu biskup á lífi bara til þess að geta að drepa á G5 sem að auðvitað er það sem gerir hann bæðið skemmtilegan og að einhver leiti takmarkaðan biskupin fer á E8 B4, þetta er alveg já getur ítt að sá hann með þetta B4, já, hann gerir það þetta er bara búið tafla þetta er einmitt það sem maður vill sjá meira hjá Bjössa hann færir þessar frábæru stöður
út af einhverju sók sem að hann vildi þetta myndi enda í móti en bara búið tap, bara algjörlega ótefnandi. Jesus bara fallið líka. En það áhugavert að því að við erum miklir aðdáendur Bjössa bæði sem manneskju og skákmanns af því að hann skemmtilegur og tekur oft svona öðruvísi ákvarðanir en Björn var valinn einu svona í íslenska landslið undir stjórn Helga Ólafssonar og þú varst með þar, eða ekki rétt munið mér, Hjörvar. Og Helgi var það að reyna að hafa einhverjar hömlur á skákstíl Bjössa þar, eða ekki rétt munið mér? Jú, og það var mjög gott fyrir mig, þetta var fyrstu mótin sem ég tók þátt í landsliðinu að alltaf því ég var stressaður þá gæti alltaf litið og sé hvað var í gangi á Bjössa og þá var ég einhvern veginn rólegur. Þetta var alltaf eitthvað algjört rugl í gangi sko. Herru, hörku sigur við Bjössa þarna? Já, þetta var bara frábær skák hjá honum. Þetta var bara... Og... Já, það er til ég að segja Jói. Ég segja Jóhann sem að... Hann vinnur Hannes. Gafla Hannesina. Jói er eiginlega versti andstæðingurinn fyrir Hannes, myndi ég segja. Já, af hverju þá? Jói er svo ótrúlega góður að lesa í styrkleika og veikleika manna og hann hefur einhvern veginn náð afar góðum árangri, finnst mér allavega í sinni tíð gegn Hannesi. Já, ég veit ekki hvort það, kannski það er ekki rétt hjá mér en ég meina, hann náttúrulega bara, hann heldur svona einstöku flæði í taflmennskunni og leikur lógískum leikjum á þess að vera að taka eitthvað óþarfa áttur. Hann er líka eini, myndi ég segja, maðurinn á þessu móti sem að getur aðlaga sig að skákstíl hvers og eins. Það er ekki allir sig ekki einhvern veginn breytt bara algjörlega þess vegna var líka alltaf mjög erfitt að tefla Jóa, fannst mér. Við sjáum það eftir riddari D7, hvíti riddarinn hóta drottningunni og báðum hrókur svarts og það skiptir engu máli þó að svartur skipta upp á drottningum. Hrókarnir eru báðir í uppnámi og Hannes bara kastaði hann handklæðinu þarna. Bragi er að tefla. Hvað er að gerast þarna? Vignir er manni yfir? Nei, manni undir fyrir ekki. Biskup C3 er að koma, hann gerir ekki neitt. Þetta getur verið stór úrslit fyrir Braga ná hann að vinna þessu skák. Þá er hann komið 3 hólavinning. Það byrjur drottning átt að snýra þessu on the spot. Og hann getur drepa á D sem er riddara og telt áfram, skipta mér undir en þetta er samt orðin allt í einu slag. Já, ætti samt alveg að halda. Riddari drepa D7, hrókur drepa D8, riddari F8. Rosalega, Vignir er búin að... Ég held að þetta eins og að verið mistök, er ekki drottning B7 núna? Hann snúa henni alveg... Hverri snúðin að falla hann að Vignir? Þetta er ekki alveg ljóst. Bragi skipta mér undir en er tæpur á tíma. Og við sjáum það þarna í fjarska í mynd. Það er mikill hamagangur þarna við borðið. Vignir er að taka eitt peð á A5. Já. Já, við heyrðum þarna... Hér heyrðist einhver hamagangur. Einhver hamagangur? Og... Hrókur B3. Kapút. Og Bragi gefst upp, já. Vignir er kominn með 5 vinninga af 5 mögulegum og er hann að fara að hreinsa þetta? Já, hann er allavega stefnið í úrslitin. Getið aðeins bakkað þarna þegar hann leyfði drottning A8. Var þetta ekki 38. legg hana? Þá var líka riddari drepa já hana. Drottning F8 kom þá hjá... Hérna auðvitað bara 100% kongur, já sko kongur H7 drepa hana F7. En biskup F6 bara til að valda hrókin og hágangina. Já, þá missur þú samt F7-peðið. Já, drepar á D8 og F7. Já, ég held að þá er þetta orðið pínu trikki. Já. Það er bara í grippu eftir að H6, svo er hrókur drottning A8 og biskup F6. Já. Ég sko þarftu að gera samt eitthvað því að, ok, ef drottning A8 kemur núna, þá ætla alltaf biskup F6. Getur þú leikið F5? Drottning A8 og biskup F6? Já, en af hverju ekki bara riddari í F5? Bara valdar gjörsamlega allt og ert bara að drepa D7. Það drepa svo bara D7? Já. Bara búið. Já, það er rétt. Já, mátt svara F4 með drottning... Nei, ekki drottning D7. Það er þetta D7 kannski leið. Já, sko, um leið að koma F4, þá er þetta samt... væntanlega orðið... Já, í rauninni, það er í rauninni engin bein hótun í stöðuna því að þú getur leikið biskup F6 eftir drottning A8 en af því að hann leikur riddari F6 þá tekur hann F6-reitin af biskupnum og tapar það þessum hrók á D8 sem var ansi dýrt fyrir Braga með mjög vænlega stöðu, eða bara unna stöðu. Það getur komið sér í góða stöðu hana. Erum við með konum uppfæra stöðu eða? Sjáum hvort þið getur fengið stöðuna upp núna. Hún er ekki alveg orðin uppfærð eftir þessu umferð? Já, við hingurum með það. Við sjáum þarna skákstjóran Daða Ómarsson stilla upp fyrir næstu umferð. Gera allt klárt. Og já, við minnum á það meðan við bíðum eftir næstu skákum að... Ætlum að fá núna, já, bara stöðt einsleg? Já. Höldum áfram? Það sjáum við yfirlitsmynd yfir keppnissalinn.
Við erum hérna á Kríunesi 1 á Arnarnesinu, frábært veður, sólin skín og leikum við okkur og hérna sjáum við verðlaunagripina og Hannes og Jóhann og myndavélina. Daða Ómarsson skákstjóra fylgjast með öllu saman. Hvernig líst þér á aðstæður, Hjörvar? Já, þetta bara til fyrirmyndar og þetta er ekki við öðru að búast hjá þeim bræðurum í Chess Dark. Þannig Daði heldur stjórn á útsendingaborðunum og þannig sjáum við okkur bak við tjöldin í stúdíónu. Það er ekki oft sem öll viskan er geymd í kjallarnum en hún er það núna. Einmitt. Þannig að já, hvað, Vignir er með 5/5 þá? Vignir er með 5/5 og kannski ekkert sem að kemur óvart þannig. Spurningin er bara svona aðalega hverjir eru að gera sér líklega til þess að taka næstu 3 sæti. Ég held að svona veðbankar lengjunar hafi verið með þetta allt saman fyrirfram að Vignir væri langlíklegastur. Já, það er. Hverju myndir þú setja í 2., 3. og 4. sætið? Svona fyrirfram þá er erfitt að meta því að þú ert með 2 svona, það sem ég myndi kalla svona wildcard sem er Hilmir og Bjössi. Geta báðir unnið þetta mót og þeir geta líka báðir enda í síðasta sæti. Já, sammála því. Og meðan að svona Jói væri svona kannski líklegastur til þess að ef það væri telt sko 100 mót þá myndi hann örugglega öllu líkindum lenda oftast í öðru sæti. Já. En síðan þetta Helgi Ást líka, þannig að þetta er mjög jafnt mót, það getur eiginlega hver sem er átt gott mót þarna, en ég svona fyrirfram myndi ég veðja á Bjössa Þorfinns og Helga Ás og Jóa. Þannig ég svona kem á óvart ef þeir myndi ekki raða sér í efstu sætunum. Einmitt. En þetta er svona spurning dagsformið kannski og við sjáum það að Íslandsmeistarinn Hilmi Freyr, hann byrjaði með 0/3, gerir síðan jafntefli í 4. umferð. Ég meina hann þarf nánast að vinna rest ef hann ætlar að blanda sér í baráttunum topp 4. Já, það er engin auðveld skák í þessu móti. Ég meina veikustu keppendurnir innan gæsalappa eru samt grjótharðir skákmenn. Það er líka að skipta mjög miklu máli, þú veist, ef þú færð Hilmi snemma móts þegar hann er mjög mótiveraður yfirleitt og segjum að það sé búið að ganga ágætlega, þá er hann alveg helvíti erfiður, en hann náða stundu til að gefa alltaf eftir ef að ekki gengur vel í fyrstu skákunum, sko, sem að er eiginlega, myndi ég segja, eini galli hans sem skákmaður, af því að sko þekkingarlega séð, þá er hann algjörlega frábær, sko, þannig að ég svona ég ætla að gefa honum einhverju ráðleggingar hérna í útsendingunni sem ég má auðvitað núna sem retired skákmaður, að þá verða það í rauninni af því að hann getur sannlega orðið okkar næsti stórmeistari myndi ég halda en já, þetta sé ekki eitt sterkasta skákmót í mjög langa tíma, ég held það. Jú, menn voru einmitt að velta því fyrir sér hvort þeir myndu eftir einhverju skákmóti þar sem að væri sterkar keppendalisti og ég held að það er bara ekki komin einn svör við því, sko. Nei. Ég meina að Chess Dark hafa áður haldið sambarlega viðburði, við munum eftir Vestmann-mótinu til dæmis fyrir skömmu síðan þar sem að var svona svipaða keppendalisti en ég held að þetta mót sé sterkara og hærri meðalstig. Þannig að þetta er eitt af sterkustu mótum sem maður bara man eftir hreinlega. Sýnir líka sko hvað það er alveg eftirspurn meðal sterkara skákmanna eftir svona mótum en það vantar kannski fleiri með þennan drifkraft sem að strákarnir eru með, einhvern veginn að hópa mönnum saman, skráða jafnvel á þeirra samþykki svo annað slíkt sko, það er bara nauðsynlegt til þess að koma þessum mótum á. Já, einmitt. Sem að þeirra mikið hrós skilið fyrir. Ég held að það sem að einkennir sko íslenska skákhreyfingu og þá sem hafa keyrt hana áfram að það er fullt af fólki þarna úti sem með alls konar hugmyndir en svo eru nokkrir inn á milli sem að bara láta verða af hlutunum sko. Algjörlega. Og það er það sem að heldur þessu gangandi sko. En ok, við erum komin í 7. umferð og það eru þá þarna eru við bara að fara að fylgjast með einn í skák. Og Helgi Ólafsson og Vignir. Og við skulum fá Helga og Vigni á skján, við sjáum það þarna í mynd og við skulum fá stöðuna á borðinu upp. Þetta er að því virðist svona drottningabragð og Vignir er að taka ákvörðun núna hvað hann ætlar að gera. Kemur riddari B til D7. Hann kemur greitt. Hjörvar spáði riddari B til D7, ég ætla að skjóta á A6. A6 er enda líklegur. Ok, riddari B til D7. Þú farið þetta Hjörvar 1 stig hérna, skráða það hjá okkur. Það er eina stig sem ég fæ í dag. Hann er að fara í... Þannig að það er biskup í Hjörvar? Hann er að fara í... Það er svona nýmóða sambriði? Hugsanlega, hann skýtur hann H6, já.
þetta svona einhvers konar samsuða af Rakusen-afbrigðinu og því sem hefur verið kallað Manhattan Variation Ingvar, eða ekki? Já. Það líka kemur í ljós eftir að tölvurnar eru svona sterkari, það hægt að tefla allt. Það Meira. Þetta er alltaf aðeinsvægt núna sko, hann mátti ekki drepa F6 með riddara út á drottning A4, hann var að taka með drottningu og þá tekur Helgi D5 og þá... Hann hafði í rauninni 2 möguleika, annars að drepa á C3 millileik eða gera þetta og hann leikur þarna drottning B3 og setur press á biskupinn og hótar á D5, þannig að Vignir verður að gera eitthvað núna. Já, hann getur leikið drottning D6 eða drepa á C3 eða C5, nei, hann vantarlega má ekki, vantarlega drottning D6. Drottning D6, já. Já, ég held að þú viljir fá fram A3 frekar að sleppa því og drottningin á heima á D6 myndi ég halda í þessum stöðum til að fá riddarinn á F6 síðan þannig að hann leikur C5 og gefur peð á D5. Já, C5 væri leikurinn í þessu en ok, hvað gerist þetta drottning upp í D5? Þá kemur hrókering og svartur vill meina eftir riddari B6 og biskup B6 að þú fáir nægilega mikið í staðinn og þetta einmitt það sem gerir Vignir svo hættulegan sérstaklega í hraðskák að hann þekkir allar þessar hugmyndir hann kannski ekki með það alveg á hreinu leik fyrir leik en það skiptir ekki máli af því að það að mæta þessu í hraðskák meira en að segja En er þetta klókt val á móti Helga að kasta í hann einu peði þú veist og reyna að taka frumkvæð af því hann með þennan stíl, hann vill hafa stjórn á stöðunni og kaffara þú veist Já, ég held að svo sem það sem hefur gefist mjög vel fyrir Vigni að búa til dálítið kaos á borðinu og hann einhvern veginn lungnari en hinn að reyna að finna út úr þessum vandræðum og finna einhvern veginn næsta leikinn þannig að hann líka alltaf með reyndar held ég að það sé í lagi hann getur hókar á þetta drottning A4 en nei á móti kemur hins vegar þá sko hann elskar sín peðan Helgi að býtu mögulega biskup já, kemur drottning A5 já, og dreifir með riddara F5 og valdar á D3 okay. Þannig að Helgi virðist vera búinn að kannski sjá eitthvað lengra en núna biskup F5 við fyrstu sín lítur út fyrir að vinna mann biskup F5 ekki riddari, nei drottning F5 strax betri nákvæmari leikur Já, og býður uppskiptin og riddarinn á E5 valda biskupinn á D3 Já, ég hugsa að það haldi saman af því að Helgi líka mjög pragmatískur sko, hann veit að alveg ef hann fer peði yfir í eitthvað endatafl meiri segja að þú veist þráttur að sko Vignir sé jafnvel virkari það mun hann aldrei tapa þeirri skák biskup E2 Helgi hörvar núna til og með hvítur bara með betra tafl alveg heiklust ég ekki sjá að ekki nema hann eitthvað biskup D6 Ok, en vandamál eitthvað fyrir Helga ef að Vignir drepur á C3 og leikur riddari D5 C3 peðið veikt? Ég myndi halda að C4 peðið það veikt á móti ég held að þetta sé tölvöld betra reyndar á hvítan í augnablikinu ef hann finnur réttu leikina og ég setja hann fyrir var á drottning ég myndi samt að drottning F4 núna og riddari E5 í kjölfarið ég held að hvítur sér bara með alla stöðuna sko. Enga síður þá virkar Vignir svona eins og hann sé mjög öruggur Já, það þarf mjög mikið til að Vignir sé ekki öruggur sem veruleg kostur sem hann náði einhvern veginn að ala upp með sér þegar hann var yngri það blaffa sig ekki stöðunar Það kannski styrkleikamerki á Vignir því að hann átti það til þegar hann var yngri að sína svolítið á líkamstjáningunni þegar hann var með verra tafl Já, hann náði einhvern veginn að þróa það út í styrkleika að hann klárlega með eitthvað hérna en hvítur ég myndi halda að þetta sé hann bara hreinu peð yfir blikinu ég ekki að sjá neina bætur fyrir það peð og drottning F4 aftur hefði orðið mjög góður Já, hvítur á ýmsa reyti fyrir drottninguna drottning F4 sem Hjörvar bendur á jafnvel D4 E4 gæti verið að koma í framtíðinu og peðin fara rúlega á hvítum manni finnst þess að Vignir þurfa að gera eitthvað svona af krafti til þess að halda í við þessa bætur sem hann er að halda fram að sig með Hrókur E8 og Helgi hugsar þá Já, ég væri líka stráka stöðuna Ég væri mjög til í að segja drottning Hann fer á D4 Já, staðan Vignir með 5 vinningar fullt hús Björn Þorfinsson næstur með 4 Fyrir vinna stað Og kannski óvænt að Örn Leó og Bragi eru næstir í 3. og 4. seti með við svona stöðlana hjá lenginu fyrirfram þá voru Örn Leó og Bragi kannski ekki alveg efstir á blaði Örn alltaf segur, já, Bragi komið óvart en kannski sér svolítið eftir skákinu mútið Vigni Já, það var hlýtur að vera kórun Gætur dyrgett
Hrókur A sé einn núna hjá Helga og Vignir hugsa hann örlítið betri tíma og Helgi og Vignir náttúrulega sitt samstarf og sínu sögu saman eins og þið Hjörvar. Já, það er. Helgi náttúrulega kenndi honum ýmislegt sem hann kann. Það er líka aldrei gaman að vinna Helga, bara svo að koma fram. Ég man nú eftir, ég held ég var síðasta keppnisskákin sem ég teldi var einmitt einvígi gegn Helga. Ég hugsaði nú eftir ég kom heim, ég vann það einvígi nokkuð örugglega. Ég hefði eiginlega frekar viljað að tapa því einvígi. Þannig einhvern veginn manni þykir það vænt mér. Já, það er satt að leika, hún finnst ekki þægilegt að tefla við ykkur svona sem hafa verið kannski svona mikla aðhaldi hjá hann, þú og Vignir og fleiri sko. Já, þetta er náttúrulega fræg setning líka frá Helga, hann sagði, já ég hef haft það fyrir reglu að tapa ekki fyrir nemendum mínum. Svo reyndar hefur hann kannski þurft að brjóta það reglu nokkuð sinnum. Þetta til dæmis núna bara kólunnið, myndi ég halda, hlýtur E4. Ég meina, já, þetta er bara öll staðan. Það er engi veikleikar á hvítum, hann er búinn að klára liðskipurina og hann er búinn að létta á allri pressu. Típiskur Helga leikur að leika einhvern veginn H3 núna, áður en hann leikur E4. Já, svona fyrirbyggjandi aðgerðir, já. Af því hann telur sig ekki alveg geta reiknað hvað gerist eftir E4, þá leikur hann H3. Hann leikur samt E4? Já, ánægð með hann. Okay. En ég var að hugsa sko biskup G4, H3, biskup E7 út af drottningunni. Það var einhvers konar þrátefli. Hann fer á F4 reytin. Já, hann á Hann á ýmsa reyti fyrir drottninguna, en hvernig getur hann... Þetta lítur að vera kólunni á hvítan. Hvernig getur hann haldið valdi á... Þarf hann ekki að halda valdi á E4-punni? Það er ekki bara E5? Já, E5. Það er bara E5 bara alveg... Helgi leikur því með svona... Mögulega, sko, getur hann drepið? Nei, hann getur ekki drepið. Sko, ef að Vignir finnur ekki eitthvað núna, þá er Helgi bara að fara að kaffa hann er að lenda á veggnum, sko. Já, þetta er The Berlin Wall. Svona framstæða veggu hjá hann samt. Ok, en ætla Vignir að fara í einhverja skotgrafi núna með biskup F8? Þetta er kólunnið, en við sjáum hins vegar að, já, hann líka með betri tíma, þannig að það er einhvern veginn allt. Og er þetta ekki bara nöðsilegt fyrir hann drepur með hrók á F? Já. Ok. Ok, þetta er sennilega bara besti leikur. Ég meina úr því sem komið var, það er þetta kannski fínt. Núna myndi ég vilja sjá biskup drepur H5 og bara klára þetta. Aha. Hann er ekki farið að gera það. Nei, ok. Leikur hrókur 1-1. Vignir vinnur þá riddarann tilbaka, hann er að fórna að skipta með núna og fær í staðinn þá góðan svartreita biskup og eitthvað spil hugsanlega. Já, það sem meira er að hann heldur líka lífi í stöðunni sem er svo nauðsynlegt í svona stöðum einhvern veginn að og hann býður uppskipt á drottningunum. Almennt séð þá myndi maður forðast uppskipti verandi liðið undir en í þessar stöðu skiptir ekki máli Hjörvar? Jú, sko, hann er þetta með þetta biskupapar og hann alltaf greinilega þvæla þessu núna alveg fram tilbaka. Það sem er eins og er erfitt fyrir svartan hér er að riddarinn á B6 er mjög takmarkaður og ég er ekki... En þú veist, ef hann kemur riddarinn á C8 og D6 svona íta B5, B4, er hann þá ekki eitthvað að kveikja lífi í þessu? Jú, líka, þú veist, þetta er pínu óþægild ennþá, biskup E4, þá kemur kannski hrókur E8, þú veist, þetta er ennþá svona taktískt erfitt, sko, sem er sennilega að fara að gerast núna. Hann leikur biskup E4. Það sem er erfitt líka er að hrókur E8 þá verður eiginlega að leika F3 til að valda biskupinn, þú mátt ekki leika hrókur D1 baka sko, þú verður eiginlega já, þú verður að leika F3 sko, en þá kemur já, þetta er nefnilega ótrúlega fljótt að verða og sjáum við líka stjórningunni hjá Vigni að allt í einu gíraðist hann upp og hann er að snúa þessu núna. Helgi ákveður að gefa skipta mér tilbaka. Það fór þetta samt. Við erum þá í stöðu þar sem að liðsmunurinn er jafn og Vignir er að stoppa þetta D-pið hjá Helga. Já. Þetta getur farið hvernig sem er núna og við sjáum að tíminn er mjög næmur á Vignir. Já, þetta er sannlega jafntefli núna. Já, hrókur. Þetta er ekki betur svart? Hvítið þessi biskup? Jú, en ég hugsaði með mér það getur farið þessa leið sko. Akkurat, já. Líklega með bestu tafli sko jafntafli en Helgi er tæpar á tíma núna Kókur er 3 vantarlega. Vignir er erfiður í tímarækinu. Vignir er bara að vera að vinna svona stöður á mótumönnum. Já. Það er nefnilega málið sko. Já, Helgi er samt svo rútineiraður. Hann er til dæmis núna, myndi ég halda að Helgi er komið betri stöðu núna. Má hann þetta? Eru þeir að þráleika eftir hrókur D6 eða hvað? Er Vignir að hugsa hvað það megi taka?
Já, en ég skil ekki alveg Helga, af hverju má hann ekki leika... Ég svona skynja ákveðna gagnkvæma virðingu hérna núna og... Já, jafntefli, Já, ég nú vil ég sjá Helga fara jafnvel örlítið lengra, sko. Já. Í þessu, en já, Vignir samt, þú veist, og þetta það sem enginn góðar hraðskakmenn, þeir sleppa oft með svona stöður. Einmitt. Maður ekki. Sem sagt, Vignir búinn að missa hálfan niður, hann með 5,5 og hann leiðir hópinn nokkuð örugglega hingað til og Ingvar, við erum að fara í stutta pásu aftur, ekki satt? Já, fyrst fáum við stuttu viðtal við það sem við kallum færeysku oddafiskinn. Oddafiskinn? Það sem að leiði mótið. Já, það er Vignir Vatnar. Og við hingrum augnablik eftir að fá Vigni og við þurfum þá að því miður að biðja stórmeistarann Hjörvar Stein Gretarsson að víkja Ég skal taka þessu nærri veg. Hann væti kverkarnar á meðan og við fáum hann til okkar hingað Vignir Vatnar Stefánsson, stórmeistara stigasta skákmann Íslands, 5,5 vinningur af 6. Vignir, velkominn. Takk. Og velkomin í landsins, varst að lenda í Róm? Já, heldur betur. Þú stúdurkjafett til Búlgaríu, ekki? Jú, heldur betur, heita stórmeistaravinn minn. Já. Þú ert að undirbúa fyrir væntanlega viðburði til dæmis Ólympíumótið í Úsbekistan sem í september. Já, algjörlega. Þú ert með 5,5 vinningar, 6 mögulegum og þetta hefur byrjað bara býsna vel hjá þér, getur við sagt. Þú varst að gera jafntefli við svona fyrrum læriföðin Helga Ólafsson. Já, hann læriföður okkar allra bara, held ég. Já. Hvað getur þú sagt okkur þessa skák? Við vorum svona ýmsum pælingum í Hjörvari stöðuna. Já, ég myndi segja að ég ákvaða bara að fórna peði og reyna að fara eitthvað flækjur á mótunum. Ég nennti ekki, maður nennir ekkert að díla við Helga þegar hann fær eitthvað svona aðeins betra endatafl. Þannig ég reyndi bara eitthvað að rugla í hlutunum og Helgi teldi þetta bara ótrúlega vel og svona, eins og ofta sleppum maður eitthvað neginn í hraðskokkinni. Já, við höfum það svona tilfinninguna og kastaðir í MPði svona til þess að hrista aðeins upp í þessu og koma hann aðeins út fyrir svona þæginda hringinn. Já, það var planið allavega. Já. Búin að vera að leika svolítið í riddaragaflarum, það sem er mótið? Já, það er búin. Svolítið veikið fyrir þeim í hraðskakkinni, eða hvað? Er það ekki alltaf hann langar aðestuður, spyrir okkur? Góður í göflunum. Já, held ég. Vignir, já, þú ert með 5,5 vinning, það stefnir í að þú endir að minnstakosti í efstu 4. sætunum og komist í úrslitin. Það eru 3 umferðir eftir, en svona burtséð frá þessu móti, Green Diamond Invitational, hvað er svona döfinni hjá þér á næstunni? Já, sem atvinnumanni, það eru 3 mót í sumar, Kanada, Greiklandi og Króatíu, síðan kemur Ólympíumótið í skák og síðan þetta náttúrulega bara komið einhverja mótarhreinur hérna í röð þannig að maður verður eins og ég segir alltaf, maður alltaf bara með annan fótinn í einhverju ferðartösku sko. Já. En þetta er líka skemmtilegt. Það er líf atvinnumannsins. Já, það er alltaf þannig. Einmitt. En hvernig er svona fyrir atvinnumanni skák? Við vitum að þú veist, atvinnumennskan skák, þetta er harður heimur og þú veist, það þarf að finna fyrir svona pening fyrir salt í grautinn og allt það. En hvernig er að fá svona viðburð eins og Green Diamond Invitational fyrir svona mann eins og þig sem er að hafa atvinnu og skák? Já, við getum alltaf orðað það þannig bara ég kem í rauninni bara heim fyrir þetta mót annars væri ég eitthvað staðar í Moldavíu sko eða bara eitthvað staðar. Þú væri einhver staðar að æfa því skák bara en þú ert mættur til að tefla hérna. Já, og ég geti þess að fara út sko bara eftir 2 daga aftur sko en ég varð að koma heim og vera í þessari veislu sko. Þetta er náttúrulega bara þegar Chester Dark bræður halda mót þá sleppur maður ég ekki. Það er bara svoleiðis. Það er bara þannig sko. Þetta er svo mikið, þetta er svo algjörlega frábært fyrir íslensk skáklíf þegar þessi mót detta inn að það er alla lýsandi sko. Og svo sérst líka það eru bara allir bestu með sko. Það mæta allir. Það mæta allir sko. Þannig að já, það segir sitt sko. Nákvæmlega. Já, kannski loka spurning. Ef þú verður eftir, kemur það. Og skafast það einhver í undanúrslitum? Af því að þú mátt bara velja ef þú verður vestur? Það er bara svo sem er vestur. Sjá bara hvað það er í tókjórum og Það er líka, sko, það fer ekkert endilega eftir stigunum, sko. Það fer sennilega bara eftir svo sem er vest að skora á móti mér og hvers að maður svona orðin svona er að eiga erfiðast með að vinna með þessa dagana, sko. Þannig að maður reynir bara að velja eftir því, sko. Það verður spennandi að fylgjast með því hvern Vignir mögulega velur ef hann heldur sínu striki og endar í topp 4. Við fylgjumst áfram með næstu umferðum í þessu móti eftir örstuttapásu og við hvetjum ykkur áhorfendur ekki fara neitt Við byrjum aftur 14:15. Já, eftir rúmlega 15 mínútur. Það er æsispennandi lokaviðureign framundan. Sjáumst þá.
Já, velkomin aftur til leiks á Green Diamond Invitational. Ingvar Þór heiti ég, með mér eru Björn Ívar og Hjörvar Steinn Gretarsson, stórmeistari. 6 fyrir lokið, 3 eftir, endarspretturinn. Við ætlum að fylgjast með Vigni Vatnar og Hilmi þegar þeir fara af stað. Þetta er mikilvægt skákur í Hilmi, hann með 2 vinninga, en menn eru svona að reyta vinninga hvort öðrum. Hann á ennþá séns, en hann verður líklega að vinna þessu skák, til eiga séns. Já, ég held að sé þannig. Vigni með 5,5 af 6, hann er búinn að sýna mikill styrk í fyrstu skákunum og já, ég meina Hilmir þarf að láta svara til stáls, hann er með svart. Þetta er áskorun fyrir hann, heldur betur. Björn er með 4,5 í öðru sæti, svo er Örlu og með 4. En svo er ekkert svo langt í næstu menn fyrir Hilmi og aðra, þannig að þeir svona eiga ennþá smá möguleika. Jóhann Hjartarson er í 4. sæti eins og er, en bara ennþá opinn. Það er alltaf, má búast við því að í síðustu 3 umferðunum að þeir sem eru hérna svona miðbygg mótsins, þeir þurfa að láta aðeins að spýta í lóana og ná í einhverja vinninga á lokametrunum til þess að ná í þetta kærkomna 4. sæti. En þeir eru farnir að staða núna, Vigni með hvítt leikur riddara F3 og við fáum það með skjáinn C4 eða 6G3 og við fáum einhvers konar Katalan eða jafnvel Hilmi leiki Daniel 4. Þannig að hún verið hrifin að gera það í svona stöðum. Gerir það? Já, Hilmir er C5 mjög rökréttur skákmaður þegar kemur að byrjunum allavega. Og hann áður til að leika alltaf því sem að réttast hverju sinni hann í byrjunni og það er klólega D4. En þetta er svona einhvers konar Benoni með skiptum litum og munurinn er kannski sá að hvítur að leika undan. Munar það miklu Hjörvar í svona stöðutípum? Já, ég myndi segja sérstaklega í hraðskák af því að í þessum stöðum, sérstaklega ef þú telt á stáður sem ég veit að Vignir hefur, þá eru þetta mjög góða stöður til að tefla fyrir hvítan. Ég myndi segja, en í kappskákum þá er hins vegar, myndi ég alltaf vilja vera svart af því að svartastaðan er að minnstakosti jöfn, ekki að segja sko. Þannig að, en ég held að þetta hendi mjög vel í hraðskák en aftur, Hilmir er að velja það sem er réttast svona, til að byrja með og ég myndi segja að það sé með fína stöðu hér. En það sem kannski hinn almenni skákáhugamaður og áhorfendur kannski taka eftir er að hvítur hérna með dálítið skrítið tvípeð á A-línunni. Er það veikleiki eða styrkleiki? Hvað myndir þú segja um það? Ég er þetta klálega, sko, það er veikleiki meðan að það eru mikið að köllum á borðinu. Meðan þú ert með biskupinn á G2, meðan þú ert með hrókinn á B1, þá er þetta klálega styrkleiki. En eftir því sem að fer að fækka af köllum, þá klárlega viltu hafa heilbrigða peðastöðu, þar segja færri peða eigar. Þannig ég myndi segja með þú sem er biskupinn á borðinu styrkleiki. Ég myndi segja að hvítur reyndar með, þetta er mjög skemmtileg og dýnamísk staða sem ég held að hendi báðum skákmönnum mjög vel. Þannig að svona allavega fyrir áhorfendur þá geti ekki verið betra allir. Hvítur er með þessa hálfopnu bélínu með pressu á B-peðu og kannski dálítið áskorun fyrir svartan að koma þessum biskup út á C8. Hvítur er með biskup á pari líka en öðru leyti þá hefur svartur frekar heilbrigða stöðu og hann skýtur inn að biskup á H3, fær tempo með biskupnum og valda svo B7. Svo kannski munurinn líka núna er að Hilmir getur alveg telt í að Pratt og Vignir. Þannig að hann hefur ekki alveg sama forskotið. Nú er til dæmis hrókudrepur B7, þetta er hótun. G4 líka hótun. Já. Ég myndi halda hrókur A til C8 núna. En G4? Já, G4, já. Já, væntanlega. Það var góð leikur. Já, þetta var góð leikur. En þarf hann að leika bara biskup D7 eða eitthvað svona skrýtnileg tilbaka? Já, þetta er líkitum. Þetta er óþægilegt og... Já, finnum það. Já, en þú veist, biskup... Já. Ok, biskup D5 hann gerir það. Þá kemur biskup E6 af því að ef það kemur hrókudrepur B7 þá getur drepa á D5 í milli. Já, drepa á C7, drepa á F3 og svartur hagnast. Ég myndi alltaf biskup E6 verður núna bara góð lagi. Vignir er alltaf að spyrja spurninga og Hilmir er komin 1,5 mínútu undir á klukkunni. Já, það er líka svona típist það sem að svartur fer að reyna að vera oflottur einhvern veginn og leikur hrókur E7 að valda og kemur A4 og biskupin kemur A3. Þetta er svona, já, þetta er akkurat það sem við vilt ekki gera sem að Hilmir er að gera núna. Riddar D8. Já, þetta er sérstaklega sko, í kappskákum þá hefur verið meiri tíma sjálfsög og þá getur reikna svona leikir svo riddar í D8. En í hraðskákum þá býr þetta oft upp á það að hvítur verður ansi virkur ansi fljótt og það er bara mjög erfitt að tefla undir þeirri pressu. Þannig að mér líst betur á það sem að Vignir er að gera í augnablikinu heldur en Hilmir.
sjálfsögur. En hvernig eykur Vignir pressuna? Ég meina Svartur gæti verið að hugsa um að leika eins og Biskup C6 eða eitthvað til að létta pressunni. Hvað á Vignir að gera núna? Er ég að spyrja óþarlegar spurningar? Þetta bara superficial knowledge sem ég að bjóða upp á þetta, sko, annars væri ég að tala. Það að hugsa. Annars væri ég að tala. Hvað er rugl þetta? Nei, Biskup D2 núna væri til dæmis alveg nóg. Af því að það sem mun gerast er að ef að Hilmir heldur áfram í svona það sem ég kýsa að kalla svona ákveðin flott heit, þá myndu lenda í tímapressu. Og gegn Vignir þá er það síðast sem hún vill lenda í. Þannig að Biskup D2, Biskup B4, bara tefla stöðuna. Þetta ennþá þrátt fyrir típeðið sem við vorum að tala um á, þá er þetta samt auðveldar að tefla fyrir hvítan. Já. Hérna náttúrulega það líka smá rígur hérna. Hilmir Íslandsmeistari og tók þetta að Vigni. Vigni kannski ekki alveg sáttur með það og Hilmir duglegur að stríða þeir alltaf bestu vinnur. Hilmir líka bara keppnismaður sko, sem að mjög mikill kostur í hans fari og það svona stunduð þetta skortur á því hjá skákmönnum, finnst mér. En Hilmir klálega með það fekk það held ég frá foreldrunum báðum reyndar. F4 síðasti leikur hjá Vigni og þá spyr maður sig hvað gerist ef Svartur drepur á F4 núna, hann gerir það. Hóta drottningunni. Ég ekki viss hann að við sé að Biskup drepur F4, akkur má hann ekki drepa. Það klárlega leikur og gefur þá drottningunni á E4, vinnur Svartur drottningun tilbaka á C7, kemur ágætlega út fyrir hvítan. Núna gæti sko Hilmir hreinlega þurft að bakka út með því að drepa á E4, drepa á E1, skipta upp og leika jafnvel sko riddari E6 og bara fórna heiði sko. Það ekki að tekja á E8, tekur svo F4, Biskup E4 skák, Biskup B5 átt að háta. Já, ég hugsaði það líka einmitt, það var krefandi fyrir Svartan. En ok, við skulum halda okkur bara við stöðinu svona væntanlega hrókudrepur E1 núna, hann gerir það og vandi Svarts fælst svolítið í því að riddarinn á D8 klunalegur og við sjáum ef Biskup drepur D5 og C drepur D5 þá var riddarinn enga reyti. Hrókur E8 að koma. Mögulega samt hrókur C8 núna. Svartur svona kannski hangjar og svona leikur riddari E6 eins og Hjörvar sagði. Hann að fara ákveð bailout ég held að og hann tapar nú sennilega ekki því endatabli að því hann getur skipt upp á hrókum býst ég við með hrókur E8 og vandum að læra jafntefli getur verið of hann að fara og ég úsitt fyrir hann sko. En þetta einmitt það sem maður sér, þú veist að Vignir með svona ákveði fyrrfaktor sérstaklega í hraðskákum og menn eru alltaf að beila út fyrr en þeir myndu gera gegn öðrum anstæðingum sem svona kannski þeim eðlislægt líka út af því að hann sannarlega sterkur skákmaður en þannig að við erum með stöðu það sem misliti biskupar sem eykur alltaf svona jafnteflislíkurnar. Hilmir leikur kongur F7 og Vignir Hjörvar á E2. Ef við myndum taka hrókana út á borðinu núna Hjörvar, væri staðan þá bara jafntefli beint út þannig séð? Það veldur á því hvort að hvítur geti náð D4 peðinu án þess að missa D3 peðið. Þá það er alveg sjensar myndi ég halda af því að þú þyrstir í rauninni að planta sko B-peðinu á B6 og þá er það svörturreit þannig að það er ákveðin sjensar fyrir hvítan að grafa undan því. Ég myndi halda sérstaklega í hraðskák Vignir myndi tefla það alveg út í það óendanlega. Það vorum næstum með 2 myndur líka, það getur skilt máli. Já, þetta er svona... Hilmir getur ekki mistið í sig neitt sko. Við sjáum það. Þetta er ekki alveg af dýnamíst og svona kannski Hilmir getur verið og einhvern veginn nýtur sín best. Hrókur F2, kongur G8 og hrókurinn kemur inn á F6, kongur F7. Já, Vignir svona við það að hann geta stýrt þessu í endatabla sem að vinna D4-peðið. Hún til dæmis kemur G4 kannski, þetta er svona lítið óþægilegt. Ok, hann skákar þegar endurtekur stöðuna einu sinni. Ég kemur vel og óvart ef að Vignir myndi semja þessari stöðu. Já, hann leikur kongur F2 og hann er að setja óþægilega pressu á Hilmi hérna. Vinnur 1 peð í viðbót. Já, Vignir En hefur það einhver áhrif Hjörvar að hann er búinn að skorða peðin svona þú veist með G4 og... Já, en það sem að Hilmi verður að passa sig á núna er að það er að koma H4
Já, hann má ekki drepa með Má framhjólaupi. ekki, nei. Já. Það er það sem að ég er afar hræddur að hann muni gleyma á einhverju tímúti. Hrókur E8, já. Er þetta óþægilegt? Hrókur E2 getur verið á leiðinni. Hvað gerir Vignir þá? Vignir er með nægan tíma klukkunni við rúmlega mínútu. Vignir hann er með mínútu meira á klukkunni. Hilmir er í kringu 10 sekúndundar. Hann lék H4, Já. Já. En gefur hann A2P. Já, hann virðist geta komist undan. Hann er að vinna D4 peð og hann er peð yfir núna með frípeð á hálfjörunni. Hilmir með frípeð á aðljörunni. Er þetta kapphlaupsstað? Já. Það er ennþá mínúta í forskot. Þetta er kapphlaup. Já. Já, því að hrókurinn líka á D4 kemst ekki mjög öll á alveg. Já, sko, ekki nema hann kannski leikur C5 og hrókur A4. C5 A2, já. Já, þetta er samt... En þú veist C5 A2 hrókur A4 byrju D5, það var að valda þetta peð og... Vandamál er samt að já, þetta H6 er ansið grjótt. Já, þetta er spennandi þegar hrókur H1 hótar H6 peðinu og ef Vignir ætlar að valda það þá ítir hann A2 peðinu og A2 svarta peðinu. Þetta er... Já, getur allt gæst hér. Það hann að forna peðinu núna, hvað? Komið smá færi bara. Já, hann var dálítið værukær, fannst mér Vignir að leika H5, H6. Hann hefði örugglega geta reynt að koma hróknum á A4 aðeins konsolidatað út af því að þú veist, þetta HP er ekki farin eitt sko. Þannig að það er mjög erfitt að bæta stöðuna hjá svörtum í þeirri stöðun en núna hafa þetta orðið bara 50-50 sko. Getur Vignir ekki beila út með H7 og svo bara farið kaupin, jú. Ég meina fyrir Vignir með 5,5 og 6 þá er hálfa vinningu bara allt í lagi. Ég meina hann vil bara enda í topp 4. Ekki reikna skákið, hann er ekki tapað um stíða. En spurningin er fyrir Hilmi sem þurfti helst að vinna þessa skák, hvort hann getur búið eitthvað til hérna. Já, líka ánægði með Hilmi, þú veist, hann á að reyna að vinna. Það er ekki reyna að tapa núna. Já, veitu, þetta var þetta áhugaðs. Hvað var hann að gera? Já, hann var ekki með. Það er okkur eftir skák. Já, ok. Já, Vignir vinnur þetta. Hann gæti tekið þetta peð en já, mistaði einhverju. Vignir er þá með 6,5 og Hilmir er eiginlega bara út úr myndinni. Sko. Já. Eru skákir í gangi? Þessi fór nú heldur langt niður á tíma. Já. Mögulega Örli og Magnús Örli og með hvítu mennina. Hvernig kallaður það Örli að vera tefnilega langa skák, Ingvar? Hvað? Já, það er lítill fugl sem kvíslaði mér. Þetta er þetta mjög áhuga staða því að Örli er hugsanlega komast í endurtafl þar sem hann er með biskup að hápa. Men hann er hins vegar með mitt, það er átt tótt. Já, og Hjörvar, stundum eru svona stöður unnar út af einhverju leikþröng en þessi staða hér? Nei, já, það er ekki möguleiki? Það held ég nú ekki. Við veitum það fyrir áhorfendur, ef við tökum svörtu peðinu út af borðinu og svarti kóngurinn býður í horninu þá er þetta jafntefli að þegar hvítur getur ekki ítt peðinu upp. Stundum er hægt að koma svörtum í leikþröng og láta hann fórna peðinu. Síðan er búin að semja hana. Já, þeir eru búin að semja. Þannig að þetta er ekki einu af þeim stöðum. Þá held ég öllum skákum þessar umfyrir lokið, ekki satt. Ég er samt alltaf haldið áfram, ég er nefnilega ekki næði. Já. Jóhann Hjartarson, Helgi Ólafsson. Jóhann vann það. Ég var nú til að renni gegn þetta. Vá. Stekki stöðu sem við getum alveg gert svona, einhverju leyti. Bara frá byrjun. Þetta er líklega verið skák nummer 1327 milli þeirra félaga. Það var Nætdorf, Hafbreið, Biskup Einar 2. Já, Jói teflið til dæmis alltaf Biskup Einar 2 í hraðskák. Og drottning D3 og riddari D5. Hann hefur telt svona í þessum stíl að til dæmis Yilmaz 2016. Ég held að ekki einu svona Elon Musk geti bóðið upp á meiri autopilot en er eiga sér stað. Hann er svakalegur í þessum stöðum og ég hef margoft brent mig á því gegn Jóa. Að halda maður geti telt það í gegnum í hraðskák, það er djöfull erfitt. Hann heldur bara svona góð stjórn á stöðunu, er ekkert að þenni svo mikið. Hann hefur telt þessa stöðu margoft áður, einhvern veginn. Man líður alltaf þannig. Heldur góður í með drottningavagnum. Ok, Helgi kannski sniður að leika þessum riddari D3. Þetta var þetta mjög góð leikur, held ég. Það er D3? Já, hann þurfti örugglega að létta aðeins á. Já. Annars er þetta mjög erfitt líka að vera með riddari á D7 og riddari á E5. Það sem að Þóraðski kallar Superfluous Knight, að riddarinn vilja eiginlega báðið vera E5 þannig að fínt að losna við annað þeirra. Já. Samt þetta ætti nú alveg að geta haldið, já, kannski eftir G4 er þetta erfitt, já. Þannig D7,
Já, Helgi verðist að finna góða leiki til þess að halda þessu en... Já, svo bara opna staðan. Lega Staðlan, það var hvítu með stór hættulegt biskupapar, sérstaklega hvítröldabiskupin ef hann kemst í gang hérna. Já, bakkar aðeins fyrir mig. Eitt leik, gatanleiki Hrókur E6 eftir... Hér? Já. Hrókur E6 fyrir að vinna DSS-beðið bara. Já, og líka Hrókur G6, ég held þú verðir að vera virkur í svona stöðum. Og líka... Já. Ég held að Hrókur E6 hefði mögulega getað... Svo er það Drottnir Bref, náttúrulega með Hrókur G6. Já, Hrókur C7 samt, þetta er samt björn. Ég eitt að tefla þetta fyrir svartan. Ég sé bara að sjá hvað gerðist hérna, Drottnir 3, Drottnir 6. Já, pressan of mikið. Já, það alltaf hérna, hann reynir að valda riddarann. Þá litli fíni. Litla fína D-peðið. D-peðið. Þessi D-peð, ótrúlega. Og hann drepur hann, já. Okay. Enski stórmeistarinn, skoski stórmeistarinn. Já, býtu. Biskup Bjarni 3 og... Já, þessi. Já, svo bara mat. Kemur hálfleikurinn. Já, frekar smekklegu sigur hjá Jóhanni og svona ákveðin kúltúr í þessari skák. Jóhann að tefla svona sína nálgun gegn næturafbrigðinu. Já, þú verður eiginlega að mæta undirbúin undir þetta. Herru, Björn og Bragi vann. Bragi vann Björsa. Það rosalegt, þá eru báðir í átt stöðu upp á komast áfram. Vá. Og að lokum var Helgi Ás og Hannes í jafntefli. Erum við konum með uppfæra stöðu? Já, það væri gaman að við viljum fá stöðuna og þarna sjáum við Braga Þorfinnsson stórmeistara í mynd og hann hefur gaman að þessu, hann brosir í myndavélina. Enda var hann að leggja bróðarsinu velli. Já, og hann er að gera sig kláran fyrir næstu skákamóti Helga Ás Gretarsinni. Já. Og... Hvernig var skákinni hjá Braga Bissa? Já, nú er næsta að byrja ekki. Hún byrjar fljótlega og við ætlum að sjá hvort við náum upp stöðunni að við erum að uppfæra. Þeir eru að hefja tafli, þannig að náum þið kannski ekki. Ég ætla að fara í Helga Ás og Braga, já. Við getum kannski fengið stöðuna á eftir en þannig er Bragi með hvítt á móti Helga Ás og það er spanskur leikur, A6 og biskup A4, allt saman þekkt og biskup C5. Já. Bragi er kannski komin í ágæti séns aftur eftir sigurinn á Bjössa. Bragi virðist vera í góðum gír núna, þetta er svona kannski hans dagur þannig, við vorum að tala um það fyrir mótið að ég meina líkurnar á lengjunni voru kannski ekki spá honum sigri en hann er svona stemningsskákmaður og ef hann kemst í góðan gír og er í góðu formi þá er hann líklegur til afreka. Þeir eru nefnilega ekki jafn ólíki bræðirnir og maður myndi halda sko. Nei, þeir eru báðir stemningsskákmenn. Já. Bragi kannski fer svona aðeins leynt með það en Bjössi ber stemninguna meira utan á sér. Stuttrókunni á Braga og Helgi er að hugsa núna. Biskup Ás. Helgi er að tefla svona í svipuðum stíl og Björn bróðir Braga vil tefla með riddarann á E7. Hann getur oft sveiflað sér yfir til G6 þar sem hann kemst á F4-ritin. Leikurinn að riddar sér 3. Það er líka sko, þegar Helgi er að tefla með svörtu í hraðskákum þá er hann eiginlega alveg sama hvort að hann sé með verra tafl til að vera með. Hann vill bara fá einhverju stöðu sem hann getur svona möndla áfram. Og hann þetta er svona þessi sjálfspíningakvöld sem vorum að tala um áðan að vilja fara í tímarak og jafnvel með verri stöðu. En kannski líka nú bara í F-inu þegar hann móti Braga því að hann er kannski ekkert svona grótarri byrjunum og kannski ekkert sérstaklega óttast þegar hann fer yfirleitt í þennan mótarinn sitt. Já, það er alveg sammála því. Það er alveg óttar að vera að bjóða på það. Já, þetta er alveg góð greining á skákstíl Helga hjá Hjörvari að hann svona vill vera í skotgröfunum og hann líður vel þegar hann er svona tilbúið með einhverja gagnsókn, svona sprettur fram þegar andstæðingurinn er fer of gest á stað. En það eru hins vegar mjög góð tækifæri til þess að grípa frumkvæði gegn Helga. Það muni gefast tækifæri til þess að fá mikið mun betri stöðu. Eins og núna til minnst þá myndi maður halda D4, það er bara default leikur hérna. Ætti að vera það, já. Já, mögulega samt, mögulega var maður aðeins að fljóta á sér. D4, B5, biskup B3, tekið. C5. En drottning E3. Drottning E3, já. Sleppur, já. En þetta er einmitt svona típískur Helgi. Já. Það er eitthvað kafbátur sem að... Já. Hrókurinn á A7, hann skemmir kannski þetta plan, en þetta er samt svona Helgi með pottet í huga, eitthvað svona. Helgi er náttúrulega búinn að tefla svona
Já, ég leyfi mér að segja hálfgerðar skítar hliðalínur í spænska leiknum. Svona, þú veist, Steinitz, D6, eitthvað. Það er líka ekkert ástæðulausu, þú veist, þegar maður mætir við borðið og maður sest á móti Helga og hann einhvern veginn kemur inn í friðhelgi einkalífs hjá manni, þá er hann að segja, þú veist, ég er tilbúin í bardagann sem er framöndan og þú myndir að hafa fyrir því að vinna mig og það er svona einkennismerki hans og hann hefur farið hansi langt á því og ég veit ekki hversu oft maður hefur verið með kólunnið á hann eftir byrjunina. Flestir myndi einhvern veginn bara svona limpast niður og gefast upp en ekki Helgi, sko. Heldur á mjög oft velli og er svo rosalega harður þegar klukkan er komin niður, sko. Já, heldur betur. Mér finnst alltaf Helgi vera miklu meira, sko... Þetta er komið, drottningi verður verið þrú til að tapa ekki biskupnum. Hrókur frá D7. Þetta er mjög helgalegt. Mér finnst Helgi alltaf vera miklu meira svona baráttumaður frekar en skákmaður, sko. Þú veist, hann er svona keppnismaður bara, nummer 1, 2 og 3. Ég held að hann hefði orðið góður í hverju sem er, sko. Já, einmitt, hann hefði getað bara verið að berjast í hvaða íþróttagrein sem er. Já, hann var úlingalandsliðsmaður í... Já, við skulum ekki glemma því. Það er rétt, úlingalandsliðsmaður. Frábær markmaður. Það er rétt. Mikið presens þar líka. Ég hefði nú viljað vera frammer í því liði, þá hefði maður mögulega ekki heyrt í Helga, sko. Það er langt í burtu frá hann. Það er krefjandari vörðinni á Helga, sko. Já. Ef við sjáum það núna eftir Hrókur D7 þá hótar Helgi C4, biskupinn var einu lokaður og... Hann leifir C4? Já, að öllum með það í lagi, er það ekki? Jó. Það er alltaf erfitt að halda B5 þeirinu. Það leika eitthvað svona klönnulegs og Hrókur B7 eitthvað sleit, sko, en kannski... Helgi er samt mjög nálægt í jafn og tablið, sko. Þetta er ekki svona 1-2 leikir. Mögulega má hann leika reyndar C4 og D5 í kjölfarið. Átt á D4. Ég hef tekið... Tekið, þú veist ég bara. Já. Og við sjáum það núna staðan í mótinu þannig að Bragi hefur 3,5 vinning í 5. sæti. Helgi er í 8. sæti með 2,5. Helgi kannski með 2 góðum sigurum núna í næstu 2 skákum ætti kannski fræðilega möguleika en Bragi er að keppast þetta 4. sæti og þyrfti helst á sigri að halda að minnstu kannski ekki tapi. Þetta var Topp 4 núna er Björn, Örli og Jóhann. Ég held að hann hefði gert mistök þarna. Hann leik B4. Áslandvegni. Hérna ég vilja sjá hann leika riddari 2 af því að núna verður biskupinn mun betri. Af því að leiðuleikur riddari 2 og heldur biskupnum inn á B3 og síðan setur pressu á DP-ið. Held að hann hefði gert pínu mistök þarna hann Bragi. Já, af því að riddarinn lítur vel út á D5 en hins vegar lendur í vandræðum að hún er ekki alveg að takmarka riddarinn hjá svörtum. Einmitt. Riddarinn er klæddur í sparifötin, er ekki að fara neitt ball á D5. Ekki nema á leikur kannski C3 samt. Þannig að sjáum við það í mynd og ég veit ekki hvort áhörendur skynja orkuna frá Helga sem við höfum telt við hann höfum kynst að þegar maður teflir við Helga þá líður mann svolítið eins og hann sé að fara að drepa mann. Biskup B7 og hvað gerir Bragi? Teflir þetta nú svona frekar hægt þannig séð, þeir eru báðir með rétt rúma mínútu klukkunni. Já. Hann hefur líka mjög gaman að því að svona stjórna tempóinu sem er í gangi hverju sinni hann Helgi. Hann vill stundum einhvern veginn hægja á sér og svo stundum vill að hraða og búa til svona, þetta er miklu meira svona andlegu leikur fyrir honum en fyrir nokkrum öðrum. Já. Ég held nefnilega að Helgi sé sá skákmaður sem ég hef kynst sem að hugsa mest svona aðra hluti í skákinni heldur bara skákina sjálfa, sko. Hann hugsar svona, þú veist, andlega þáttinn og presensi við borðið einhvern veginn og ok, riddar D4 Hrókur D2 núna. Já, getur að vera svona frekar. Getur við sagt Hjörvar að staðan sé svona þabili í jafnvægi eða hvað? Ég myndi sennilega taka hvítu stöðuna til lengur tíma litið. Ok. Út af þessu D6-beði. Ég held að það sé mjög erfitt fyrir svartan að venda það til lengur tíma. Og það er líka kannski möguleikin eftir að hvítuleikur C3 og reykur riddarinn í burtu þá er biskup B5 setur kannski smá spurningamarki við hrókinn á D7. Nákvæmlega. Þannig að það er líka mjög erfitt sko sálfræðilega að drepa á D5. Að drepa riddarann. Já. Af því þá ertu að bjóða upp á alls konar hótanir
gegn sko F7-peðinu og núna svona smá flott þetta að byrja, vantilega Ritter F3 í einhverju stöðum ef hann leikur, hann má ekki leika Ritter E3 eða Ritter F4 eða F4. Já, það má ekki eins og leika F4 og þetta Ritter F3 skák og það er leppun. Skarplega aðtöðað, hann drepur Bragi. Þetta er töluvert auðveldara að tefla fyrir hvítan sko. Já. Út þessu DSS-peði. Og Helgi kominn aðeins undir á klukkunni núna. Bragi virkar svona frekar afslappaður í þessari stöðu. Það væri gríðarlega sterkt fyrir Braga að vinna þessa skák ef hann ætla sér í efstu 4 sætin. Núna kemur Ritter E3 og Ritter C4 og þetta held ég bara tapað sko. Ég ætla að ganga svo langt og segja það. Já, veikleikinn á D6 er að fara að segja til sinni. Þetta tefli sig eiginlega sjálft núna fyrir hvítan. Ég tror að þetta var að C4 og F5. Já, líka Ritter B6 einfaldarlega jafnvel. Hann leikur. Já, svo kemur ykkur, Þessi líka. Já, ok, reyndar. Kannski Ritter F6. Já. Það er smá taktík núna, við sem að svartu drepar á E5 þá kemur Ritter að skák og hrókurum fellur. Það var meira heillandi allavega að mínu áliti einhvern veginn teflið aðeins meira að slóa því að DSS-peðið var það veikt að þurftir ekki að fara í svona. Það sá kannski 2 ólíka stíla. Hjörvar Steinn vildi setja pressu á DSS-peðið á þess að taka á sér neina veikleika en Bragi Viðar áfram með E5 og Ritter B6 reyndar núna, þetta er mjög vænlegt. Já. Það verður ekki annað sagt. Ritter B6, hann gerir það, hrókur D8 og Bragi er að vinna peð eða hvað? Já. Sko besta sem þú getur eiginlega gert núna er að halda pressun einhvern veginn en hann er aðeins búinn að einfalda þetta of mikið. Já, ég verður að viðurkenna. Það er smá confirmation bias í gangi hérna. Ég myndi vilja fara aftur baka og ekki leika F5. Já. Þetta er svona einum og direkt sko. Nú komum líka kafli í skákina sem að Helgi er mjög sterkur. Já. Þegar klukkan er orðin svona. Féll Bragi á tíma? Hvað gerðist? Helgi er alltaf mjög ánægður. Já, Helgi er aldrei ánægður nema að vinna sko. Þannig að það er eiginlega... Já, mér sýndist Bragi rétt að fara höndina og staðfesta að hann væri fallega á tíma og Helgi bara brosti og sagði já. Já, kemur bara betur næst. Ok, Helgi vinnur þetta. Bragi, þetta var mjög slæmt fyrir Bragi að hann þurfti á sigri að halda helst en... Hann er eins og að kenna menntaskólan nefndu hvernig á að tjöka bjór, sé ég. Hann fæst sér svo bara kalda hana einum að styrta aðalum mótsins. Þeir eru þá báðið með 3,5 og eiga kannski möguleika á 4. sætinu með sigri í lokaumferðinni eða hvað? Já, það vantaði smá svona finesse hérna hjá honum Braga fannst mér. Því að svo, sko, það er ekkert erfiðar en að vera með mínútuklukkunni og einhver leikur svona rólegum leik þar sem að þú þarft einhvern veginn að fara að finna að lausna á einhver vandamáli sem að þú bara hefur hreinlega ekki tíma til þess að finna, sko. Mér aftan og eru núna Magnús Örn og Hannes. Magnús Örn er neðalega, átti ekki Hannes ennþá einhverja möguleika eða hvað? Nei, ég held að Hannes hafi verið. Það var neðalega líka. En kemur ekki... Rittarlega með 5. Það gengið bröðslega Hannes, hann er með 2,5 fyrir umfyrirna. Já. Og hann er líklega út myndinni hér vegna þess að Hannes er 3 peðmundir og það er ansjálflegt að segja að fara að vinna þessa skák. Hann þyrfti nauðsynlega að sigri að halda ef hann ætlaði einhverja fræðilega möguleika en hvað gerst þarna? G4 og hvað? Bara gafst upp held ég. Já, líktur að Já, Magnús að standa sig vel hérna. Magnús er þá með 3,5 og alveg inn í myndin í baráttunni en efstu menn núna Vignir, Björn, Örn Leó og Jóhann og nokkur sem að bera nart í hæluna. Spurning hvort við getum fengið stöðuna á skjáin núna eftir þessi skák. Magnús leggur Hannes á velli, velgert hjá Magnúsi. Magnús á líka mikið hrós skilið á því að hann er svona sá skákmaður sem að ég gæti eiginlega bókað sigur gegn fyrir nokkrum árum, það teldi alltaf Maroksi og svo allt í einu mætti hann bara tvíeldutileiks búinn að stúdera þetta greinilega í þaula og algjörlega pakkaði mig saman og það var svona mjög svona lýsandi fyrir hans karakter hann greinilega farið jafn mikið í taugarnar á honum á að tapa fyrir mér eins og að fór í taugarnar á mér á að tapa fyrir honum hann í eina skipti hann er svona með þetta vaxtar hugafar, þú veist, hann ætlar að vinna hver einstu skák mjög sterkur skákmaður. Má sjá Helgi Ólafsson og Björn. Já, þeir eru enn að tefla. Bara enn að tefla, við erum með stöðuna, við erum ekki með mynd. Já, við sjáum þarna í mynd, sýnist að vera Hilmir og
aftur eins og Jóhann sem að takast í hendur þarna. kól unnið á Svartan ef það væri ekki ólulega stað uppi. Ég skil ekki alveg hvað gerði þess að spurning hvort að Björn hafi leikið ólulegum leik. Já, þetta er dráavert sko, því að ef Hrókurinn var að G5 áfengi kongur H6 þá svona verður þetta aðeins flóknara úrvinnslan. Þegar varst að fara kongur G8. Sjáum hvort að Daði leiðréttir þetta fyrir okkur. En Hilmir og Jóhann voru að takast þarna í hendur. Við erum ekki með staðfest hvernig sú skák fór. En Jóhann hefur verið í 4. sætinu með 4 vinninga og þarna sjáum við það í mynd Helga og Björn. Þeir eru enn að tefla. Þetta lítur rauninni á Svartan. Staðan er ólega. Bíddu, hvað gerist þarna? Það er einhver reikistefna í gangi. Fengið á alla skjáum bara. Kannski fá það í nærmynd. Staðan munist vera farin Gerist á eitthvað hratt. nærbarinu. Björn er með sína riddara og Helgi með hrók og Kongur er komin á B8. Já, nei, riddari finnur 3 og þetta er búið út. Já. Þannig að Björn er að leggja Helga Ólafsson á velli og það þýðir þá að Björn Þorfinnsson er að tryggja sig rauninni áfram inn í úrslitin. Helgi eru út myndinni með 2,5 vinning. Já. Stórt fyrir Bjössa. Stór tíðindi. Vignir og Björn eru ansi líklegir. Vignir er örgur og Björn nánast líka. Já, Björn hlær og Helga stekkur ekki brós. Nei, keppnismaður inn við beinið. Sjálfsögðu. Já, við sáum hann í útsendingunni eins og Hjörvar benti á að virðist að vera óluleg staða og geti eitthvað hafi átt við stað sem við mistum af hann. Lagaði standanum. Já, Helgi er ekki alveg sáttur við lífið þarna. Nei. En, svo er fólk að fyrir að sjá því að maður sé með keppniskap. Þannig að staðfestingin á því af hverju það. Akkurat. Já. Vignir laði örli á ölli. Já, og svo var það Hilmir Jóhann sem áttum eftir að fá staðfest hvernig fór. Var það ekki? Það var jafntefli, já. Ok, þannig að það eru góð úrslit fyrir Jóhann sem heldur sér í toppbaráttunni en Hilmir er ennþá á botninum. Rífresa hjá þér hérna og sjáum við kannski hvort það sé búin að setja inn eða við fáum rétta stuð, já. Já, þá er þetta sem sagt Vignir efstur með 7,5, Björn næstur 5,5, Örn Leó og Jóhann 4,5, Bragi, Helgi Ás og Magnús Örn með 3,5 eða kannski fræðilega möguleika á að narta í. Þetta verður að treysta á að Örn Leó eða Jóhann tapi í lokaumferðinni. En Helgi Ólafsson, Hilmir og Hannes reka lestina með 2,5 vinning og eru út í baráttunni úrslitasætin. Og við hefum einu umferð eftir í aðalkeppninni og það ræðist að hvort að Bragi, Helgi Ás og Magnús Örn eigi möguleika á að stela efstu 4 sætunum af Erni Leó og Jóhanni. Það er ennþá fræðilegu möguleiki að allir sem ég sagði að væru líklegir í annarsætið komast áfram. Ekki það að maður sé að halda utan þessa tölfræðin en það er möguleiki. En já, Vignir er að sýna miklu yfirburði í þessu móti sem fyrr. Já, algjörlega. 7,5 vinningur. En framöndan að lokinni 9. umferð þegar við fáum 4 efstu þá er nú úrslitakeppni og þá svona breytast forsendur. Örn, þeir mætast lokaumferðinni. Já. Og Björn á Hilmi. Það stefnir þá í mjög líklega Armageddon. Þeir gætu reyndar samið og fóttu báður áfram. En stóri ef að athyglisvert, já. Jói er aldrei að gera. Þetta tekið hérna frægt að það er hámi fótbolta í gangi. Það var ekki hvað Austurríki og Þjóðverjar sem að pölsu sig bara út og skildi ef maður er Chile eftir með svartæðinni 82. Já, en var það ekki þannig að hendaði einhvern veginn báðum liðum að Austurríki tapaði með einu marki? Já, það var svoleiðis. Það var einu svona Evrópukeppni sem að Danir og Svíar mættust og jafntefli skildi Ítalinn eftir heima og en voru með skiltu upp í stúku bara 2-2 and the spaghetti go home. Ég held að dokkarinn er bara komið með samkeppni. Það er 1 Hjörvar í miðunni og 2 spekingar sem fór með einn En staðan er þannig að Örn Leó og Jóhann hafa báðir 4,5 vinning og næstu menn hafa 3,5 og gerir þeir núna jafntefli þá er enginn sem getur náð þeim.
spurningin hvort að þeir hugsa þetta þannig. Ég held nú samt sem aður að Jói allavega svona þannig típa sem vill bara tefla alla skákir. Já, Jói að fara að tefla. Hann nú bara gaman á skák sko, hann kannski ekkert að spá í einhverjum. Við erum ekki með á svona í þráðbeinni mynd, hann spurning hvort að... Já, þarna sjáum við stöðun á skjánum, Vignir efstur, 7,5, Björn 5,5, Örli og Jóhann 4,5 og Bragi næstur. Við erum með Helga Áss og Helga Ólafsson og einn af svona aðalbarðunum. Hvernig raðast stíginn? Þú þekkir þetta nú tölvöld betur. Þú veist, ef að Jói vinnur Örli hvernig... Það Armageddon upp á... Armageddon upp á... Já, ef að keppnir eru jafnir í fjórðasætinu þá þarf að tefla upp á það. Já, mér finnst mjög líklegt að Jói vinni Örli í þessar skák. Jói vinnur yfirleitt svona skákir. Þannig að þetta veldur eiginlega meira á því hvort að Bjössi... Nei, hvað var það? Helgi Ás vinni sína skák. Já. Og Bragi vinni sína. Bragi, Helgi Ás og Magnús Örn eiga möguleikann. Bragi með svart á móti Hannesi. Magnús Örn með svart á móti Vigni. Báðir með erfiðarskákir. Heldur betur. Þannig að ég held að Helgi Ás eigi kannski besta möguleikann gegn Helga Ólafs. Þannig að ef við kannski bara að sjá þá skák, við erum með hann við erum með þá í mynd þegar. Já, og höfum kannski auga á Jóhanni og Erni Leo hvernig það þráast. Já, þetta kannski. Af því að jafntefli hjá þeim það strikar yfir alla aðra. Já. Jæja. Bannað að semja. Þannig að sjáum við Helga Ás í mynd og... Hann mætir Helga Ólafsinni, nafna sinnum, sem reyndar alltaf var að tapa og kannski ekki alveg verið stefndur í þessu skák. Það er eitthvað brúnað fyrir kallið. Keppa. Hann er eiginlega orðabókarskilgreiningin á Fussa og Sveia. Hann Helgi þegar hann illa gengur. Hjörvar ætlar að fá sér Don Jones döðlur. Ég hef ekki haft hægðir síðan ég mætti hérna síðast. Þetta er náttúrulega alveg... Áhugaverð meðmæli. Og það er ótt að mæla með þessu. Þetta er með jarðarber og lakkrísbæði. Já, líka þeir náman alltaf með 9 brauðum, sko. Já, þetta eru brauð. Brauð í tafli. Já, þetta er ekkert eðlilega gott. Já, við séum að það er svona glatt að hjalla í skáksalnum, menn er að hlæja hérna og það er gott, það er létt stemning hérna og síðasta umferðin í aðalmótinu er að hefjast og svo fáum við úrslitakeppnina eftir pásu og... Þetta er líka þeir tveir einstaklingar sem hafa minnsta þolinmæði fyrir smóltólk þegar illa gengur. Helgi Ólafsson og Helgi Ás Gunnarsson. Uppistandana uppið eða hvað? Sýnist vera eitthvað sprell í gangi. En ég meina þó að menn detti út hérna þá er nú samt alveg skemmtun framundan fyrir menn. Það eru góða veitingar í boði og það er þetta að fylgjast með úrslitakeppninni og njóta lífsins með áhorfendum. Já. Það er kannski að njóta svo mikið. Já, við heyrum hlátrasköllin hérna 4 hæðir niður. Við erum hérna... Það er einhver sögustund í gangi. Gaman að þessu. Hvað er svona skemmtilegt? Ég veit átt mikið á því. Ef við sýnist þau vera að hefja tarfið, eða hvað, var hann ekki í klukkuna? Jú, við sýnist það. Og það eru Helgi og Helgi Ás með hvítt. Hondaband. Og Helgi Ólafsson með svart. Þannig að fáið þá. G4 fyrir C4, E6 fyrir 3. Ég vil þessu C4. Það er gamla góða biskup F4 ábreiði Helga Ás. Hvar hann einmitt lagði, Gabriel þar gissi hann allir í skemmtilega skák. Hárrétt. Og ég man eftir mjög áhugaður einvíi Helgi Ás Jóhann Hjartarson Íslandsmóti í aðskák þar sem að Jóhann lék mjög snemma C5 sem að Helgi svaraði með D5, E-draup og riddari C3. Já. En Helgi... Þetta er til dæmis, ég hef aldrei skilið þetta. Helgi verður alltaf gefið kost á þessum. Ég hef bara telt þetta margótt gegnum og þetta er eiginlega bara rán. Á hann ekki að leika H3 fyrst? Jú, hann á að leika H3 fyrst og hann einhvern veginn, þetta er svona mjög gott dæmi. Hann veit þetta alveg, en hann er tilbúinn að taka á sig stöðu sem er eiginlega illskiljanlegt og fær í rauninni bara verða taflarnar. Af því að Svarti var í biskupaparið og er ekki með neina veikleika. Einmitt. Nú getur svo sett Helgi Ólafsson drepið hvenær sem hann vill á F4 og þó að Helgi Ás leiki H3 þá bjargar það ekki biskupnum. Hann er ekki að fara neitt. Þannig að hann tekur strax leiku G6 og leikur Ólafsson C6 eða hvað gerir D5? C8. Já, C6, já, C4. Já, við halda parinu, það er svona þekkt leikbrell að rannstaklega með biskupparið að reyna að skipta upp á biskupum sem þú ert eftir gegn biskup afstæðinsins. Getur hann ekki núna drepið og leikið C5 með telt svona
sem myndi kalla svona Benoni struktúr sem kemur A6, B5 og já, Ég hengi alltaf bara já, en þetta er samt mjög lýsandi, hann er að reyna að losa sig við alla veikleikan sem hann þurfti ekki að fá í rauninni, sko. Ekki það, þetta er reyndar ágætis útgáfa fyrir hann. Væntanlega er bara hann hótt að drepa G6. Já, og fórna biskupnum. Söndir, sorry. Já, þá voru þið komin áfram báðir. Áhugaverð tíðindi sem við erum að fá hérna, kæru áhorfendur. Okkur skilst að Jóhann og Örn Leó hafi samið jafntefli mjög snemma, tryggt sig áfram og útiloka þá frekari tilvist nokkura keppenda í þessari keppni á einu bretti. Það er áhugavert. Ok, það kannski setur smá strik í reikningin fyrir þessa viðureign, þannig að hún hefur þá í rauninni ekkert gildi fyrir áframhaldandi keppni. Það verður næsta mót að Benni réttum sport. Við þurfum að fá íslenska erðagreiningu inn í þetta. Þetta er nú ólíkt honum Jóhanni. Við þurfum að fá hérna aðra reglur kannski. En ok, við erum áfram með þessa skákarittari D7 á borðinu. Jæja, verður hann ekki að drepa. Akkurat drepa. En býðum hægir, er þá ekki ljóst að þetta er sem sagt Vignir í fyrsta sæti, Björn í öðru? Jó, það er Vignir, Björn, Örli og Jóhann sem eru búin að tryggja sig áfram núna. Og Örli og við erum sum mótasti. Akkur er hann ekki að drepa G6 strákar? Það er eiginlega... Það er ekki það að varpa hlutkesti, það skiptir ekki máli því að Vignir velur sér anstæðing, þannig að... Já, menn að drepa tvisvar á G6 bara og rittari G5 og... Það er búið bara. Tjaldið. Já. Það er rétt hjá Hjörvari. Það er eitthvað glemt. Smá vonbrigði með Jóa. En jú, hvað gerir maður ekki fyrir 250 skallin? Já, góð veitingar. Já. Sann nokkuð fyrir Final Four. Ágætis punktur. En það er ljóst að við, já, að minni fjóru fræknu eru ljós hverju þeir verða. Já. Og þeir sem að lögðu pening undir á lengjunni á Vigni, Björn, Örlegu í Final Four, það hefur nú vantilega gefið vel. Jóhann, já. Örlegu og Bjössi svona... Örlegu Final Four, já, 4,2. Og Bjössi 5,23. Ég veit að það eru menn sem að lögðu á það að Björn Þorfinnsson kemist í úrslit á stilinu 20. Vá. Og þeir eru vantilega að deyja úr spennu, sko. 10 sem 20, það er 200 skall. Já, vá. Sem mun fara það vantilega í ferð til Eikþóts. Kristín er að fara að græða pening á Bjössa, loksins. Mitt. En þó að þessi skák sem við erum með fyrir ráman okkur hafi kannski ekkert sérstætt gildi fyrir þetta mót. Hjörvar, hvort myndir þú velja hvíta eða svart núna? Sennilega velja hvítan. Töluvert meiri þungi einhvern veginn í þeirri stöð. Ég skil undar ekki ennþá af hverju hann ekki að drepa G6 en hann er ekki ætlað að skilja allt við þetta blessa skákborð. C4. Þetta er nú orðið frekar desperate hjá okkar manni, Helga Ólafssoni. Fórna peði hérna fyrir hugsanlegar bætur eftir C-línunni kannski? Já, mögulega kemur samt B5 og B4 í kjölfarið, þannig að ég gef honum það að þetta var kannski ekki svo vitlaust. En Helgi er mjög svipaður og svona, svo sem ég og fleiri stemmingsskákmaður, að ef illa gengur þá er hann erfitt einhvern veginn að mótivera sig. Þannig að... Já. En er þetta peð bara alveg eitrað? Ef maður dreipur á C4 þá kemur B5 og svo B4 og hrókur C8. Verður hann að... Ég held að hann verði að leika biskup B5 eða biskup B4. Hann drap? Já, hann drap, já. Okay. Þetta fannst mér mjög sérstakt. Af því að í svona stöðum þá er þér yfirleitt alveg saman hvort þú þurfa að fórna peði og með 2 biskupa af því að þú ferð það mikið aktivitet í staðinn. Þannig að, já, kemur eiginlega óvart. Sjáum það ef að riddarinn fer eitthvað þá kemur hrókur C8, stendur þá sömu línu og drottning og kongur hvíts. Og Gretarsson verðist þeirra í smáandræðum núna, hann leikur riddari E4 og biskup C4 og er það komin í óþægilega leppun, en hvernig nýtir Ólafsson sér þessa leppun? Það er besta sem Helgi geti gert núna er bara einhvern veginn reynt að koma kúnum á G7 og koma köllunum út af því að hann verður alltaf með einhverja bætur fyrir peðið, sko, þessu biskupum. Þannig að hann hafi sloppið við svona það mesta. Hann drap á D5, já. Ok. Já, hví ekki? Riddari drepur Ólafsson skipta minni yfir núna og er Gretarsson með einhverja bætur fyrir eða hvað er þetta bara? Það er ekki eitthvað takmarkað.
eitthvað takmarka Já, það er að leysast upp í einhverju vitleysu. Já, þetta er svona fjara út hjá Helga og Helga Ás. Svo skipti ekki öllu, þeir eru úr leik, báðir. D5, búið. Voru þið búin að smakka þetta? Þetta er ekkert eðlilega. Já, ég smakkaði þetta en ég reyna að halda í mig núna, sko. Já, halda í þér, já. Þú tókst nú saman, við erum konum með eiginlega Final Four. Þú tókst nú saman skemmtilega punta hérna með hjálp Gerðugreindar. Mér varst skemmtilegasti punkturinn var alþjóðlega meistarann Björn Þorfinnsson. Já, hvað er með það fyrir okkur? Áhugaverður punktur, bróðir Braga Þorfinnssonar. Já. Gerðugreind no sol, seasol. Geturðu lesið upp hinn punktin sem Gerðugreind kom Björn Þorfinnsson? Sjá hvað Hjörvar segir um það. Var þetta prófaðgangur? Já, þú ert vantar búin að leiðrétta hann, einn líktryggast og skapandi svona. Já, ok, ég leiðrétta hann. Þú leiðrétta hann, já. Já, punkturinn var frá... Lestu alla setninguna? Íslenskra skák. Já, skák, sveinir. Punkturinn var, sko, einhvern veginn... Besta kappskákar engun. Punkturinn Björn Þorfinnsson sem Gerðugreindin kom með var að hann væri best undirbúinn í byrjunum af öllum íslensku skákmönnum eða eitthvað slíkt. Já. Hvað segir það? Það þarf að keyra áfram einhver gagnaverðan í Bandaríkjunum. Já, það er niðurstaðan. Hvað er að gerast í þessari skák? F6. Hvað er mönnir að kýra? Ég skil ekki. Það er hrókur að gísju. En Hjörvar og Ingvar eru komnir í döðlur. Þetta er heldur gott. Þetta er bara ekkert eðlilega gott. Hrókur að gísju? Án þess að mér langar auðvitað klálega að vera meira að greina þetta. Það væri alveg geggjað einhverju að fatta upp á því að taka eitthvað sem er gott fyrir og gera það betra. Það því svo mikið að keppast við að gera blómkál gott með því að hætta guðsjóða og bara, maður döðlur eru góðar, við skulum bara gera þær betri. Það er brilljant koncept. Já. Eins og heyrið, þá borða ég þetta daglega. Það er svoleiðis? Já, fullt mikið af því. Svo gott. Makka á fleirum. Sko staðan núna er þannig að það er jafnt í liðum en en hvað? Ég verði viðurkenni, ég skil álíka mikið í þessu kommentu Gerðugreindarinnar og þessar skák sko. Mér líður svolítið eins og sem að horfa Curaçao á móti Haiti, það er hvort liðið að fara áfram. Já. Ólafsson virðist vera með yfirhöndunum núna, hann er búinn að vinna peð tilbaka. Ég vil líka bara sjá, ég vil sjá H5 og það er samt aldrei svona... Drottning B2 skák. C3, drottningi fyrir tilbaka. Já, það má segja kannski þessi skák sé hálfgert anti-climax í þessu móti. Já. Það sem að 4 skákmennir eru komnir áfram. Þetta er svona lagna undan storminum. Já. Dagskrá er. Við fáum Vigni hérna og hann þarf að gjöra svo vel að velja sér anstæðing. Já. Hann er að fara að velja Örlyó. Það er líklegt eins og. Já. Því að Örlyó sko, er þetta ekki 2 skákir? Er þetta 1? 3. Þetta eru 3, já, þá tekur allan daginn Örlyó. Það er Vigni byrja með 2 hvíta. Af því að með fullri virðingu fyrir Örlyó þá almennt viltu velja skákmann svo tristið til að geta unnið með svörtu, þú veist, ef þú lendir undir og Örlyó er svona kannski fórnarlambið Við velum ekkert Jóhann. Hann velur ekki Jóhann. Það er hæpið að hann gerir það, en það væri hins vegar Það fyndi að með Bjössa. Það er mjög fyndið. Já. Já, hann gæti náttúrulega valið Bjössa en hann ætlar að fer að koma hérna. Það þarf að svara þér þurfum. Hvað er nú, þetta er að grilla mig eitthvað? Það er ekkert að grilla. Einhvern veginn, já, hann er komin inn til okkar. Vignir Valtýr Stefánsson, hann er efstur eftir aðalkeppni mótsins. Vignir, þetta gekk svona býsna vel hjá þér? Já, lala. Já. Ég var nú með tapaði nokkur skákum sko. Já. Það fór ekki fram með neinum hérna. Nei, ég veit ekki. Ég hugsa að þú hefur verið mjög ánægður í settinu að sjá mig vera. Nei, það er bara gott að sjá sér mannlegur en eins og við tölum þá snýst raskókum að halda pressunni og það var það sem þú gerðir á mönnum sko. Skiptir miklu máli. En að máli málna, hvernig ertu að vera að velja? Þetta er Örlyó, Jói og Bjössi. Já. Ég er alltaf að fara að velja Örlyó. Já. Örlyó, ok, það er svona það sem við kannski áttum von á. Já. Þurfti ekki Þóral miðil í setningu átt að sjá þessu sko. Ég valda líka sko í Le Coq-mótröðinu Final Four, þannig að ég var að standa bara við það. Já. Við erum samt eiginlega kall eftir því að þú veljir Jóa og verðir stór. En þitt er valið, það er ekki pressa. Ég held sko,
það væri galið að velja Jóa sko. Já, það væri það. Það væri algjörlega galið. Sem þetta ástæðan fyrir að við erum að kalla eftir því. Við erum hér fyrir skemmtarnagildaðan að þú. Já, En þetta þýðir þá að Björn Þorfinnsson sem er með 5,5 vinning og fyrir ofan Jóhann, hann fær þá þennan kost að vera með 2 hvíta þá í fyrstu 2 skákunum. Það er eitt gott við þetta samt að það er mjög auðvelt að velja hvaða skák við ætlum að horfa á núna. Og það verður ekki þín skák. Nei. Það er heila, ég get alveg lofa þér því að við erum að fara að horfa á Jóhann Þorfinnsson. Og ég vona að takja það nærri þér. Já, ég er bara að þakka þér fyrir sko, ég tekur svo miklu sósi sko. Já, þetta er... Það er afrek að vera einna leiðilegustu skákmann á landsins sko. Já. Og það er náttúrulega Örn og ég sko. Þetta er ekki svona mínus gerir plús. Nei, þetta er mínus gerir stóra mínus sko. Þetta er ekki dælulega góð dölur. Dælulega þjóðurinn mættur. En ok, ég heldur síðan það með staðfest að Vigni mætir Erni Leó í undanúrslitunum, fær 2 hvíta til að byrja með, Björn fær þá 2 hvíta móti Jóhanni og sigurverðir úr þessum einvíðum mætast í úrslitunum og við ætlum að gera stutt hlé núna á meðan við undirbúum okkur fyrir undanúrslitin og við hvetjum ykkur kæru áhorfendur til að fara ekki langt, það er æsispenna framundan. Við fáum þvílíka veislu í þessum 4 manna undanúrslitum hérna sem eru framundan á Green Diamond Invitational. Sjáumst eftir skamma stund.
Jep. Já, komið sæl aftur, kæra áhorfendur. Við erum komin í undanúrslit Green Diamond Invitational. Það eru 4 keppnir sem standa hérna eftir harða undankeppni og það eru Vigni Vatnar Stefánsson, Björn Þorfinnsson, Örn Leó Jóhannsson og Jóhann Hjartarson. Og já, Ingvar, þeir eru búin að velja sér andstæðinga, Vignir og Björn Þorfinnsson. Já, Vignir náttúrulega valdi sér Örn Leó, þannig að leiða hann velur og þá bara ein pörun eftir, þannig að Björn mætir Jóhanni Hjartarssoni. Það er erfitt hlutskipti, að mínum mati. Já, en það er svona, já, sömuleyti óhefbundi fyrirkomulag á undanúrslitunum, ekki satt? Jú, þeir sem eru ofar í röðinni á undanmótinu, sem eru Vignir og Björn, þeir byrja með 2 hvíta í þriggja-skákaeinvígi. Já, og þriggja-skákaeinvígi þýðir að vinnu 2 skákir þá ertu sjálfkrafa áfram, verði niðurstaðar 1,5, 1,5 þá fara þær í svokallaða bráðbannaskák, Armageddon. Og hvað þýðir það að vera með 2 hvíta í fyrstu 2 skákunum, Hjörvar, ef að þú verður settur í þessar aðstæður? Já, það er svakalegur, svona svakalegt advantage myndi ég segja í þriggja-skákaeinvígi og með að við líka þá sem eru í þessum úrslitum. Við sjáum alltaf með sér svo Björn, það munar svakalega miklu fyrir hann að vera með 2 hvíta gegn Jóa. Ef þessu væri snúið við þá held ég að Jói væri örugglega með 70% vinningslíkur, en núna myndi ég segja að þetta væri nálægt 50-50. Þannig að þetta getur alveg munað mjög miklu. Þannig að ég er svona, já, þú ert að fá ansi mikið þarna í gjöf, myndi ég segja, fyrir að lenda óvali í mótinu sem að er hins vegar eðlilegt. Já, algjörlega. Það er eitthvað vægi í sjálfum mótinu. Þannig að sjáum við þá í mynd Björn Þorfinnsson til hægri á myndinni og Jóhann Hjartarson í köflóttu skyrtunni og bak við þá í hvítu skyrtunni Sigurður Bragi, forstjóri Green Diamond og til vinstri hérna við hliðina á Jóhanni, Árni Þór, einn af forsvarsmönnum Green Diamond og Magnús Örn, einn af keppendum mótsins. Þetta er, já, verður spennandi. Ef að Bjössi tapar þessa skák þá er þetta einvígi búið, myndi ég segja. Já! Ég ætla að ganga svo langt að segja það, að Bjössi þarf sigur í þessar skák, allavega góða skák, til að eiga möguleika. Ertu að spá því að ef að Jóhann vinnur með svörtu og Björn vinnur með hvítu, þá munur hann ekki eiga möguleika með svörtu í þriðju skákinni, eða hvað? Já, ég held bara að þá muni hann limpast pínu niður. Ok. Þeir fara af stað og það er eins og þetta séu svona... Nei, þetta er Vignir hérna Örn Leó. Skulum fá Björn og Jóhann upp og Björn er að tefla sinn heitt elskaða píramida eða Tropovski, ég veit ekki alveg hvort komu upp hérna. Já, það er... Já. Jóhann fer í kóngsrindra uppstillinguna og... Skal aðeins að sjá þessar leiki hérna, þetta er bitið 2... Já. 1-4, já, Björn leik E4, ok. Ok, hann er venjulega með PA E3 í þessum stöðum, en... Spilum hvort hann hafi eitthvað trygg, þessi plataðar hérna. Já, ég pínu hissa á... Og H6, já. Á hverju ertu hissa, Hjörvar? Ég vilja sjá Jóa tefla hvassar en þetta, en... Ok. Af því að þú getur kannski gefið eftir kannski allt miðborðið, finnst það nú kannski full mikið. Já, þetta er betur. Já, ég myndi halda að þetta væri til mjög góð staða fyrir hvítan. Ég held að D5 núna, dróttin D2, þetta flæðir miklu auðveldar hjá hvítum. Ok. Já, Jóhann hefur nú síðan verið stöður í mótan. Já, en ég held að það sé algjör óþarfi, já, þetta til dæmis eildi skrítið, þannig að þetta allan daginn átt að leika D5 á Bjössi. Já. Ég held líka að Bjössi beri mögulega ómikla virðingu fyrir Jóa í þessar skák. Það er svona, ég held að gerir það sem bara vissuleiti eðlilegt en ekki jákvæmt þegar þú ert að tefla úrslitakeppni í. Við sjáum strax svona þróun skákarinnar. Jóhann er komin hálfa mínútu yfir á klukkunni og hann hefur, eins og við tölum áðan, haft þann háttin á að halda góðu svona flæði á tapmennskunni. Ég held að Jóhann hafi svona tekið smá svona trikk á Bjössa, svona samfélagartrikk núna í pásunni, sko. Nú? Hann fór að segja eitthvað svona bransasögur af Kasparov og allir að hlæja, sko. Anstæðingurinn að segja eitthvað sögur frá því að hann var að tefla í Kasparov eitthvað. Ok, það getur eitthvað. Það er frekar cool sögur. Við sem þekkjum Bjössa vitum að ef það er eitthvað sem hann hatar fyrir skák það verður eitthvað svona small talk við andstæðinginn, sko. Hann verður að vera í hugafarinu og hann sé að fara að drepa andstæðinginn, sko.
hann gýra sig upp í það. D5, þetta hlýtur nú að vera fullkominn taflinu og bara Hvítur svo sem er kannski örlítið þægilegri stöðu út af því að hann getur drepið og líka í B5. Já, hann er auðvitað B5, það er mikilvægt. Það er svona, hann heldur smá pressu og svo fyrir hann á D6 og Já, svona betra. Já, þetta er enda mjög... Það er enda pínum pirrandi ef eftir D-drepur F4, drottningur skiptur riddari C7 og biskupdrepur A7. Það er svona... Ef hann hefði ekki átt þetta, þá hefði nú... Það getur hann ekki leikið A6. Hann getur leikið A6, já, hann ætti að leika A6. Það er... Þá verður Björs að bakka og þá verður kannski einhver uppskipti á staðan. Já, og lítið að frétta. Snýrum við. Eða þetta. Þetta var reyndar... En... Já, ég meina hann getur drepið og tekið P á A7. Já, ég var reyndar að viðurkenna, ég er ekki alveg að sjá í fljótu bragði, jú, kannski er þetta ekki allt eftir C4 og B2 og 9, já. Já, en ég held að Bjössi verður að nýta hvíta litið betur en þetta. Þetta er óttalega svona kraftlaust fyrst mér og ekki svona í anda hans af því að hann er að fara að þjást. Gæti þetta ekki pari núna með þetta C7, ekki? Interesting. Jú, hann gæti líka leikið biskup C5. Leikið biskup C5 bara... Alltaf er það sniður, biskup C5. Mjög óþægilega. Já, og nú verður þetta D6. Já, ok. Já, biskup kannski, hann þarf að skynja mómenti núna. Já, en þetta er líka öllu líkið síðasta mómenti sem hann hefur, sko. Biskup C5. Það leik einhverju, já. Hann er ekki alveg onn, sko. Maður er svona, einhvern veginn finna það bara. Og hann leikur Hrókur C1, það er svona soft leikur. Einmitt, sko. Ok. Þannig myndi ég, já, biskup. Af hverju Hrókur C1? Hann gæti missa bara leikir, það sé sér ennum veginn. Segjum bara í þessi gráður, má ég ekki taka aðtöðu? Það heitir hann mikið. Jú, samt það er örugglega besti leikurinn af því ef hann gerði ekki, þá er biskup C5 eða þetta C7 að koma. Þannig jú, ég held þessi rétt hjá þér, hann ætti að taka. Þegar B3 var bara tekið á D1 og... En hvítur er samt með þunguðið ennþá. Já. Og hann er svo sem ekki að tapa, hann getur alltaf unnið P tilbaka ef hann vill að... Það er bara mjög mikilvægt að vita að frumkvæði er ekki varanlegt, sko. Þú þarft einhvern veginn á endanum ekki að einhvern veginn gera það að einhverju öðru. Þú þarft að græða P-ið eða... Já, það er mjög gaman að þessari hallatölu hjá Jóhanni. Hann svona hallar alltaf að það aðra hliðina. Þetta er leikur. Og best er náttúrulega þegar Jóhann er með einhvern svona drykk við höndina, kannski Pepsi Max eða eitthvað. Eða Mix. Eða Mix, já. Fæ sér sopa því þegar á meðan hann horfir yfir gleraugun, sko. Hann drepur á A2 og Björn tímabundið P undir. Og ég ætla að fá mér eina döðlu. Já, ég mitt gangi vel með það. David Jones. Það er eina döðlu. Ég ætla að fá mér eina og svo ætla ég að... One and only one. Það var mér eina. Og við sjá hvernig... Já, ok. Hvernig það fer. Það feilið þetta. Ég rekka svo vel á snittum að ég býla þessum döðlunar. Fyrstu bara 2. Já, hvað ætla Björns að gera? Ætla hann leika drottning A4 eða hvað? Ætla hann taka D8? Það var að ágjöra tímanum núna. Já, en þú ert alltaf að ágjöra tímanum mútið Jóhann. Hvítur aðeins þá með... Ef við fóum kannski aðeins nærmyndaðum á borðinu. Fáum, já þarna sjáum við þá. Og Sigurður Bragi horfir í bygginn á þessa skák. Lásson Daða skákstjóra og Hannesi og fleiri. Drottning A5. Drottning A5? Ég er mjög hissa á þessu leik. Það er ekki Hrókur A1 mjög óþægilega nú. Já. Já, ég meina menn hvits á drottningvagnum þeir virka hálf veikir. Ég getur ekki verið að þú getur haldið þessu saman. Ég trúi því ekki. Hann bakkar, já. Þetta er svona, ég veist hann ekki alveg vera að tefla eins og Bjössi ætti að vera að tefla. Svona eins og við þekkjum hann. Hann er ennþá með betra sjálfsögðu en... Svo við djöta drottningina. Getum við ekki fengið tvívítaborðið líka. Það er svona líklega þægilegur fyrir áhörður. Það fylgist með. Ef við fáum borðið þarna yfir Sigurð Braga Guðmundsson. Já, með fullri virðingu fyrir Sigurði. Og Jóhann á leik og... Já, híkar þarna aðeins. Leikur drottning A4 síns mér. Tilfinningin Hjörvar hvað, þetta sé svona rétt að hanga saman hér svartum eða? Já, hann er samt að missa frumkvæðið, hann Bjössi, sko. Hann er ekki alveg búinn að tefla nægilega... En er þetta ekki tæft hjá
Nei, ok, þetta sleppur kannski. Það sleppur held ég sko. Riddari C3 er ekkert vandamál. Það var mjög... Ok. Já, Björs er einhvern veginn ekki alveg að skilja momentum sem hann var með. Nei, svona pínu vonbrigði. En núna held ég að Svartur sé alveg búin í að vantamlið. Já. Það var eitthvað biskup C3, já. Bjössi næðist nefnilega alltaf á svona trikkum eða þú veist að það sé eitthvað svona í stöðunni sko. En hann er einhvern veginn algjörlega búin að skynja mómenti sko. Það er yfirleitt helviti naskur að finna taktíkina. Biskup B3 staðan virðist vera í svona nokkur jafnvægi núna. Þarf Björs að gera sig niður í að passa bara að halda jættumlinu. Ég held að Hrókur Æ væri jafnvel núna nefnitt bara... Ég heyri Hrókur Æ. Haldur þessu gangandi, já. Ekki þenni svo mikið. En ok, hann er kannski með örlítið, hann getur farið með Hrókin á A7 og Svartur að kannski hafa smá fyrir því. Þetta væri best fyrir Svartan ef það væri með biskupinn á C6 eða eitthvað svoleiðis. Hvað með biskup C4? Ok. Þú varst að hugsa kannski biskup D5, biskup C6 bara og valda allt. Já, eitthvað svoleiðis, samt ekkert einfalt. Biskup D5, Hrókur D... Ég myndi líka bara að þetta er C6 og skeyta upp á Svartan þetta reyna að fá D2 fyrir Hrókin. Hann er einhvern veginn aðeins og mikið að reyna að forsa hlutina hann Bjössi, veist mér. Já. Sem að ég held bara hreinlega að Jói sé betri heldur en Bjössi. Og núna eftir til dæmis riddari C3 getur komið Hrókur D2. Það er líka erfitt í svona einvíum ef þú líður eins og þú hafa ekki fengið mikið með hvítu og það er valdeflandi fyrir þann sem var með svart. Af því að litirnir skipta bara gríðlega máli í svona einvíi. Það skrifir þetta fram með valdeflandi, það er skelltar. Ég er hér til að kenna íslensku frá manna sko. En ok, B3 já, hann er reyna að redúsera þetta. Mér finnst B3 mjög B3 biskup B6 það er mjög eðlilegri. Svona Hjörvar almennt í svona endatöflum með riddara á móti biskup. Við tölum það að riddararnir eru góðir í lokaðum stöðum og biskupinn í opnum stöðum. Hvernig myndir þið meta þetta með tilliti til biskups og riddara? Ég myndi alltaf vilja vera með Svartan hér alveg bara heiklaust. Biskupinn er tölvöld betri. Opinstaða. Það sé hann svo mikið með þetta BP kannski. Já, mér finnst líka bara svona, hann er búinn að vera að tefla upp á jafntefli og þetta er mjög lýsandi að þú lendir í svona. Já. Af því þetta er... Hann er bara sekund eftir. Hann er hreinlega búinn að bjóða upp á þetta núna í trekk í trekk. Af því hann er búinn að tefla upp á jafntefli. Og það versta sem Bjössi gerir er að tefla upp á jafntefli, myndi ég segja. Það var að Róksan tefla hérna peð undir með mjög passívan hrók. Já. Er þetta ekki bara gríðlega erfitt? Já, ég held nefnilega alveg sem ég sagði á hann, ef að Bjössi tapar þessa skák, þetta verður svo sálfræðilega erfitt. Bjössi er að fá allan kultúrin á sig hérna. Já, ég meina. Hann er bara að fá korsma hérna í andlitið. Og Jóhann orðin 2 peðum yfir hróksantöflinu, gefur B-peðið fyrir 2 semstapeð á Kóngsvögnum. Það er nú enga bransasög til að vinna þetta tefl. Nei. Nei, sögustund lokið held ég. Og þannig sjáum við Björn að reyna að klóra í bakkan eitthvað en peðin á Kóngsvögnum og góðstaða svarta kóngsins ætti að klára dæmi fyrir Jóhann. Sem svona þokkalegur aðdáandi í Bjössa, þá var þetta mikil vonbrigði þegar hann teldi þessa skák. Það verður að koma sterkur tilbaka í næsta skák, það er bara hvernig það er búið. Þetta er búið, H2. Já, og hann gefur þetta. Jóhann vinnur fyrstu skákina. Já, þetta var... Einhverjir vinnur hans eru öskrandi með 20 stuður. Þetta var svona pínu eins og Bjössa... Það er Örli og Vignir ennþá að tefla. Pínu eins og Bjössa hefur verið 14 ára aðna hlínu. Já. Örli er peð undir hróksantöfli en með nokkuð sterkt peð á B3 og virkan hrók. Og þannig sjáum við stöðuna. Þetta var jættili. Hjörvar sé jættefli. Vignir hristir hausinn. Þráskák. Örli landa jættefli með svört í fyrskákinni, það er fínt fyrir hann. En það er mjög mikilvægt samt að Örli haldi fókus, þetta er einu úrslit. En þetta er fljótt að breytast. Af því að núna ætlum við skefast færi, af því að ég þekki Vignir vel og hann kemur núna alveg guns blazing í næstu skák og ætlar að vinna í 20 leikjum. Þá er mjög mikilvægt að þetta grípa tækifærið. Það er svona, það er danger zone sko. Ég talaði aðeins við Örli í pásunni og hann svona, ég var að spyrja hann svona hvað planið væri fyrir einvíð á móti Vigni og hann talaði sko þessa hluti að númer 1 tefla frekar hratt og passa upp á tíman og númer 2 að vera tilbúin að kalla bluffið og taka slaginn ef hann kemur upp, að vera ekki hræddur, vera ekki ragur. Það var svona... Það sé þessa skáka því að það er greinlegt eins og Vignir hafi verið með unnið allan svona með hvernig látbræði. Hvora skákina vil ég sjá núna, númer 2?
Ég held ég vilja áfram sjá Bjössa, ég held að Já. Bjössi er með hvítt núna, þar, Það segir já. Já. Vignir fórnar 2 Mjög með pen. áhugavert. Það er náttúrulega innan DSS, þetta hlýtur alveg að vera haft að Jesús. strategist unnið á hvítan. Hvernig hélt hann lífi? Þetta er Örleo. Ég meina nótur frá Örleo Birni, in the þar flesh. sem hann skrifar. Hvað skrifaði ég á þurr, Ingvar? Vörn og Jónsson. Þetta hlýtur að vera bara tapa. Harður í hraðskák, úrraða góður og lífsinn. Já, það þarf nú eitthvað meira en að vera Nei, ég lífsinn meina, á þessu. sko, Þetta hann er nú með- bara, Þessi riddara D6 sko, drottningi hlýtur að vera af. Sko, Örleo er bara kakkalakki skákarinnar. Nei, bíddu, Það er ekki einu sinni kjarnorka sem getur drepið þau, sko. Við erum í staðrindum, fann hans aftur, drottningin á A2. Ekki vera að greina þetta of mikið, Hjörvar. Það hlýtur að vera hægt eftir riddari C7. Það hlýtur að vera hægt að leika Rókur A1 og Biskup F3 eða eitthvað. Drottningin hlýtur bara að vera af. Já, hún er af, hún er en bara beint í þeirri stöðu. kannski En mögulega- einhver riddari kannski. Kemur ykkur kakkalakaleikur. Já, drottningin er af. Svo okkur það er riddara D5, það er ekki kakkalakaleikur. Ég er mikill aðdáðandi þessa skákstíl, sko. Það er að setjast niður, þannig að við skulum... Já, vind okkur í skák nr. 2. Það er gáðan þess. Já, við skulum kíkja áfram á Bjössa. Já. Af því að, nú, hann er glemsast. Já, Bjössi, núna er það bara do or die. Núna vil ég sjá bara alvöru Bjössa. Ég vil bara sjá einhverja geðvika borðinu. Já. Ekki vera einhvern veginn að redúsera í eitthvað jafntefli, sko. Það er ekki... Ég held að sé líka mikilvægt að sjá þessa skáka því að hitt einvið það fer alltaf í þriðjuskákina. Já. Og við sjáum að Björn teflir sömu byrjunleiki. Já. Já, bara mjög eðlilega. Hann fekk alla stöðuna. Núna verður hann líka að leika. Hann kemur þetta. Og þetta er endar Örn og Vignir, við skulum fá rétt borð. Þetta er líka svona típist Vignir. Að Hanna. þetta var full mikið, fannst mér. En, já. Við sjáum að nöfnin er raung á skjánum. Björn er með hvít, ekki Jóhann. Og þetta er svipað á áðan að Björn er með P og E3 og ekki E4. Sem hann þekki nú betur. Og nú getum við farið í smá sögustund vegna þess að ég get sagt ykkur að á móti þessari uppstillingu þá kom Friðrik Ólafsson með gott byrjunarkerfi sem var að fara með riddarann á H5 og leika P-n á F5 hjá Svartamell. Spáði að Jóhann fari í það. Sem uppstillingu beitti Helgi Ólafsson gegn Timman á Möldu hérna forndaga. Var það ekki 1980? Helgi Ólafsson reincarnated. Riddar á H5. Hvað er að þér? Það lugur F5 og kikið hérna. Sko, þetta plan sem Helgi teldi á móti Timman að leika F5 og G5 og F4, það er dálítið óþægilegt fyrir hvítan. Já, bara... Já. Og ef þið kikið á tímariti skák, Olympíumótið á Möldu, þá getið þið séð getur ekki verið leikurinn. nánast sömu stöðu og við erum með hér. D-drepur F5. Tímaði skák frá 1980. Þetta er eiginlega sama staðan að koma upp í skák Helga, eða Timmans og Helga. Er þetta í lagi? Hvað er að gerast þetta? Ég bara... Nei, betur þeir eru að stoppa klukkuna. Og þeir hafa átt svo því þeir eru ekki að tefla. Þetta er bara eitthvað. Nei, ég held að sé nú ekki. Hvað er ég að horfa á? Það hljóta að vera einhver önnur á stað fyrir þessu. Hvað er? Ertu vissum að þetta sé byrjun, Bjössi? Það verður þú veitur tefla eins og fáranlíkur. Við stoppum hér Daði skákstjóri er eitthvað að skipta sér af þessu, við skulum sjá Ég er að segja Það er einhver að stíga inn, sko. Ykkur að sögur hérna Kaspar og þú teflir bara einhver fáranlega píramíta. Æ. Af hverju Hvað er að gera? er að Bjössi ávara með hvít? Það er líka ólega leik. Ha, nei. Það skiptir ekki máli, það er bara mínútu klukkan. Hvað er að gera? Það hringdi í síminn. Við þurfum að fá einhverja skýringu á þessu. Hvað gerist þarna hjá Birni og Jóhanni? Hvað er þetta? Það er hérna. Þetta verður svart-hvít, það skiptir ekki liti. Nei, það er rétt. Já, Já, Daði var ekki að það. það er hérna, aðalega. Þetta er... Það vilti ekki að vera hægt að vinna fóruð með hvítur. Það er 4 skákir, það er kannski... Já, ég er bara mjög þakklátur að þið komið í veg fyrir að þetta var að verulegast, því að þetta var frulli skák. Hvað er festöngin þá? Já, ok, það eru Þetta var... Já, það er eitthvað reykjur sem greinlega með. einhver reykistefna. En var þetta ekki bara til að þú getur sagt söguna? Jú. Já, Ég held að, sko, ég skal klára söguna. Sagan endar sér þannig að Helgi Ólafsson teflir glæsilega skák hjá GM Timman og vinnur hann með smekklegri drottningafórn. Og ég hvet
áhuga sem að skák iðkendur til þess að kíkja á þessu skák. En ok, þess að erum byrjaðar aftur. C3. Já, þetta er Örn og Vigni. Já, engar síður. Við erum byrjaðar aftur. Jóhann hvítt núna. Já, þetta er akkurát það sem ég hafði ágjörð af fyrir hönd Bjössa. Það er ekki gott að lenda í þessum Jóa. Jóa sem þarf ekki að vinna og getur bara svona mjattlað áfram. Þetta er alveg... Þetta er ekki gaman sko. Ég held að Jói muni vinna þessa öðla. Og Björn leikur riddari 1-5 sem er áhugaverleikur hóta tíðrúpeðinu. Jóhann þarf það kannski að leika E4 sem hann nú gerir. Já, það er alltaf lega, við getum bara... Hann hlýtur að vinna einhver tempo. Stilt einhverju bótur í uppstillingu. Til mjög björnsamlega. Ég meina bara F3, það vill hvort þið leika riddari 1 og biskup E3 þannig að... Já, ég held að hann sé núna bara að fá drauma. Það er svona einhver hálfþekking hjá Birni þarna. Hálfþekking er nefnilega verri en engin þekking, oft á því. Já. Já, tekinn. Fáðu þér einan döðlu. Ég fá mér aðra, það er staðfest. Jóhann er stað með B4. Þessin eru ára líndar saman. Það er að hafa vit fyrir þessu. Hvað er Bjössi? Þetta er bara ekki nægilega gott. Þetta er akkurat það sem maður hafði ágjörð af. Það er svona ógeðslega hátt spennustig. Hrókur B1 og ég held að þetta sé bara stöðulega bara unnið. Þú getur ekki telt þetta með svörstu. Ég er ekki eins og að reyna að vera leiðilegur, ég er að reyna að vera raunsæður. Já, ok, og samt að koma mönnum út líka og hrókjara. Hjörvar, hver kendi þér Botanic setupi í enska leiknum? Helgi Ólafsson. Já, ég vissi svarið, ég var bara að spyrja fyrir. Já, en ég er bara ekki viss um að þetta sé það. Nei. Þetta er eitthvað. Ég er reyndar mjög hissa núna, af hverju hann að leika pínu með alla stöðuna, af hverju að... D4 leikur í þessu. Ég er alltaf að leika biskup E4. Biskup G5? Já, það var fyrsta sem datt í hug en þetta er nú kannski sniðugt að því að náttúrulega þú tekur þá kemur bara D4. Drottning eitthvað það kemur líka bara samt D4. Ég veit ekki, kannski maður er orðinn svo timid og leiðilegur en þau ert með alla stöðuna þá áttu einmitt að láta andstæðinginn þjást og því að það sem fólk gleymist er að skák snýst aldrei það. Láta andstæðinginn þjást. Það er nú plataðan Bjössi ykkur svona fælu. Skák snýst að vera leiðilegur, Sigurður Árnason sagði það. Man fór ekki í skák til að eignast vini. Til þetta alltaf á því. Já, Jóhann á, ég veit að það róka bara. Það er svona pínu eins og Jóhann að það fengi að leika 16 leiki í röð. Án þess að Bjössi að fengi að leika. Já, en sko þannig að áhorfendur átti sig á því núna ef að Björn tapar þessar skák þá er hann úr leik og það þýðir að hann þarf allavega jafntefli. Já, hann fær teflum þriðasæti. Hann fær teflum þriðasæti en hann vill gullið. Hann vill gullið. Já, og hann má ekki tapa hérna. Jafntefli kemur honum í þriðjaskákina þar sem hann yrði að vinna til að komast í bráðabanna en eins og Hjörvar bendir kannski réttilega á þá er staða Jóhanns þannig núna að hann hefur... Ef hann vinnur þessu skák, þá skal ég mæta næsta raskák mót Tjessar Stark. Já, Bjössi. Hvert fer rittarinn, hann á bara 1-1, hann fer að Gunnar 8 tilbaka. Og þetta er nú kannski ekki til þess að skrifa heim eins og maður segir. Þetta er svo, Jói er svo vondur aðstæðingur í Bjössa sko að það verður svona smá mömmulitlið á móti Jóa sko. Maður sér það. Já. Það fyrir aftur í það einu sinni þegar Bjössi kunni var bara svo lefur í byrjunum að hann leik bara D4 rittar F6, C4, hann leik D5 með svörtu. Og Jói var svo disgusted að bara gjössa það. Það bara hróku B5, þú bara getur gert hvað sem er. Já, þetta er... Ok, drottning D3, hann er allavega með smá... Björn er að snúa þessu! Já, drottning A4 og skemmtu þér, ágætlega. Já, þetta er ekkert... Welcome to the roast of Björn Þorfinsson. Roastmaster General Björnmaster Gretarsson. Það er ekki oft sem að mætir roast og viðkomandi sem er verið að rosta sér það sjálf. Ég lýsa hérna yfir að Björn tapar ekki þessar skák.
Riddari séðin er hótun, notabenni, þú veist. Sko, þetta getur verið, já, maður, nei, það er ekki hótun, jú, það er víst hótun. Biskup D7. Það er... G4 er líka hótun. G4 er betri hótun. Nei, Björn tapar þessu aldrei. G4? Já, biskup G4 og F4. Já, ok. Það er drottning sitt. G4 er þetta insane, sko. Já, ég vil sjá G4. Af hverju reyndar að sé það ekki? Sko, það er örlítil veiking á T6-reiknum. Já, Birni. Er Riddarinn að hoppa á T6? Ég er ekki viss að vegi sína þetta. Það lítur að þurfa að vera eitthvað í hotninu núna, eitthvað gullmerki. PG-13 takk í hotninu, sko. Við gætum þurft að skipta yfir á vigni fljótlega. Ég væri svo til að vera inn í haustum á Bjössa núna. Bara. Riddari C1 á borðinu og drottningin á bara einn reita þegar verið C2-reitinn. Það er einhver rétt dölubóka, sko. Þetta er alveg... Riddari D6 vinnur skiptamun þegar Jóhann vill, en... Þegar Jóhann vill. Já... Ég bara hef aldrei séð svona stöðu. Riddari Ég man ekki eftir. skák. Kongur Daniel 7. Já, hann finnir þannig laust. Er ekki drottning B5 og svo kemur hrókur A2. Einu sens sem Bjössa er að Jóhann fara ofhugsa fyrir leiði til að... Ok, drottning B5, hrókur B8, G4. Men það getur þetta máta á D1 í einhverju tríum. Já. Bjössi er aldrei að fara að tapa þessu, sko. Og hann er D4 á í morgun. Þetta er ástæðan fyrir Viljum H. Bjössa þessum mótum á því að þetta gæti ekki að komið upp. Nei, hjá einhverjum öðrum. Það er bara... Er ekki drottning B5 og hrókur bara A7? Þú veist, er ekki bara... Já. Ég held að Björn sé að treysta það núna að stærsta vandamál Jóhanns er að hann á svo marga góða leiki að hann gæti lent í vandræði með að velja milli. Ég sjálfur lent átt í vandræði með það sérstaklega á netinu. Aðstöðunum tefnir svo asnalega að það bara er eftir að hafa einbendingu, sko. Já, Jói fellir og ég þarf að fara aftur að tefla. Það er anti-pressing pæling. Akkur er hún ekki að skipta við? Veitur það, nú er hún en D4. Já, það er ekkert að þessu, sko. Það betur Riddar F5, þetta er alltaf að lifna við þessi stað. Já. Þetta er bara B5, B4, B3. Það verður ekki annars hraðskjóp móti á Chelsea Dark. Ok, biskup F5, Björn hann er enn að berjast. Þetta er ekki búið. Það er svolítið svo, hann er Riddarinn í Monty Python, hann bara högg og allt á honum. Það er frá að berjast. Já. Já, Riddarinn 2, við sjáum að tíminn er nokkuð jafn núna, F6. Gaman að heyra fastegnamatið á þessu Riddar á D6. Hvað köllum við svona Riddar á D6, herra skólastöði? Það þarf að fá heima í þetta. Svo kallar hann Octopus Night. Já. Já. Kolkrabariddari á D6. Kolkrabariddari. Eigir 8 anga í allar áttir. Það er ekki hrókur D1. Ég veit það ekki. Mér finnst Jóa að mistoltið plottið samt, sko. Já. En er það samt ekki, Hjörvar, ég ætla að spyrja þig með að þetta, með fullri virðingu fyrir Jóhanni, mér finnst stundum vera svona, ef maður er að benda á einhvern veikleika í hans stíl, hann leikur stundum ekki svona kritísku leikjunum í stöðum, hann á stundum svona, maður skinnir hann á eitthvað killer. Er ekki alltaf í einhverju stöðu Biskupsbréf? Nei. Við eigum þetta einmitt látið, og þetta er alveg rétt metið, við eigum þetta pínu sameiginlegt í Jói, að þú veist, eins og þegar ég var að stinga á það upp á einhvern veginn ekki vera alltaf að forsera hlutina. Já. Talandum að forsera hlutina, Biskupsbréfin, Desperation, Sacrifice. Ekki komið, sko. Já, Riddari F5 og... Biskup E2. Biskup E4. Hvað? Nei, býtu, jó, máta. Er Björn að fá smá sprikk hérna, eða hvað? Það er ekki mörg peð eftir. Jóhann, ég stend og fell með því sem ég sagði, Björn er ekki að fara að tapa þessu, Þetta er einhver samsæriskenning ef að þetta... Það var hann. Jóhann, farið niður. Getur hann ekki drepið núna á C5 og hann er aldrei komin inn í þetta? Hóta Riddari C4. Jóhann Hjartar. Björn.
Hvað Hann er seigur. að gerast hérna? Reyndar C4. Hann har 2 sekundur. Jóhann, kannski falla á 10? Nei, réttar að leikja. Guð minn alveg. Herðu, hvað er þetta? Já, Björn er alveg inn í þessu. Herðu, nú vakna vonir. Þetta er ekki upptöku það? Jú. Ha. Menninir með 20 stigul á Bjössa í final, þeir eru búin að fá vona aftur. Já, ég er bara Illuminati. Það er einu sem getur skipst þetta út. Hvað gerist þannig að Jóhann verður að leika Riddar D3 og Hrókur H3, Dreft 2. Ef hann vinnur síðan þetta endatafl á öllu sem hann hefði ekki unnið. Já, hann gerir það. Kongur A4, já. Hann er kannski með meira Jóhannslega unnið. Veitu hvað? Bjössi vann þetta! Vá. Birgir, þetta er skjálfest, staðfest. Næsta mót. Já, við heyrum það. Þú náðum það þarna, það er gott plott. Já, hver hefði trúið þessu? Nema ég? Hvað er í gangi maður? Herðu, var einhver önnur skák hérna í þessu umferð? Jó, það var einhver Vignir var að tefla líka. Hvað? Nei, byrju, ég er bara að reyna að meðtaka það sem var reyðis í stæðinu. Vignir vann. Var þetta? Ok, Vignir vann með svörtu, það þýðir að Vignir fær hvítt og dugar í jafntefli. Nei, 4-1. Og Það var ekki þegar við vinnum fyrir Er það að pæli hvort litirnir hafa réttir? Ég er að pæli öllu öðru en því sko. Þetta var Hvað var ótrúlega. þessi skák? Getum við farið aftur? við tökum þetta aðeins saman. Björn hefur 1 vinning gegn 1 vinningi Jóhanns. Þeir fara núna í úrslitaskák þar sem að Björn hefur hvítt. Vignir hefur 1,5 og Örli og hálfan. Og Vignir hvítt í síðustu skákinni. Hjörvar er að fara yfir þar 17 mismunandi vinningsliði sem að Jóhann átti til að vinna Björn í miðtaflinu. Hvað, vildur ekki skipta upp? Er þetta þessu sem getur að Nei, þetta er sko, í staðin fyrir 50 Shades of Grey þá er þetta 50 Ways to Win sko. Riddar D6, ef þú ferð aðeins áframandi fyrir mig, drottning B5 hér. Já. Og hrókur A2. Hrókur A2. Og líka, eins og þú sagðir áðan, G4 áðan, lítur það að verið búið. En ok, ég ætla að verja þetta fyrir svartan. Drottning B5, hrókur C7. Já. Hrókur A7. Hrókur A7, eða, já, eða... Hrókur A2? Já, kemur drottning B1. Já, einmitt, hrókur B2. Já, ég með það. Drottning B4, hrókur C7, hrókur A2. Já, drottning B1, hrókur B2, drottning A1. Drottning A1. Já. Já, ég með það. Já, það var allt unnið þannig en þetta var eiginlega kartverk, ég bara mannvægt eftir að síðan. Þetta var galið. En í þriðju skákinni, Björn hefur þá hvítt aftur á móti Jóhanni. Staðan er 1-1. Sigurvegarinn fer áfram í úrslitin. Er Björn að fara að tefla sama og hann gerði áðan eða hvað? Já, hann fekk auðvitað mjög góða stöðu þá. Það var mjög skrítið. Fáum við ekki replay af Timman Ólafsson skákinni hjá Jóhanni þá? Já, ég myndi hvað það Bjössi að gera hann. Ég sko, það sem verður erfitt fyrir Jóa núna er að hætta að hugsa skákina sem átti sér stað á hann. Já, einmitt. Að meina Bjössi er örgulega líka reyndar að pæla í, en hann getur allavega... Fáðu dölur, Björn. Dölur. Takk. Þetta þegar fremdir. Já. Þetta var ótrúlega upplifun. Þetta var það. Ég held við höfum svona hálfpartið tímka þetta, við höfum haldið svona... Ég held að þetta var ekki Nei! Rósta Bjössa. Hann er C4. Já, rífins alltaf eitt saman. Ég sko, já, ég gæti þannig að trúa að Bjössi mun nálgast að skák þannig að hann eigi ekki skilið að vinna og eigi eftir að vera aftur of timid, hann eigi eftir að vera of einhvern veginn varfærin í sinni nálgun. Þannig að núna vil ég sjá svona dálítið guns blazing, ég vil sjá A3, ég vil sjá D3, hrókring, biskop B3. Ég vil sjá hann tefla hvast. Hitt hendur hann bara vonað að Jóhann hafði til dæmis litla reynslu í þessum aðbyrðum eins og til dæmis að því að tefla áskorumdegi við Karpov eitthvað slíkt. Við skynjum örlítla kaldan í það. Þú ert aldrei að fara að vera með meiri reynslu en mátt hann ekki drepa þetta? Rittar drepir E5 eitthvað? Og drepið það er, þú valdar A4. Valdar A4. Ég held að hann bara ruggla saman nafnbröðu sko.
Það var eitthvað En svona... hvað veit maður? Já, Semiblöff. Já, Kannski er það sandtólkan. ha, sameiginlega svona yfirsjón hann. ég er að fara að tefla á næsta móti hann, ég er nú, Það er mikið það. já, Það er gaman að fá þig. það var, Ok, þetta er svona þekkt þema hjá Jóhanni hérna að leika Biskup F6 hann er með pressu á A1 reytinn þar sem hrókurinn stendur en hvað gerir samt, þú veist, eftir F4 til dæmis? Hrókur E8? já, F4 er bara, þá kemur E3. Ég held að þetta sé, er ekki bara F4, bara tölvöld betra á hvítan. Já, þetta er svona, hann myndi alltaf leika F4 Ok, gegn veikari skákmanni. já. Hvað gerist þannig? Kemst biskupinn aftur út? Verður hann ekki að drepa á Eftir drepa B5? B5, tekja á einum, Biskup Davíð A3. 4. Nei, biskup A3, já. Biskup A3. Aha. Já, D4 þar. Já, Biskup A3 vinna þá og skipta munum tilbaka væntanlega. Og kannski Já, pefa á það C7. er að gera það. Ég held að biskup B2 núna væri mjög skrítinn. Virtilities. Ok, hvað gerir hann? Það verður alltaf líka biskup. Hann leik drottning C2. Er það manngangur? Sé biskup A3. Við skulum ekki vera að velta fyrir okkur manngang. Já, en ok. Það er ómyndi fyrir bæri. Er ekki bara C6 núna? Er ekki Já. svartu bara komið með alla stöðum? Ég meina C6 og biskupin sleppur út og... Já, þetta er ofar okkar skilningi hérna. Eða neðar, maður er ekki alveg viss. Já, neða, já, vissulega. Þeir eru þreytir, það er heitt úti og Já, ég mitt. eitthvað. Jóhann gefur sér tíma, hann leikur væntanlega C6. Björn fer á... Já, og kannski vildi hann bara fara aftur og hann er bara að skipta mig niður fyrir ingenting. Já, það er einmitt það. Þetta er, já, bara... Já, þetta er einmitt málið, bara svona ofátt spennustíg í svona einvíðin. Já. Þú veist, já. Ég hef áður verið þeirri aðstöðu að þurfa að útskýra hvað Björn er að gera og ég bara stend frammi fyrir sama vandamáli oft áður og ég get ekki alveg. Ég held að háskólinn sé ekki að kenna það í sálfræðinni, sko. Drottning E7, ok, Björn er heilum skiptaminn undir. Hann er með biskupaparið, kannski vonast eftir einhverju pressu á löngu skálíunni en það er samt. Þetta ákveður líka drottning A1. Hvað? Já, biskup B2 er þetta. E3, já. En já, ef við afskjöra Björns aftur, það gekk svo vel á hann. Já, ég ætla ekki að tjá mig, en þetta er... Björn á alltaf möguleika, sko. Já, þetta er... Hann er alveg með einhverja bætur þannig en... Já, jú. Svartabiskup, ég meina svona... Já, algjörlega. Svona blitzbætur skilur við, þetta objective, er hann ekki með bætur kannski? Nei, en hins vegar það sem að svartur er að gera núna er að reyna að skipta upp. Ætti að geta gert það með biskup E4, ég sennilega ekki biskup E4. Er ég verið jói? Ef við öllstöld að sjá hvernig staðan er í hýrskákinu? Já, ég Gerum það. Fyrir menna aðeins í Vigni og Örli og... Ítta nú við, hvað er gangið hér? Var þetta kvekku, nei? Sko, Örli verður að vinna þessa skák, þannig að hann er kannski að leggja aðeins undir hérna. Er 2-1 nú? Nei. Það er 1,5 fyrir Vigni. Já. Ef að Örli vinnur ekki þá fer Vignur áfram, þannig að hann er... Hvernig atvikaðist þetta eiginlega? Það sé það svona eldsnögt. Við vorum með einhvers konar tvöfaldan fían kett og hérna. Sem að breytist í einhvers konar benko bara við minnsta tilbunni. Vesti benkoður sem lendir í er benkoður sem ætlaðir ekki að fara í. Já. Það er eiginlega... Svartur er svolítið búinn að gefa peð núna og... The accidental benko, já, núna fór aftur B5 til D6 og Það getur bara gefið. Þessi er á skálinu. Já, þetta er leiðandi fyrir Örli sem að... Já, aftur, spennustig, svona, eftir að hann náði jafntefli fyrst, þá náði ekki einhvern veginn að rósa hans niður. Mögulega núna reyndar, byrju drottning C7, hvað gerist það? Drottning C7? Já, hrókur C1. Riddari drepa G4. Aha. Riddari D6. Riddari drepa E3. Hann draf á B5 mittur og við, er það ekki bara korter í tjaldið eða eitthvað? Korter í tjaldið segir Ingvar. Það getur farið þarna, já. Já, við skulum ekki gleyma því að Örli er lífseigur. Já, það skiptir alltaf engum máli hvað hann fyrir, það tekur á G7. Og riddar eitthvað, já.
Já, jú, þetta er alveg búið. Þetta virkar óþægilegt, já. Drottningur með D7, já. Og tekir hrókur af 7, þetta er B6. Já, æja. Þetta virðist að tapast hjá Arnar Lög. Það er aftur yfir í ópeppan hún gegn Jóhanni Hjartarsyni. Já, það er reyndar vel gert, þannig að halda í biskupuna. Of peppaður húnn, já. Er eitthvað sem heitir ekki of peppaður húnn? Eitthvað sem heitir? Eitthvað sem er, eitthvað sem heitir. Ég hef aldrei hitt Björn vanpeppaðan. Já, það meinar. Já, og það er pælingi að mörgleiti. Já, hann Jóhann er það sem skipta minni yfir. Samt svona árið aðeins flóknar. Já, hann er með það. Hann fyrir að prófinn kóngin út í horn. Tekur upp á tvillar. Já, kannski. Það er besta konstruksjoni að Ok, við minnum á það staðan í þessu einvíi er 1-1. Hrókur D8. Jafntefli þýðir bráðvarnaskák. Tíminn svipaður. Ég meina ef að hvítur gerir ekkert þá er kannski ekkert auðvelt fyrir svartan að vinna þetta. Nei, kongur G2, H4. Stiltu upp bara svona í möllpeðin og svarturöndum, við vinnum vel með hvíturöndarbissunum og getur kannski ekki fara á langt af því að þá kannski þarf hann að verja aðpeðið. Einmitt. Þá er alltaf að fara að sækja kóngnum, hvítakóngnum. H5? Kannski búin að missa þetta niður í... Þetta var mjög sérstætt. Niður í aðtefli og mögulega stöðu það sem hann gæti misti í sig, sko. Já, ég er mjög hissað þessu. Veitu, já, hann átti mögulega að skáka A1 og taka A6, eða hvað? Já. Það mista því. Þarf ekki bara biskupinn að hanga á B7 réttum til að binda þetta saman? Það kemur drottning A1 og tekur samt A6. Right. Ég held að Bjössi sé að sjá það núna, sko. Það til að drottning A4 bara. Halda valda á þessu þannig, já. Drottning C4 sem náttúrulega. Hann fer samt við. Já, ég held það hugsa. Sér Jóhann drápið á A6. Það sá hann ekki fyrsta, það sá ekki drottning A1 í fyrsta. Nei, ok. Ekki. Vonir vakna. Ok. Voðalega, já. Og hvað þá, bara eitthvað svolítið? Drottning C4 og hvítur að drottning B3 líka. Hvítur að gefa færa á þessu, hvað er eiginlega? Sama taktík aftur. Ok, drottning D3, nú er þetta út um myndinni. Kongur G2. Já, hún getur þetta. Hvað segir maður? Ákveðin lack of culture. Af hverju E4? Já, þetta er mjög furðulegt það, sko. Ég hafa báðum bara. Já. Þú ert ekki að leika E4 nema þú sérst að fara að reyna að leika F4. Þannig að, þú veist, þú myndir aldrei... Já. Þú ert bara að taka biskupið eins og svolítið. Já, þú vilt hafa peða E3. Capablanca er öskurriður. Sennilega drottning C7. Ég er líka núna mögulega að gefast tækifæri fyrir svartan að gera eitthvað, sko. Hrókur D7 og reyna að máta því að þú ert að loka biskupinn, sko. Hvítur að líka eitthvað mögulega biskup D5 sem óþægilegur. Já, en ef þú leikur hrókur D7 núna, er það eitthvað möguleiki? Kannski er það aðeins og... Já, neða, sko. Svo er það biskup D5 með hrókur D8. Já, neða, það virkar ekki. F5? Vá, það hleypur honum í AP-ið. Ég elska að þú vorum að tala um að ef að hvorugur gerir ekki neitt. Það er einhvern sem að vera raunveruleika, sko. Það er bara... Drottning D4, já. Núna mátti ekki skipta upp eða mitt. Kongur H7 og Björn tekur peð á E4 með biskup og hefur þá 2 peð upp í skiptamun og þetta er óljóst. Þetta er óljóst og Jóhann er tæpar á tíma, hann á 10 sekundur, fyrir með drottninguna á A7, nei hætti við. Bjössi er að fara að vinna þetta, sko. Já, þetta peð á A1. Stöðutöfli hefur svona 4000 hérna. Drottning... Veitu, af hverju má hann ekki drepa þetta og leika biskup B7? Já! Já, kemur... Hrókur A1 og... Já, labbaði bara með kóngin. Labbaði með kóngin. Björn, nú er þitt moment til að skýna drottning C4. Time to shine. Nei, veitu, gat hann ekki drepa og leika kongur G2? Hvað þarf að gera því? Biskup B7 hótun. Úff, já, það er rétt það er bara búið allir. Æ, Björn.
Hvað gerðist? Bjössi. Hvað er mátið? Ég þú ekki að horfa á það sko. Þetta er ekki mál. Drangi, þetta er H2. Hvað er að gerast? Kóngur hásir. Jóhann! Akkur er hann ekki kóngur hásir, próflagsir. Þetta er ekki búið, Bjössi með peð fyrir. Þetta er júli. Jésús, sjáum að borðið ræður ekki alveg við hraðan, það er bara best kannski fylgjast með þeim á borðið ræður ekki við hraðan, ég ræður bara ekki við það sem er í gangi. Þetta er ekki búið. Það hljóta að vera sensað hérna fyrir svartan. Getur biskupinn flakkað á milli bara C8 og B7 eða hvað? Hvað var að gerast þarna? Jóhann er að reyna að vinna, hann býr til fríbæðahálínu núna. Reyndar eitt gott, ef það kemur Armageddon. Það hlýtur að vera gott TV. Já, það verður mjög gott TV sko, það kemur Armageddon. Ef þeir fara í Armageddon, þá hafa þeir sko þessi tímamörk þar sem að hvítur með meiri tíma en svörtum dög í jafntefli. Ég ætla að gíska á að Bjössi endi með riddara í þessari skák. Einhvern veginn. Þessari? Já, það er eitthvað að gera allt. Við byggumst ekki við. Kongur F4, hann getur á H4. Hann drepur samt að H4 og það er ekki máta H2 út af biskup H3. En þeir eru endurlega og komputur F, nei. Jafntefli. Já, það kannski reynir eitthvað aðeins, tekur F3 og Jafntefli það þýðir að þeir eru bara með 1,5 og þeir fara í bráðabarnaskák. Og ef að sjá eftir hvað gerist hjá Vigni og Erni Leó áður en við höldum áfram. Já, Vigni vann það var erfitt. Ok. Hvað gerðist þarna? Vignir fer í úrslitin með 2 hálfvinning gegn hálfvinningi Arna Leó. G3, ég fatta það ekki hann þá. Já, drottning G4. Já, herðu, Slemmikamlir. Hljómar svo kaplið á þjóðveginum. G4, biskup D5 myndi líka bara halda þessu. Já, getur hann ekki bara ekki með stífum með það? Já, hvað er að gerast því? Akkur er einhvern F3, það er alveg galið dæmi. Já, mér sýndist að vera alveg að falla tíma, hann leik bara því sem hendi var næst. En byrju, af hverju má hann ekki leika, já, af hverju leikur hann ekki hrókur C3 og fær kóngin út af mitt borð? En strafur, drótning H2, drótningur A2, bara good night. Já, bara drótning H2 skákur bara hníguna. Þeir mistu á... Við erum ekki fyrir drottningar. Þeir mistu á alls konar. Frekar en að máta eitthvað. Hrókur E2, já, hrókur E2 takk. Hrókur E2 Já, þetta er endar alveg... Þetta var alveg með ólíkindum, sko. Þetta var erfitt að horfa upp á. Er verið að byrla menn með... Já, það er svo snittum að það bráðum að fara að byrla okkur við að horfa á þetta, sko. Það er eitthvað TV. En ok, næsta dagskrá bráðabarnaskák hjá Birni og Jóhanni. Já, spurning hvað hafa það hérna í Armageddon eða Round 4, sko. Það er sér útsending fyrir Armageddon. Já, ok. Já. Það kom hana. Og það er þarna tilbúið fyrir okkur. Og við bíðum eftir að gera sér klára fyrir það. Þeir eru vantilega að finna út í hvernig hérna, eða fara yfir fyrirkomulagið. Sko þannig að við förum aðeins yfir fyrirkomulagið. Sá sem hefur hvítt, hann hefur 5 mínútur gegn 4 mínútum svarts. Einhver. Já, og svo bættum við 1 sekúndu í 50. leik. Já, það er svona engin viðbótartími fram að 50. leik, þá fá keppendur auka 2 sekúndur. Þannig að pressan er á svörtum að vera með verri tíma og komast í 50. leikinn til þess að fá viðbótartíman. Það sem að svartur hefur samt að honum dugar jafntefli til að komast áfram. Þannig að hvítur verður að vinna þessi skák. Og spurningin er bara hvað Björn velur. Ég held að sé alveg örugglega að Björn er ekki rétt sem að fara að velja. Jú. Hvítt eða svart. Já. Ég meina, vill hann velja svart? Nei. Nei, ég held að hann hljóðulegs hvítt, þannig að hann... Já, þó, ég veit ekki. Já, menn hann var að tala um hvítu, það gekk nú alltaf lagi, þessi skák, sko. Já. Já, við myndum alltaf taka hvítan fyrir Bjössa. Já. En hvað Bjössi er að fara að velja er hins vegar þetta ólíkt, sko. Ég get allir trúið að hann muni velja svartan.
Já. Við bíðum spenntir eftir að fá þetta upp. Það var áhugavert að sjá hvað... Þetta var ótrúlega viðurleik. Hvað Björn velur. Já, þetta var gott TV. En... Já, ef það væri ekki 20 gráður úti, þá væru allir að horfa, held ég. Þetta eitthvað aðeins á. Það er ekkert stegir. En ok, meðan við bíðum eftir að fá upp bráðbunarskák Björns og Jóhanns, sigurvegarinn í þeirri skák sigurvegarinn í því einvíi fer áfram í úrslitakeppni á móti Vigni. Hvernig eru möguleikar, skiptir ekki máli, Björn eða Jóhann fer áfram, hvernig eru möguleikarnir á móti Vigni í úrslitunum? Ég er mjög takmarkaðar held ég. Ok. Sérstaklega eftir, þú veist, að vera að taka Armageddon eftir þetta glansbíó sem átt sér stað. Ég held að það verið mjög erfitt að koma tilbaka. Já. Í það einvíi. Gæti verið þreyttir sko. Já, taugarnar þandar sko. Já. Já, hann þarf á litir hann og setur upp, já. Ég held samt að... Bjössi er ákveða litir núna, við erum bara býða eftir því. Já. Bjössi valdi hví. Já, ok, ég held að það sé rétt ákveða. Hann valdi hví. En þá vil ég líka sjá hann mögulega verði þetta skákina sem að tefla eins og Bjössi, því hann veit að hann getur ekki gert þetta. Já, hann verður að vinna, já. Þannig að mögulega er þetta verið kannski þröngva byrninum út í það hot sem hann átti kannski heima í upphafi. Góður punktur ef hér var Björn kannski nýtur sín best þar sem að hann svona nær einhverju flæði í taflmennskuna og hér var bent á það áðan að Björn var aðeins svona að halda í sér í ákveðnum stöðum, hann var ekki að leika kannski í krítísku leikjunum í skákunum áðan. Það sem er oft mun betra og mun auðveldara að tefla við Björn með sérst hvítt. Af því að hann teflir oft svona varfærnislega með svörtu sem hendar hann bara enga veginn. Að meðan með hvítu þá flæðir þetta mun auðveldar fyrir hann. Þannig að sjáum við á klárir í slæðin og tíminn á klukkunni 5 á hvítan, 4 á svartan og við minnum á það að viðbótartíminn bætist við eftir 50 leiki. Já, áhugavert. Auka 2 sekúndur og þá, eða auka 1 sekúnda fyrirgefðu. 1 sekúnda. Og það þýðir náttúrulega að það er tölverð pressa á Jóhanni myndi ég halda því að skákinnar áðan, ég minna að það var allt komið í vitleysu eftir 30 leiki. Þannig að koma sér í 50 leiki til að fá viðbótartímann. Já, ég er bara svona að hugsa hvort að skákina breysta mikið á þessum 80 mánuðum sem ég hef ekki telt. Ég veit ekki alveg, þetta var alveg stórfurðulegt þannig að við lifað þetta af. Ég man ekki annað eins eiginlega. En Bjössi er kannski eins og Örlygur og lífsegur. Hann er það. Já, úrragóður. Þannig að sjáum við á í bakgrunni Leifur Þorstinsson fyrir meiri mynd, annar af Chess After Dark blagarum sem standa fyrir þessu móti. Daði skákstjóri til vinstri. En ef að Bjössi vinnur þetta, þá væri ég alveg til í að fá hann í 5 mínútur og fara yfir skákina á hann. Úff, ég afþakka að setja henni. Það bara, ég vil krifja þetta. Þetta er... Já. Það var eitthvað í gangi í hausnum á honum sem ég held að áhorfendur þurfa að heyra. En Bjössi, hann er fighter og hann veit að þetta er tækifærið. Þannig að ég held að Bjössi sé favorite hérna. Já. Með þessi tíma já, og líka út af þetta er Armageddon. Ég held að það sé betra fyrir Bjössi að vita að jafntefli er ekki option. Því hann teldi bara upp á jafntefli í fyrstskókninni. Það var bara bersýnilegt. Áhugaverð greining. Þetta var frí greining. Jóhann, ekki betra en það. Jóhann er að koma að borðinu hérna og þá getum við að fara að byrja þetta. Og eigum við vona á svipari byrjun tæmisku, já, Björn kannski... Bjössi er alltaf búinn að fá góða stöðu með hvítum, hann er ég... Já, hann taldi enska leikinn áðan og þá er það Daniel Fjörður. Já, ég er ánægð með þetta, enski leikurinn er ekki máli gegn Jóhaldi. Píramídin, við erum þá kannski aftur í planið sem við vorum áðan. Það er C5, það er plan Friðriks, það er að drepa D4 og leika H6 og rittar H5. Það sé að Bjössi að tefla með hvítu, það er svona pínur svo skoðan að fara í Egyptalandi. Maður veit að það er píramídi aðna, einhvers staðar. Þetta er... Hann dreif með C-peðinu. C-peðinu? Akkur er hann að breyta svona til, ég skil það ekki alveg. Og drepur á F6. Hjörvar. Nei. Færð þú núna verk í stöðuskilningið þinn? Stöðuskilningið. Hann hótar að drepa G6, kannski?
ekki einu sinni. Hvernig líður þér sem skólastjóri Skákskóla? Já, þetta er kannski ekki alveg samkvæmt svona okkar prinsipum. Líður eins og þú hefur brugðist? Þetta má eiginlega ekki, sko. Nei, ok. Því miður, þetta er pínur skrítið. En Bjössi samt örugglega með slætti. Örlítið betra. Biskup E4, já. Ég meina E5 og býður þá Birni að hirða peð. Versta, sko, rökréttast að drepa peðið, en ég held að Bjössi vilja ekki taka þetta peðið því hann vill hafa frumkvæðið. Já, hann drepur fyrst á E5. Já, hann tók C6. Af hverju hann taka á E5? Það er fyrst á E5, já. Ég er mjög hissa að hann hefði tekið fyrst á E5. Biskup E6 kemur. Litli fín í millileikurinn, já. Hefði ekki verið miklu betra að drepa á C6 og hafa D6 sem veikleika. Drepa á C6 og drottninga A3, þú veist. Já. Fína stöðu. Ég er ekki að segja að svartur hefði verið með neitt í því. Ok, Björn er búinn að vinna þetta peð. Jóhann er með biskup á parið. Hefur hann næga bæti fyrir peðið? Sennilega ekki, nei. Sýnist ekki. Jóhann er að reyna að halda... Það eru engi veikleikar. Jóhann er að reyna að halda tempóinu. Hann er með mínútu verri tíma á klukkunni. Það er ekki leikur okkur A6. Það er ekki að peðið strax tilbaka. Já, það getur ekki hrókur D6 og drepi B3. Allt reitt. Hrókur C4, hrókur D8 í Jóhanni, já. Hrókur eftir C1. Já, sko, Bjössi er ekki verið að tapa þessu, en það sem hann þarf að vinna, þá er þetta svona frekar trikki, sko. Það er nefnilega að vinna, sko. Og spurning hvort að Jóhann hafi valið þá taktík að tefla svona krafti, fórna peðið til að geta fundið. Ég er samt ekki bara peð undir, kannski með örlítla bætur en ekki, já, ok, kannski smá. Biskup F8 þetta geti komið á einhverju leiðu öfnumlíki. H3. Bara spurning hvernig tíminn, 3:13 hjá. Já, Jóhann er búinn að vinna smá tíma tilbaka. En vandinn er sko, þeir eru konur í 20. leik og 2,5 mínúnda Jóhannsson þarf að endast í 30 leiki viðbót sko. Já. Og maður gæti séð fyrir sér að það myndi enda með kannski einhverjum harmleik þegar að fer að 16 tíma en það er ekki viðbótartími. Þannig að halda þessu gangandi fyrir Bjössa og... Hefði hann ekki 8 leikar hrókur C7 frekar en þetta þegar núna lendur í pínu vissni að hrókurinn á D7 er vel stærstur. Hrókið, hann verður hrókin. Er eitthvað trekk hana? Hann bara vann hrókin. Já. Ég sé ekki trekk með rittarunum. Þetta er einmitt ástæðan fyrir ég vildi leika hrókur C7. Hóta hrókur D2 og ef rittar ekki verið þá... Emna rittar C3 reyna sem hann enda mann undir og... Jóhann er með 2:23 klukkunni, hann hefur tími til að klára þetta. Þetta var skellur fyrir stuðningsmenn Björn Stolfssonar sem er allmargir. Og hann tekur ekki eins og hrókið tilbaka hann. Nei, ég er áttum að það hverju knappi. Hrókur D7 heldur hróknum. Jóhann er með heilan hrók fyrir 2 peð, Björn með, já, hvað er að segja, óljósar bætur fyrir hrókin. Erum við að gera þetta aftur bara rósta til Björn sem gerir og svo vinnar það bara. Þetta er ekki íslenskar atvinnuleysisbætur, ég get alveg sagt eitthvað það. Þetta er eitthvað Drottninga 8, já. Það er mjög ólíklegt að Björn komi tilbaka eftir þetta liðstepp. Biskup, já, ég veit ekki hvað það segja. Ég eftir þessu sáum á hann, aldrei þessi aldrei. Ég held að það verði þess að döðlur sem myndi valda að ég færi sigurfall, en það er eitthvað á borðinu sem það er að valda þig líka. Það verður gerst hann ekki upp með þar. Hann gerst aldrei upp. Drottning C6, hóta biskupnum. Og hvað? Ég veit það ekki, Björn. Ég bara virkilega veit það ekki. Hvað gerist? Hvað er bónið? Og já. Það verður þetta gaman ef það hrókurinn á A1 hefði bara dottið út af borðinu. Já, hann er ennþá inn á þér, Nei, hann er ennþá inn á. Ég var svo stöðulegan masterpiece. En það má alveg hrósa Jóhanni fyrir það að hann hefur ekki nefnt undir neinni sérstaklega pressu þó hann sé með mínútu verið tíma klukkunni. Tíminn er svipaður. Það er ennþá
21 leikur í viðbótartíman. Þannig að Jóhann má ekki gleyma sér núna í úrvinnslunni, hann þarf að halda tempóinu. Hafa allt valdað núna. Bara hrókur D7 Ólfur. Já, og drottning B7. Jú, það hann leiðilega maður, drottning C2. Já, biskup F5 og Karlarnir. Nú fer hann bara að blokka. Sko eina sem geti bjarga Bjössi ef að drottningi fær ekkert inn á E6. Af hverju tók hann ekki bara B2? Já. Þetta að klárast, kæra áhorfendur. Ég held að sé óhætt að segja það. Já, þannig að C2 biskup F5 að koma. Það að skiptast upp á einhverjum mönnum og Björn jafnvel að tapa leik. Riddari Gunnar 5. Þetta ekki búið. Ég held samt að þetta sé búið. Drottning Hannes 4. Kóngur H6. Sæll. Björn, þetta búið. Drottning E7 og við sjáum að drottning H7 leiðir ekki til neins. Kóngurinn sleppur á F8. Og Nú ætti hann að... Já, ég man þegar maður var yngri þá átti maður til að gera þetta. Maður pirraður út í að tapa, teldi maður allt of lengi. Kannski Bjössi bara að gera eitthvað slíkt, sko. Hann hefði að fara með höndana yfir drottninguna, svo hann ætla að leika drottning H7 skák. Grípa riddarann á leiðinni, riddar H7, jú, hann ætla að leika kóngur H8, snertur, kóngur H8, drottning H7. Já. Það þurft eitthvað svoleiðis. Ekki það er bara one down, one to go. Já. En þá stefnir sem sagt allt í það að við fáum úrslitakeppni við Vignis og... Úrsla hófa, já, það stefnir allt í það. Og það er kannski eitthvað sem að margir áttu von á, að þeir tveir myndu enda efstir. Við fáum... Já, biskup. Leiðspilandi í þessu. Þetta búið. Jóhann komin í úrslitin gegn Vigni og við fáum bara þriðasætið á milli Björns og Arnar Leó. Það verður skemmtilegt að sjá það. Já, það veit að viðrið, já. Mér skilst að við séum... Afsakið mig. Það er bugaður. Mér skilst að við séum að fara í stuttapásu. Please, pásum maður. Já, og við förum í úrslitin. Can't come soon enough. Og ég vona að kæra áhorfendur að þið haldið áfram að fylgjast með úrslitaviðureigninni eftir skamma stund. Sjáumst þá.
Komið sælir aftur kæru áhorfendur, við erum að vinda okkur í úrslita einvíið á Green Diamond Invitational. Það eru Vignir Vatnar og Jóhann Hjartarson sem að kljást. Vignir Vatnar stýrir hvítamörunum og við erum komið á stað hérna. Skulum fá stöðuna upp. Þetta ný stað á mótinu. Já, þetta bara... Það drottningarnindurskvörð með drottning C2. Já. Ég var að segja það að þegar ég var alveg upp í skákinni þá sá maður Jóhann Hjartarson tefla svona... Já, ok. Það er Pessford. Já. Kannski algengara... að drepa með... Tefla með rittara. Já, það tefla það mjög hrætt. Svo sem örgulega ekkert heimskulegt ég Jóa, gerir þú svona. Stæðan fyrir að gefa Vignir svona, já, frumkvæði fyrir beði. Og þeir eru þá, áðan vorum við í bráðabannskák hjá Birni og Jóhanni, nú erum við bara komin í hefðbundin tímamörk 4+2. Líka öllu hefðbundnari skák, út í það farið. Já. Ok, hvítur er búinn að fórna peði Hjörvar, hvað hefur hann fyrir það? Já, hann hefur opnað D-línu, hann er með bakstætt peð á D7 svartur sem er auðvelt að herja á og það er mjög erfitt að tefla þessa stöður nema að þú heitir Jóhann Hjartarson og ert búinn að tefla þar í 30-40 ár. Að þú ert að vera mjög nákvæmur með svörtum hérna til þess að lenda bara ekki bölvum vandra. Já, og auðvitað að tefla hvítustöðuna. Og yfirleitt hvítur ekki í neinni tapættu. Það er svona mjög sjaldgæft að svartur sé að vinna þessar stöður. Sérstaklega í hraðskákum, þannig að ég held að þetta sé þetta er gott byrjanaval hjá Vigni. Þannig að Vignir hefur meira rými, er hann að spá í einhverju sókn á kóngsvagnum, einhver, þú veist, er hann að fara þetta í að leika Biskup G5? Biskup G5 mjög óþægilegur einmitt. Ég sýnist það sko. Ég held að þetta sé... Skiptir bara svart þetta Biskupum og... Þetta er strax orðið bara pínu óþægilegt, finnst mér sko. Já, það liggur F6, já. Ok. Já, við sáum það að glöggir áhorfendur kannski tekið eftir Biskup G5 þá kemur Rittari G5 sem hóta máti á H7. Þannig að Jóhann þarf aðeins að veikja kóngstöðuna sína núna. Og hvað? Hvernig drepur hann tilbaka? Það er mögulegt að leika Biskup F4 en ekki drepa. Hann hugsar vel hér, tek með Biskup. Þetta núna þarf hvítur dálítið að færa fókusun yfir á E og D-línuna. Þannig þarf svona aðeins að regrúpa en þetta er samt, það ætti nú að vera mjög góður sénsar sko. Sjáum að Vignir er komin aðeins undir á klukkunni. Jóhann alltaf með sitt góða tímatempó. 3:18 og Já, hefur hægst aðeins á Vigni, hann er hennilega að tefla nokkuð hratt. Kannski eitthvað aðeins ónað með síðustu leiki eða hvað? Það er allavega ekki mikið svona flæði í tapmennskunni núna. Hann er aðeins að hugsa sig hvað hann ætlar að gera til að nýta frumkvæðið sem hann... Partur er pínu búinn að nútralesa, finnst mér. Drottning B7 nefnilega koma. Þetta er fljótt að verða pínu óþægilegt fyrir hvítan ef hann er ekki konkrétt núna. Já, þannig ég held að það að missa E5-peðið hafi verið mistök hjá Vigni. Já, að missa vald á D4. Já, þetta E5-peðið mitt er... Já, ég held að hann hafi verið aðeins og fljótur á sig að drepa á F6. Og Vignir er komin undir 2 mínútur núna. Hann leikur hrókur E1. Já, ok. Og Hjörvar nefndi áðan leikinn drottning B7. Það er til að virkja drottninguna, kannski tengi hrókana 8. reitaröðinni og svartur er svona nærði að klára liðskipunina og hvað gerist til eftir drottning B7? Hann leikur D5, prinsipal leikur hjá Jóhanni. Já, fyrst hann á hann þá yfirleitt ætti að vera góða leikur. Rittarinn getur farið á C7 líka og já, ég veit nú að viðurkenna annarkvort Jói bara með töluvert betra ég er ekki alveg að sjá hvað hvítur er með fyrir þetta peð. Það leikur okkur að D... Vilt held ég á? D4. Sýnist það. Jóhann er tæpri mínútu yfir á klukkunni núna. Því eftir á skák ætlar hann þá að tróða rittarinn á D5 eða eitthvað. Já.
kannski helsta vandamáli á svörtum að riddarinn á E8 og svona aðeins loka fyrir samspil hrókarna. Ef hann að losa þá ætti þetta að lifna við hjá honum, en sjáum að Jóhann hugsa núna. Hópur áhorfenda sem stendur yfir þeim hérna í bakgrunni, eins og við sjáum. Hann drepur á D5, drottning drepur. Og þá hugsar Jóhann sig aftur Víktur ekki aðeins ánægð með þetta fá hvítatöflusbun og komið allavega eitthvað ójafnvægi svona til að vega upp á móti reyndar Vigni til varnar þá riddari E5 að koma á einhverju tímabúti sem getur mjög óþægilegur. Þannig að mögulega verður hann að leika riddari C7 núna, AT C7 sem svona heldur passífur. Já. Vignir með smá svona tök á hvíturreitunum að því að hvíturreita biskup svart sem farin af borðinu. Riddari ET C7 nákvæmlega. Af hverju var hann að taka D5? Já. Gat það gerst eitthvað annað? Riddari B4, drottning B3 tilbaka og Jóhann hugsar þá aftur. Hann leikur hrókur A7, já, ok. A5, biskupdrepur F6. Og vantar nokkra leiki hann inn í þetta, riddardrepur F6 og riddari E5, hrókur A7. Já. Og þetta enda mjög... Þrjóður riddarinn á bara A6-riddin. Þessi óþægilegur. Smá pressa á Jóhann núna, hann á svona fáareiti fyrir kallana sína. Svo með fyrstum fyrir þá lendi Jóhann í að tapa tveimur skiptum hennum gegn Vigni með riddaragöfnum. Er ekki hann á peðin á B6 núna? Er því eitthvað A4? Hann leikur A4 B5. Nei, byrju, hvað gerir hann? Borðið er ekki alveg að fylgja þeim, þeir tefla svo hratt. Já, ég heldur reyndar Jói sig í pínu vissin núna. Nú er hann... Og mér sýnist Jóhann hafa fórnað peðið með B5. Já, þetta er ekki uppfært eins og er. Ef við kannski færa mynduðan yfir það þá... Fáum það kannski nærmynd, já. Já, en ég veit ekki bara... Þetta lítur ekki mjög vel út fyrir svartan núna. Hann vann matinn að biskup á G2 held ég. Með því að skipta upp á D5 eins og þú sagðist. Já, ég er alveg... Já, ef við að fá það í nærmynd núna, getum við það. Vignir með aðeins betri tíma og pressa á Jóhanni með við síðustu leiki. Þannig að sjáum við Björn og Örn Leó sem teflir þriðasætið og þarna eru þeir aftur komnir. Og Vignir virðist vera... Hvað? Vinna... Já, DP-ið að falla líka, þetta er... Getur við fengið hérna 20 borðið, það er komið, virðist það búin á sér. Ok, komum við aftur með borðið. Vignir er... Hann er að borða þetta mikið að peðum. Við erum komin eitthvað lengra en þetta. Já, Róni á F8. Ok, borðið er ekki alveg að fylgja okkur eftir en Þetta er mjög góða leikur. Síðasti. Verðum við ekki að hafa þá í nærmynd bara núna? Það borðið ekki að fylgja okkur. Þarna er þeir... Sko staðan er þannig að Vignir hefur núna, er að vinna mann tilbaka, hann var búinn að gefa mann tímabundið, hefur sko, hann er 2 peðum yfir, hann hefur 2 peð yfir og að því virðist með betri tíma á klukkunni. Jó, hann er með bara nokkra sekundur eftir síns mér, Vignir tapar mínútu. Þannig að það stefnir alltaf í að Vignir sé að vinna hérna fyrstu skákina. Þetta var mjög góð leikur. Og biskup C6 klára dæmið og ég held að Jóhann gefist upp núna. Vignir er farið að drepa í 8 með hrók og vinnur allt tilbaka. Já, virkilega vel gert hjá Vignir þannig að hann fórnaði peðið í byrjuninni fyrir, já, kannski óljósabætur þannig. En í hraðskák þá kannski skipti það mestu máli að halda pressunni og halda tempónu gangandi. Hjörvar, hvað? Já, mér fannst Jói verið að tefla mjög vel, en síðan einhvern veginn áður ekki alveg að fylgja eftir. Hann aðeins svo gráður þegar hann lék held í D4 og þandi sig aðeins svo mikið, fannst mér. Já, það var eiginlega óþarfi. Bronsmatsin, hann er ennþá í gangi.
Björn hvítt, Örnlega og svart og hvað að gerast hér jafnt í liðum, Örnlega með svona típiska Ef Bjössi var ekki að tefla myndi maður segja að þetta var jafntefli það öll úrslit eru í boði. Ég hef nefnilega maður hefur heyrt mikið talað skákdíl Arnarlega og þú veist, hann teflir svona hann ekki mikið að fallast eftir frumkvæðinu og hann dálítið til í að vera í skotgröfunum og verjast og beita gagnárás en ég gríðarlegur aðdáandi. Já, ég það nú líka en hérna væri ég til að sjá hann tefla til sigurs. Þessi riddarar hljóta að vera verri heldur en að vera riddar á biskup. Hann með veikt peð á F4 hvítur, hann veikt peð á C3. Hann þarf líka að vera tilbúin að grípa þessa sénsa. Þetta svona pínu eins og Bjössi að díla við. Þú fær einhverju sókn, býr til betri stöðu, en síðan næst að reyna alltaf að kreista eitthvað út úr henni sem ekki alveg rétt að... En af hverju er Bjössi að reyna tefnt áfram þegar hann stóð til boða að endurtaka stöðuna? Ég veist þetta... Já, þú voru að ræða það kannski við Björn á eftir. Það ekki dálítið Bjössi, Það var aldrinum betra, Aldrei nokkuð tímann, en það skiptir ekki máli. Borðið ekki læg, Hvað í gangi með... En við vorum að ræða það einmitt, það var áhugavert að Örnlega var að tala það fyrir úrslitaeinvígin að hann ætlaði að reyna að beita þeirra nálgun að tefla hratt og passa upp á tíman og líka grípa gæsina ef hún gæfist og nú sýnist mér Örnlega að vera að verjast í hróksanumtafli og væntanlega í vandræðum sýnist okkur kemur með kónginn hann var að peða undir kannski að tapa þessu núna hvíti kóngur mjög virkur Það er þetta að skáka fyrst Já, þetta tapað Björn líklega með unnið tafl hér hrókur D1 hvað gerir hann? F7 já, þetta búið peðið veður upp og þeir hrista hausinn yfir já Glæsilegt reversing sem hann af hverju að tala það 1-0 fyrir Birni og 1-0 fyrir Vigni áður en við förum í skák númer 2 og minnum að það Björn og Örnlega er að tefla þriðja sætið Vignir og Jóhann er að tefla fyrsta sætið og hann sjá við stöðuna á skjánum Björn og Vignir með fórustuna í keppninni fyrsta og þriðja sætið og þeir fá væntanlega nokkrar sekundur inn á milli skáka til þess að hlaða batteríin Það verður gaman að sjá hvernig Jói teflir skák nr. 2. Hvítu mennir. Því Vignir mun ekki tefla upp á jafntefli Það er nú kannski kosturinn fyrir Jóa að Vignir ekki að fara inn að jarma. Kristó út jafntefli í skák nr. 2, svona fyrsta hæpið. Þannig að ég held að hann mun alveg gefa sénsar. Ef þú ættir að spá fyrir byrjun í skák nr. 2, Jóhann hvítt. Hann teflir alltaf E4 þegar hann þarf að vinna, hann Jói. Hann mjög svona finnst líklegast að það gerist og undir eðlilegum kringumstæðum þá myndi Vignir tefla kannski E5 en mér finnst mjög líklegt að það liggi bara C5 þannig að ég get alveg trúið að þetta verði bara síkilegur Sá hvað gerist það? Nei Hann leikir þetta E2 G4 Nei, það var kannski það gekk að leikum Ólöfleg, engin tók eftir einu Björn Ólöfleg Þess vegna datt borðið út Vitlaus og riddar þess vegna datt borðið út Já, ok, við erum að fá tíðindi að Björn hafi leikið þess ólöflegan leik í sinni skák En var lengra síður, tók engin eftir einu og, já Það er ekki ólöglegt nema einhvern takk eftir Já, það er einmitt málið Er það þannig í lífinu líka, kannski? Já, það er raunir einhver leiti Ég meina, þú ert lögfræðingurinn, ekki ég? Já, ég starfa nú ekki sem slíkur sem segir nú kannski ansi mikið til það Nei, en ég skildi mér ekki alveg hvernig hann náði svona góður stöðu á svona stundum það er alltaf einhver skýring En Bjössi átti þetta fyrir inni, finnst mér Já Þetta er ekkert eðlilega gott
Já, skák nummer 2. Hvernig staðinn í salnum? Ég var að fá myndi í salnum, kannski, ef þannig þróandi andrúmsloft. Þróandi andrúmsloft með Finni og Erni Leó. Já, þung stemning. Og Þrótturinn að Björn nýbúinn að svindla á móti Erni. Vignir og Jóhann, eru þeir sestir? Sjá Vigni og Jóhann, Jóhann og Vigni. Þannig Jóhann mættur. Vigni sest. Já, ég myndi nú halda E4. Hjörvar segir C4 og Jóhanni gegn Vigni og ég ætla að segja Hjörvar segir E4 hjá Jóhanni gegn Vigni og ég ætla að segja C4. Já. Hann leikur E4. Off we go. Já, það er rétt fyrir þetta. Það þekkir þessar strákar. Þessi stormistrar. Það er síkilega verið og þetta hlýðarafli hjá Vigni. Það er ekki 2 stig núna. Þú ert komin 2 stig, ekki? Já. Herði, Sigurður, hann auðvitað fer henni í Numsaveit, Sigurður, og auðvitað fer Jóhann í EF. Sem er mjög skrítið því að þetta er nú alveg ríkarlega slöpp Sigurður. Já, mörgleiti, já. Riddar F6. Gunnar 3 og Biskup G2. Ekki mikið meira. Ekki mikið meira. En hvað finnst þér þessu nálgun í Jóhanni að leika ekki Riddar C3 eins og flestir að gera? Já, ég held að sé alveg sniðut af því að þá mæti þér einhverja tölvustúdringar frá Búlgaríu, þannig að ég held að það sé. Þetta ekki bara, þú veist, menn hafa reynt þetta líka í Alabinskinu og leikur C3 og leysing bara trafn. Já. En ég held að þetta sé samt mjög, bara geimt C3. ég held að Hvítur sé samt með öllu betri stöðu hér, þú veist, ég held að hann geti telt þetta nokkuð þægilega. Hérna myndi Rachmanov taka með drottning á D6. Já, ég myndi nú halda að getur hann gerst. Vignar tekur með P. Já. Af hverju er Jóhann að fara með riddarinn á A3 Hjörvar? Af hverju ekki eitthvað nær miðborðinu? Hvað er hann að hugsa með riddari A3? Hann var væntanlega að reyna að tefla gegn drottningdrepu til að geta farið með riddarinn úr C5 og haft vald á E5 reitnum. Þetta kemur þetta verulega óvart hann að við drefum með P-ði á D6. Þetta er ekki oft sem að ég sé það. Ok, þannig að riddari A3 virka kjánaður en að riddari tilbúin að spretta fram. Núna finnst mér eins og að riddarinn á A3 ekkert sérstaklega öflugur. Nei, sammála því. En ég verð að viðurkenna að þetta er mjög skrítið tafnmerska til að byrja með í Jóhanni. Mér finnst þetta, hann er eiginlega ekki með neitt hérna. Nei, það var svona kjánalegt albinabreiði. Þetta er eiginlega freka vilja vera með svörtu mennina. Þetta er á hvítum. Þeir riddarinn á D5 svo öflugur. Já, pínum vonbrigði eftir veikina. Ekkert auðvitað fyrir hvítan að finna gott hlutverk fyrir hennar svartendabiskup, svona það bildi. Því að þú getur ekki einhvern veginn segjum að þú mætti leika 3 leikjum í röð án þess að drepa neitt. Hvernig myndur þú stilla köllunum upp og ef það er ekki mjög augljóst hvað þú átt að gera þá ástu yfirleitt ekki með neitt sérstaklega góða stöðu. Þannig ég veist ekkert sérstaklega auðvelt að finna reiti fyrir kallana. Biskupinn á C1 mjög slakkur og við sjáum kannski á klukkunni Vignir með tæpa mínútu í forskot núna 3:42, 2:51 hjá Jóhanni. Drottning D7 og svartur er bara með örlítið betra. Já, mitt. Þetta móti bara verið að klára sér næsta hvað? Já, mér finnst það líklegt sko. Já, Vignir náttúrulega vann fyrstu skákina, honum dugar, ef hann vinnur þá vinnur hann einvið. Drottning D7, hrókur E8, B5 og þetta er það sem ég var að tala um á. Ef þú getur leikið svona 3-4 auðveldum leikjum, sérstaklega í hraðskák, þá ertu yfirleitt með yfirbyrði. Þetta skiptir máli í hraðskákinni að geta haldið einhverju tímatempoi á klukkunni. Riddar E3 hjá Jóhanni og Vignir er að því virðist tilbúin að leika einhverju leik. Já, hann lekar þetta B4 sko. Já. Og það aftur. Hann lekar riddarinn á B4 að því virðist. Það er alveg mjög sterkur líka. Og þá kannski... Já, þetta er bara mjög þægilegt. Hvað? Riddar C, B4 og drottningin er komin á B6, ok? Við erum að uppfæra borðið hjá okkur. Já. Og... já, það er... Daði Ómarsson sem bjarga því fyrir okkur og... Já, þetta er talandi svona anti-climax. Það er í gangi akkurat núna fyrst mér. Ég bjósti meiru af Jóa. Já. Þetta er ekki, held ég. Nei. Ekki alveg rétt að leiðin. Getur verið að sé fyrir.
Það er rittar hún síðan B4 og hún er að reyna að tóna B6 hvort það komið með vill. Virðist vera samt Við erum bara með myndina þarna. Það er verið að vinna í fyrir okkur að reyna að laga. Jóhann á sem sagt leik núna og... Getur hann ekki drepa og leikið hreinlega riddari A5 núna? Kom honum á B3, þú veist... Er þetta staðan? Leikar hann riddari sér B4 eða? Já, hann leikar riddaranum á B4 en við fáum kannski uppfæra stöðu á eftir. Drottning C7. En kannski biskup D2 núna. Já, núna kemst hann út með kallana. Mér veist drottning C7 á pínu förlugur. Að minnst kosti þá er Jóhann tæpir mínútu undir á klukkunum núna og Vignir að minnst kosti búinn að leysa öll sínu vandamál út í byrjuninni og við sjáum alltaf hrókurinn á E2 svona til að leysa vandamál. Það er ekki næsta þetta. Riddari, en byrju okkur líkar ekki biskup D2? Það er eitthvað í gangi með borðið alltaf í núna. Já, ég held að Daði skákstjóri sé að laga núna borðið fyrir okkur en við kannski fáum það bara getum einbeitt okkur að borðinu hjá þeim núna. Vignir að leika núna Já, drottning D7 sýndist mér að leika og Já, þetta er þetta Þessi komur einhver draugur í borðið sjálft sko. Já, það er ekki Daði finnur út af því en kannski er best að vera með það bara í nærmynd á meðan Daði finnur út af borðinu. Já, þarna eru þeir og mér syns Vignir hafa verið að drepa á E3, Jóhann drepið tilbaka á biskup D5 og Vignir virkar með fyrstu sín frekar öruggur í þessu og það sjáum við klukkuna hjá þeim. Tíminn 1.22 hjá Jóhanni, 1.41 hjá Vigni og Vignir verandi vinningi yfir, nokkuð örugga með sig. Ef hann vinnur þessa skák þá har hann sigurvegari Green Diamond Invitational. Jóhann að minnstakosti þarf jafntefli hérna og þar var hann að búa eitthvað til, kannski úr litlu, Hjörvar, Ingvar. Já. Það var lítið að frétta hérna. Sýnist það. Sortu sér Pálmar lítið betra og ég veit ekki... Var þessi háféleikur samt eitthvað annað bröð? Ég sé Vigni ekki tapa þessari stöðu. Nei. Svo erfitt einhvern veginn að tefla til sigurs með hvítum hérna. Það er svo... Já... Það er að sigla þessu held ég. Hvítserveitin er svolítið leiðilega í hvítustöðunni. Þessi veikleikar. Já, líka kallarnir eru bara ekki alveg á réttum reitum, já. Peðin og svört reitum og báðum með svartenda biskupa. Já, 5 núna... G5? G5, byrju. Vignir Drottning G4. Vignir verðist vera að hamra í átnið núna. Já. Hvað gerir Jóhann í þessu? Já, þetta er mjög erfitt. Riddari Daniel 3. Hvað, drottning 1? Já, hvað kemur drottning F3? Já, þetta er mjög erfitt. Virðist mjög erfitt hjá Jóhanni. Og hann verðist vera með 33 sekúndur á klukkunni, Vignir rúma mínútu og Vignir frekar afslappaður. Yes. Drottning B3. Og H4. Vignir er að búa til smá óþægindi í kringum kongstöðu Jóhanns. Hugmyndir eins og drottning F3 og H3, þannig að Jóhann hörfar með riddarann valdar hvíturreitina. H3 samt. Já. Maður sér það einhvern veginn á svona yfirbræðir að hann vantar flæðið hjá Jóhanni. Drottning D5 hjá Vigni. Þarf svo sem ekki leika F3.
Svo sé einn. Já, Jóhann er Já, þetta er óttalega eitthvað. á afturfótunum hérna. En B3 mjögulega. Örn er bara manni yfir báði. Ha, riddari F3. Örnist manni yfir í Ok. þriðarsættismatsinum. Kannski við uppum okkur yfir í það ef við fáum úrslitaskák þar. Vignir kannski að klára mótið Ég hér. að sjá hrókudripur E2 og riddari dripur B4. Nei, B2, segir ég. Og drottnindripur F3. Já, ok. Þarna erum við með Björn og Örn sem eru að tefla þriðasætið. Sem eru samsettir sem börn, ekki nema einn. Það er Danmörsku og Vá. Hafnarsamstíðu. Það er alltaf heitið þannig í Gjallarmann. Já, ég veit ekki líka. Það er búin að sjá ímyndilegt í dag. En ef við ekki að klára Ekki með drottning D8 og hrókur H8. skákina við Vigni, þetta er náttúrulega úrslitaskák. Drottning D8, Örn er að vinna Björn, þannig að þeir fara í... Eina sem úr dögum núna eru börn. Já. Hér var aðeins til að hugsa afbrigði aðeins lengra en við hinnir. Er Vignir að klára móti hér? Já, ég Það sýnist að við, já, finnur það? 4 sekundur á Jóhanni, 14 á Vigni og hann leikur hópar í 5, drottning F6 og... Já, með riddari líka, já, þetta er... Biskup H6! Og hvað? Já, máta G2. Hann gafst upp. Já. Ok, Vignir er búinn að klára þetta. 2-0 Vignir er sigurvegari Green Diamond Invitational 2026. Það er ekkert öðruvísi. Strákar, kemur kannski ekki á óvart. Vignir fara aðeins að slaka á með að við klárum hérna þriðasætis. Já. Já, það sko vendilega. Og svo fáum við Vigni hérna í smá spjall og velnafndingu. Já. Sko, Örli og Björn staðan 1-1 þegar teflum þriðasætið. Fyrir áhorfendur kannski virðist ekki vera mikið upp á að keppa en samt dágóð peninga upp að í boði og til mikils að vinna fyrir keppendur, þannig að við skulum fylgjast með keppninu þriðasætið. Björn hefur hvítt á móti Erni Leó í þriðaskákinni. Takk ég, Vigni. Og það verður alveg gaman að fylgjast með því og skulum sjá hvort við getum ekki fengið Vigni matnar til okkar. Smartbjall Vignir, velkomin. Takk. Innilega til hamingju með sigurinn á Green Diamond Invitational. Ég þakka þér fyrir. Djöfull er ég glaður með þér. Það var ágætt hjá þér, að mörgu leyti. Að mörgu leyti. Já. Hvað getur þú sagt okkur um þetta einvígi við Jóhann? Já, fyrsta skákin var svona mikið rugl, en það svona ætti að henda mér og sérlega ég var náttúrulega búinn að svona hafðan í flækjunum þar, þá ætlaði ég nú bara að tefla traust í seinni skákinu og ekki taka neitt. Taka einhverja rosa sensa sko, eins og kannski sást í skákinni, þannig að já. En mér finnst ógeðslega gaman að vera að tefla við Jóa í úrslitum ennþá. Jói er búinn að vera með 11 í heiminum sko fyrir 40 árum og hann er ennþá bara svo grjótharður að það er magnað sko, það er bara ekki eðlilegt sko. Gleymið því ekki kæra áhorfendur að Jóhann var kannski yngvar að hápunkti síns ferils, ég meina fyrir, hvað ég að segja, 35-40 árum. 88-90. Já, ég meina 35-40 ár síðan. Þú veist, hann er í baráttunni við Kostna og Karpo og þessi kalla og svo heldur hann áfram í rauninni eftir pásu, kemur aftur, heldur áfram og hann er ennþá að geisla þessum skákkúltúr út í skákhreyfinguna sem hann hefur. Það er alveg magnað sko. Virðingavert sko. Núverandi Íslandsmeistari hraðskák meira að segja? Já, nákvæmlega. Við tölum um það áðan að hann átti frábært Íslandsmót og þú átti gott mót en það duði ekki til. Nei, það duði ekki til. Nei, einmitt. Það er. Já, ég er einmitt ánægð með að séð núna gefa kosta sér í landsliði til Úsbekistan. Já. Það sé gaman fyrir þig að hafa hann með svona til að aðeins að fá að meila reynslu. Við Björn höfum verið liðstjórar í ferðum með Jóhanni sko og bara sjálfur left af því. Já, bara mikill. Mjög mikilvægt að fá það. Mikill heiður bara. Það voru gaman að vera á fyrsta borði og líta til hliðar og horfa á Papa Joe hérna á öðru borði. Það er bara heiður sko. Vignir, nú farð þú að fylgjast með úrslitaskák Björns Starfarssonar og Arnar Leó. Þriðja seti. Já, er 1-1? Það er 1-1. Ok. Björn hvítt, Örn Leó svart og þeir eru að gera sig klára. Klukkan er ekki í gangi, strákar. Þetta er eins og krakkarnir segja unk move
Ég er fannst að heyra þennan. Getur það? Tók ég mynd öngmúf. Yngvar, skjálf. Já, ég veit. Já, ok. D4, E6, riddari 5-3 og riddari F6, biskupinn er komin á G5. Vignir, biskupinn á G5 og Björsa þetta... Ég er orðinn svo þreyttur á þessu, ég er orðinn svo pirraður á þessu að það er magnað sko. Hann tefnir þetta út í 1. Við sáum að þú lékst sko E6 og H6 til þess að stoppa alveg hans plan fyrir mótinu. Það er allir sálfræðistrið sko, sálfræðistrið. Já. Ég er alveg komið hundlega og svo bara hér sko. Glottuðu báðir þegar þú lékst H6 eða? Já, ég er enda búinn að gera þetta svo ofta á mótunum að ekki fylgja þessu eftir heima. Þetta er bara svona bara beint að Bjössa. Já, það virkar á móti Bjössa. Já. En ég verði ekki, sko, þið takkið náttúrulega enga afstöðu, enda lýsendur, en ég verði að halda með Erdil og hann hefur endað í 4. sæti áður og til dæmis kokkmótröðinni. Og svo náttúrulega sá sem endar í 4. sæti sko fer ekki einu sinni heim með sjampó lengur. Það var eins og sjampó í 4. sæti. Núna er ekki einu sinni sjampó. Þannig að ég vona innilega að Örlyó, já, mér finnst að hann á bara góða rétt á því að Ok. Já, hverju heldur það ekki teflaði Björn í undanúrslitum? Björn Söður. Ég var að tala um það áðan að ég veit að það eru margir sem að pirra sig á skákstíl hans sko. Arnar Leó, þú veist, við erum svona alltaf passífur en samt vera tilbúin í gagsókn sko. Ég hef alltaf verið rosalegur aðdáðandi hans. Ég teldi við hann bara fyrst þegar hann var bara, ég veist, 12-13 ára örugglega og ég var svona mjög impressed að sjá stílinn hans sko. Já. Mér fannst að vera, það er með einhver svona eiginleika sem eru ótrúlega magnaðir finnst mér sem skákmaður sko. Mjög samlega því, hann með eiginleika sem eru erfitt að læra sko. Já. En hann alltaf bara, eins og ég sagði við hann áðan, bara ef þú myndir kunna teóriur til og með eins og ég í byrjunum, það væri ekkert mjög gaman að vera að tefla við þig sko. Nei, ég veit það. En ég fæ alltaf góða stöður á mótunum á byrjuninu þegar hann, svona, segja að hann hefur ekki lagt metnaðinn þar í það sko. Nei, mitt. Já, hann lendi svo mikið krippu hann með svartamótlir hérna í skugginni. Já, en það er nú málið með hann, ef hann kemst út í stöðu sem er teflanlega, jafnvel þó sem er aðeins verra, þá er hann til alls líklegur. Algjörlega. Og svo er það framhjálp, Ólafur? Já. Þetta var nú eiginlega skylda. Það er nú skylda að taka framhjálp í þessum móti sko. Þingaðlegur. Já. Og Örn tekur með riddara og hvað getur þú sagt með þessu stöðu Vignir? Er þetta jafnvægi, er þetta betra hvítan eða? Þetta er svona einhverju jafnvægi, ekki að segja að þetta sé aðeins betra hvít kannski. En riddari C4 núna kannski er smá ves. Óþægilegur. Já. Óþægilegur leikur. Þú ert að vera að drepa F6 og... Það er nú að leika hrókur FB8 að taka með P eða F6 eða? Já, það virkar bara eins og svo mikill harmleikur. Já, eða sko Örn hann er ekkert á móti harmleiknum. Takið eftir því, sko skákstíl Arnars, hann virkar svoleiðis að hann fer ekki yfir 7. röðröð og þið takið eftir því, það er ekki kall á 5. röðröðinu fyrir svona. Jó, hvítatammingi alveg svona. Ég elska það sko. Sjá þessa línu þannig, hann fer ekki yfir hana. Nei, hann fer ekki yfir hana. Fyrir svona 25. leik. When the moment's right. Þetta er ekkert svo ósvipað Helga Árs nema svona meira passífu sko. Já, þetta er svona í svipuðum stíl sko. Með skásetta biskup. Já, biskup að fatta. Já, hann er kannski var að skásetta núna. Biskup G7 og F5 að koma. Helgi Árs with approve sko. Það er 2 veikleikar í stöðunni, D6 og H6 og hann valdi að báða með biskupnum. Já, það er alltaf athyglisvert. Sko, þetta er samt eitthvað svona sem ég myndi reyna að forðast gegn Bjössa er að vera búin að opna kongi minn eitthvað. Ég nenni svo lítið þegar Bjössi... Er Bjössi bara að fara með hrókjum? Þannig að fara að söflónum? Já, reyndar ekki strax, reyndar er D5. En þá kannski hrókur F4. Ég ætla að reyna að skyggnast inn í heim Bjössa akkur núna. Hann er svona hugsaðan sem er svona hálfpartinn unnið tafl og hann er bara að reyna að finna svona afgreiðsluna sko. Já. Ef við þekkja hann rétt sko. Þessi er óþægilegur strax, hótar F6 beðinu og biskupin er að valda nú þegar 2 veikleika. Geta hann leiki kongur G7, kannski kemur hrókurinn þá E4, sefla sér yfir. Kannski F5 núna. F5. Nei, hann er einhver riddari E8. Skotgraðar. Riddari E8 er frábærleikur að valda D6 og F6. Valdar alltaf veikleika. Ok, kongur G7. Skák kongur H7. En núna er alltaf bara peðið onni vantulega. Já, ég er samt full að trúa Erni Leó í þessu stöðu. Hann var bara að opna G-línuna og... Já, byttu.
Örlegar að fara að koma tilbaka hérna sko. Nei, betur Bjössalíður ekkert vel hér sko. Hótar til að geta hróku G8 Drottningur bara F3. Já, það er bara mát í stöðinni, í rauninni. Já. Já, ég hef trú að Erni Leó hérna. Ég líka. Bittu? Sérstaklega ógæslegt Kongur Háir, það bara er ekki hrókur upp í G2 bara. Jú, bara ennþá. Þetta er fallegt, Það hrókur E3 kannski. Ég ætla ekki að leyna því út sko, Björs er náttúrulega ástsælasti skákmaður Íslands, það fer ekki að milli mála, en ég ætla að fá að leyfa mér að halda með Erni Leó. Ég líka lífið smá illa, ég er alltaf að velja hann í undanúrslitum. Já, einmitt. Já, ég er mjög gaman að þessu viðleiknum, þetta eru tveir mjög þéttir skákmenn. Algjörlega. Drottning F4 kannski? Drottning F4 valdarittarinn á F3 og kemur yfir fyrir Hótari Svarts. Já, þetta er þungavættið viðbygg, eins og ég sagði. Í meira lagi. Ok, ég meina, rittari D5. Drottningi fyrir Hannes 4 og... Nei, við... Ég er ekkert viss um að hvernig sem er betra, sko. Það er ekkert gefið, sko. Hvað, maður taka C3 Já, rittari drepa C3 áhugaður pæling hjá Ingvari með hugmyndinni að drepa F3. Svo kem ég bara tilbaka og er búinn að laga peðastöðuna. Áhugaður pæling. Víst, sko. En málið er bara Örn myndi aldrei leika því, sko. Nei. Þótt þessi góður leikur, það breytir ykkur máli. Þetta er langt yfir. Þetta er langt yfir... Yfir miðlun. Já, þetta er... Það er ákveðna reglur sem gildir að skákja með Örn, sko. Hróku G6, valdar F6 beðið, H6 beðið, undirbyrða tvöfalda á G-línunni og Björn leikur C4 og rittari S tilbaka og við minnum á það að Kaldi styrkir þessu útsendingu og hvernig þeir kæra þakkir fyrir Kaldi, réttur rittari E7, drottning E4 býður drottningarúrskiptin og hvítur peði yfir og Þetta er nú eitthvað þjáning núna, æjæj Gæti verið óþægilegt fyrir Örn. Hann þarf helst að vinna þessi skák. Jafntefli bjargar honum í eina skáki viðbót. Hann er 1-0 undir. En eins og við sjáum kannski í einvíðinu á mér og Erni þá einhvern veginn lifir hann ótrúlustu stöður af, sko. Já, ég meina, hann er kakkalakki skákhrýnur, ég sagði það. Verðum við ekki að... Já, þetta er náttúrulega klárlega hrós, sko, af því. Þetta er hrós, já, sjálfsögðu. Það er ekki hægt að drepa kakkalaka. Ok, ég hef aldrei séð Örn sjálfviljur halda drottningunum á borðinu. Þannig að þetta kemur á óvart. Já. Sérstaklega þegar drottningin er á A7, hvað er hann að gera á A7, Örn? Það geta tekið vel ekki hrókur A4 eða eitthvað og smá þjáning? Já, ég meina, já. En þá inn í þessu. F5, tíminn það vel Björn nokkur sekundum yfir á klukkunni. Og hvað gerði Björn? Hann leik drottning E5 núna. Alltaf sé góða leikur. Góð líkur, sko. Hvað gerir Örn Leó? Hann leikur F6. Ha? Það er onni á S6 og Björn tekur það og Örn er ekki sáttur við sjálfum sig. Æjæj. Virðist vera að tapa þessu og ef hann tapar þessu þá er Björn í þriðasætinu. Hann leikur hrókur G7. Rittari H4, hótar á F5, valda G2. Já, þetta lítur ekki vel út fyrir okkar Örn og aðdáendur, sko. F4 sýnir mér að leika, hann getur til dæmis skáka á E4 ef hann vill. Rittari F5 er líka fýll leikur. Björn er að klára þetta, hann er að taka fyrir Það fer ekki hann að leika G3. Jó, já, þetta vinnur allt, sko. Það vinnur allt, þetta er að Björn er að landa þessu. Þetta var bara vel telt, engin súpa, sko. Og við erum ekki með uppfarleik. Jú, drottning drepur F5, já. Björn er að þér verðist 3 peðum yfir. Jafnvel 4. Erum við ennþá að telja peðina? Ef við ekki að telja það, 4 peð yfir, hann drepur H6. Já. D6 er líka ágætisleikur. Já, þetta er... Vignir, áður en þetta klárast, þegar að Björn tók því einhvern tíma þegar þú varst ungur, hvernig upplifðum það það? Það var frábæra upplifun, við meðal annars, já, við tókum svona hálftíma skák. Já. Og ég var náttúrulega 5 ára eða 6 ára á þessum tíma.
og síðan var eiginlega bara restin nýtt í feluleiki, við mannum tókum íspíltúr, já. tókum aktu taktu. Sko Björn Þorfinsson er besti fyrsti þjálfari sem hægt að hafa fyrir 6 ára barn, sko. Ég meina, hann tryggði það að þú hérst áfram í skákinn. Hann gerði það. Já. Það er mjög erfitt fyrir 6 ára barn. Þú lausið nokkur þrautur, hann var bara ís. Já. Þetta var alltaf þannig og ég var alltaf bara, ég verði að leysa þessa þraut og síðan eftir eitthvað, hvort að hann mannaði sérlega betur en við vorum búin að taka 10 tíma og þá var eitthvað rosa lofur, eftir 10 tíma við vorum búin að leysa allar þrautirnar, þá færum við aktu taktu íspíltur. Já. Þetta er fallegasta sál, sko, sem til sko. Hann fær líka 3. sæti, við erum sáttu við það. Já, Björn Þorfinsson klárar 3. sætið og fær þá dágóðaverðlaunasömu í vasan fyrir það. Vignir eins og áður sagði Sigurveri Green Diamond Invitational. Lagið hann hörst að svona velli í úrslitadeiminu nokkuð örugglega. Og já, Ingvar. Já. Eitthvað sem kemur óvart í þessum úrslitum, þannig séð. Ég ætti vona að sjá Hilmi Frey hérna í semifinalsinn, hann náði sér ekki strikið dag. Hvað er þetta hann með margáttur? Það eru leikir þá, það er svona. Já. Máttu maður eiga vona? Málið með Hilmi að maður veit alltaf hvað maður fær, sko. Annarkvort er hann að fara að taka bara svona 8 af 9, til dæmis svo segjumst í Íslandsmóti og meðal annars eru sumir hérna í viðtalinu ekki Íslandsmeistarar í skák út af því. Eða hann er að fara að taka svona 2 eða 3 af 9. Maður veit alltaf hvað maður hefur hann, sko. Nei. Þannig að það er kostur og gallar. Já. En sem sagt verðlaunin skiptast þannig að sigurvegarinn í mótinu Vignir Vatnar fær 250.000 krónur, annarsætið Jóhann Hjartarson fær 150.000 krónur, Björn Þorfinsson 3. sæti 100.000 krónur. Og Örlegu sjampó, eða? Og Örlegu fær sjampó, en þetta er mjög flott hár núna, sko. Mjög flott, já. En sem sagt, það eru Green Diamond Invitational, það eru Green Diamond sem styrkja þetta mót, Kaldi, Lengjan og Don Jones, döðlur og ýmsar aðrar vörur sem eru búin að narta í þetta. Vignir, ertu búin að fá döðlur? Berum við að þakka Chessford Dark fyrir. Að sjálfsögðu Chessford Dark sem standa bak við þetta, David Jones. Já, ég döðlar bland þessi skýri. Einni döðlu. Og Lukas með einni döðlu. Ég held að hugsa... Bara einni. Já. Þetta er geggjað, ég ætla bara að fá að segja takk fyrir mig, þetta er bara, eins og ég segi, það er bara Chessford Dark bræður þegar halda mót, þá verður maður að mæta, þá bara flýgi heim frá Búlgaríu í staðan fyrir að halda áfram, það er bara svoleiðis, þannig að bara, já, takk fyrir mig, sko. Ég held að ég segja fyrir okkur alla bara sem voru hérna, þetta er bara skemmtilega sem við gerum, sko. Sammála. Já, takk fyrir okkur og takk fyrir samverðina, kæra áhorfendur. Já. Takk fyrir árið og við þakkum fyrir okkur Green Diamond Invitational, Logi Vignir Vatnar Sigurveri og Björn Ívar, Ingvar Þór og fleiri góðu gestir. Takk fyrir sig í dag. Verið sæl.